Fernando de Rojas. La Celestina. Fernando de Rojas. La Celestina. El autor a su amigo. Suelen los que de sus tierras absentis se hallan considerar de qué cosa aquel lugar 4 parten mayor o falta padezca, para con la tal servir a los conterráneos, de quien en algún tiempo beneficio recebido tienen y viendo que legítima obligación a investigar lo semejante me compelía para pagar las muchas mercedes de vuestra libre liberalidad recebidas. Asaz veces retraído en mi cámara, acostado sobre mi propia mano, echando mis sentidos por mi juicio a volar, me venía a la memoria, no solo la necesidad que nuestra común patria tiene de la presente obra, por la muchedumbre de galanes e enamorados mancebos que pasi, pero aun en particular vuestra misma persona, cuya juventud de amor ser se me representa haber visto y del cruelmente lastimada, a causa de le faltar defensivas armas para resistir sus fuegos, las cuales hallé esculpidas en estos papeles, no fabricadas en las grandes herrerías más en los claros ingenios de doctos varones castellanos formadas. 5. Ve como mirase su primor, sotil artificio, su fuerte e claro metal, su modo e manera de loue, su estilo elegante, jamás en nuestra castellana lengua visto ni oído, leílo 3 o 4 veces. E tantas cuantes más lo leya, tanta más necesidad me ponía de releerlo, e tanto más me agradaba, y en su proceso nuevas sentencias sentía. Vi no solo ser dulce en su principal historia, o ficción toda junta, pero a bien de algunas sus particularidades salían deleitables fontecicas de filosofía, de otros agradables daners, de otros avisos e consejos contra lisonjeros e malos sirvientes, e falsas mujeres hechiceras. Vi que no tenía su firma del autor, el cual, según algunos dicen, fue según otros 6, pero quien cuayer que fuese, es digno de recordable memoria por la sotil invención, por la gran copia de sentencias entrexeridas que so color de daners tiene. Gran filósofo era. Pues el contemor de detractores e lenguas, más aparejadas a reprehender que a saber inuentar, quiso celar e encubrir su nombre, no me culpéis, si en el fin que lo pongo, no expresare el mío. Mayormente que siendo jurista yo, aunque obra discreta, esa llene de mi facultad de quien lo supiese diría que no por recreación de mi principal estudio, del cual y 7 yo más me precio como es la verdad, lo hiciese, antes distraído de los derechos, en esta nueva labor me entremetiese. Pero aunque no acierten, sería pago de mi osadía. Asimismo pensarían que no 15 días de unas vacaciones, mis socios en sus tierras, en acabarlo me detuyese, como es lo cierto, pero había en más tiempo e menos. Para de lo cual todo, no solo a vos, pero a cuantes lo leyeren, ofrezco los siguientes metros. Porque conozquéis donde comienzan mis razones, acordé que todo lo del antiguo autor fuese sin división en bien o cena incluso, 8 hasta el segundo auto, donde dais, hermanos míos, etc. Wale. 9. El autor. Excusándose de su yerro en esta obra que escribió, contra si arguye e compara. Él le suele encubrir la falta de ingenio e torpeza de lenguas, blasón que es contrario, publica sus menguas a quien mucho habla sin mucho sentir. Como hormiga que dexe de yir, holgando por tierra, con la pruisión, jactóse con alas de su perdición, lleváronla en alto, no sabe dónde yir. Prosigue. El gozando ajeno y extraño, rapina es ya hecha de aus que vuelan. Fuertes más que ella, por cebo la llevan. En las nuevas alas estaba su daño. 10. Razones que aplique a mi pluma este engaño, no despreciando a los que me arguyen. Así que a mí mismo mis alas destruyen, nublosas e flacas, nacidas de hogaño. Prosigue. Donde esta gozar pensaba volando o yo de escrehuir cobrar más honor del bno y del otro nació disfavor, ella es comida e a mí están cortando. Reproches, rehuistas e tachas. Callando obstara, los daños de inuidia e murmuros insisto remando, elos. Atrás quedan todos ya cuanto más ando. Prosigue. Si bien querés ver mi limpio motivo. A cuál se endereca de aquestos extremos con cuál participa, quien rige sus remos. O altivo. Buscad bien el fin de aquesto que escribo, o del principio leed su argumento, leeldo, viris, aunque dulce cuento, amantes, que os muestra salir de. 11. Comparación. Como el doliente que píldora amarga o la recela, o no puede tragar, métela dentro del dulce manjar, engáñase el gusto, la salud se alarga, de esta manera mi pluma se. Imponiendo dichos lascivos rientes, atrae los oídos de gentes. De grado escarmientan e arrojan su carga. Vuelve a su propósito. Estando cercado de dubdas e antojos, compuse tal fin que el principio desata, acordé dorar con de. Lo más fino que vi con mis ojos. Y encima de rosas sembrar mil abrojos. Suplico pues, suplan discretos mi falta. Teman groseros y en obra tan alta. O vean e callen o no den enojos. 12. Prosigue dando razones porque se movió a acabar esta obra. Yo vi en la obra presente. Movíme a acabarla por estas razones, es la primera,
que estoy en vacaciones, la otra imitar la persona prudente. Y es la final, verla más gente. Vuelta e mezclada en vicios de amor. Estos amantes les pornan temor. A fiar de alcahueta ni falso sirviente. E así que esta obra en el proceder fue tanto breve, cuanto muy sotil, vi que portaba sentencias 2000 en forro de gracias, labor de place. No hizo cierto a mi ver. Alguna más prima entretalladura. Si fin diera en esta su propia escritura. O con su gran saber. 13. Jamás yo no vide en lengua romana, después que me acuerdo, ni nadie la vido, obra de estilo tan alto es oído. En tusca, ni griega, ni en castellana. No trae sentencia, de donde no mana loable a su autor y eterna memoria, al cual reciba en su gloria. Por su pasión santa, que a todos nos sana. Amonesta a los que aman que sirvan a Dios y dexen las malas cogitación, eguese vicios de amor. Yues los que más tomad este ensemplo, este fino arnés con que os defendéis, volved ya las riendas, porque no os perdéis, load siempre a Dios visitando su templo. Andad sobre aviso, nosas de exemplo de muertos e viuos y propios culpados. Estando en el mundo yacéis sepultados. Muy gran dolor siento cuando esto contemplo. Fin. Oh damas, matronas, mancebos, casados, notad bien la vida que aquestos hicieron, tened por espejo su fin cual huyeron. 14 Y a otro que amores dad vuestros. Limpiad ya los ojos, los ciegos errados, virtudes sembrando con casto vihuir. A todo correr de huéis de huir. No os lance Cupido sus tiros dorados. 15 Prólogo. Todas las cosas ser criadas a manera de contienda o batalla, dais aquel gran sabio en este modo, amnies y candem litem fiunt. Sentencia a mi ver digna de perpetua y recordable memoria. E como sea cierto que toda palabra del hombre esciente está preñada, desta sé. Puede decir que de muy hinchada y llena quiere 17 reventar, echando de sí tan crecidos ramos y hojas, que del menor pimpollo se sacaría harto fruto entre personas discretas. Pero como mi pobre saber no baste a más de roer sus secas cortezas de los dichos de aquellos, que por claror de sus ingenios merecieron ser aprobados, con lo poco que de allí alcancare, satisfaré al propósito de este perbreve prólogo. Hallé esta sentencia corroborada por aquel gran orador e poeta laureado, diciendo, sin el ait ad que offensión en il genuit natura perens, sin li de ofensión ninguna cosa engendró la natura, madre de todo. Dais más adelante, sic estenim, et sic propemodum universa testantur, rápido estellae obviant firmamento, contraria inuicem elemente confligunt, terrae tremunt, Maria flactuent, aervatitur, crepant flammae, velem immortale ventigerunt, tempora temporibus concertant, secum singula nobiscum amnie. ¿Qué quiere decir? En verdad así es, e así todas las cosas de esto dan testimonio, las estrellas se encuentran en el arrebatado firmamento del cielo, los adversos elementos unos con otros rompen pelea, tremen las tierras, ondean los mares, el aire se sacude, suenan las llamas, los vientos entre sí traen perpetua guerra, los tiempos con tiempos contienden y litigan entre sí, bno abnoe todos contra nosotros. El 18 verano vemos que nos aquexa con calor, el invierno con frío y aspereza, así que esto nos parece revolución temporal, esto con que nos sostenemos, esto con que nos criamos e viuimos, si comienza a ensoberbecerse más de lo acostumbrado, no es sino guerra. E cuanto se ha de temer, manifiéstase por los grandes terremotos e torbellinos, por los naufragios y incendios, así celestiales como terrenales, por la fuerza de los, por aquel bramar de truenos, por aquel temeroso ímpetu de rayos, aquellos cursos e recursos de las nubes, de cuyos abiertos movimientos, para saber la secreta causa de que proceden, no es menor la disensión de los 19 filósofos en las escuelas, que de las ondas en la mar. Pues entre los animales ningún género carece de guerra, pesas, fieras, aus, serpientes, de lo cual todo, bien a especie a otra persigue. El león al lobo, el lobo la cabra, el perro la liebre e si no pareciese conseja detrás el fuego, yo llegaría más al cabo esta cuenta. El animal tan poderoso e fuerte se espanta e huye de la vista de bien su ciuelo, e a bien de solo oírle toma gran temor. Entre las serpientes el crió la natura tan poncoñoso e conquistador de todas las otras, que con su siluo las asombra e con su venida las ahuyenta e disparce, con su vista las mata. La reptilie o serpiente 20 enconada, al tiempo del concebir, por la boca de la hembra metida la cabeza del macho y ella con el gran dulcor apriétale tanto que le mata e quedando preñada, el primer hijo rompe las ijares de la madre, por do todos salen y ella muerta queda y el cuasa y como vengador de la paterna muerte. ¿Qué mayor lid, qué mayor conquista ni guerra que engendrar en su cuerpo quien coma sus entrañas? Pues no menos disensions naturales creemos auer en los pescados, pues es cosa cierta gozar la mar de tantas formas de pesas, guantes la tierra y el cría de ause animalias e muchas más. E cuentan maravillas de un pequeño pece llamado, cuanto sea apta su propiedad para diversos géneros de lides. Especialmente tiene Viena, que si 21 llega a Vienana o Carraca, la detiene, que no se puede menear,
aunque vaya muy recio por las aguas, de lo cual has mención, diciendo: Non pupim retinens euro tendente rudentes. In mediis echeneis aquis. No falta allí el pece dicho echeneis, que detiene las fustas, cuando el viento euro extiende las cuerdas en medio de la mar. O natural contienda, digna de admiración, poder más bien pequeño pece que bien gran navío con toda su fuerza de los vientos. Pues si discurrimos por la sauce por sus menudas enemistades, bien afirmaremos ser todas las cosas criadas a manera de contienda. Las más viuen de rapina, como halcones e águilas e gavilanes. Hasta los groseros milanos insultan dentro en nuestras moradas los domésticos 22, pollos e debaxo las alas de sus madres los vienen a. De Bienao llamada, que nace en el Índico mar de Oriente, se dais ser de grandeza jamás oída e que lleva sobre su pico fasta las nus, no solo bien hombre o 10, pero bien navío cargado de todas sus sarcias e gente. E como los míseros navegantes estén así suspensos en el con el meneo de su vuelo caen e reciben crueles muertes. Pues qué diremos entre los hombres a quien todo lo sobredicho es subjeto. ¿Quién explanará sus guerras, sus enemistades, sus envidias, sus aceleramientos e movimientos e descontentamientos? Aquel mudar de trajes, aquel derribar e renovar edificios, e otros muchos afectos diversos e variedades que desta nuestra flaca humanidad nos provienen. E pues es antigua querella e visitada de largos 23 tiempos, no quiero maravillarme si esta presente obra ha sido instrumento de lid o contienda a sus lectores para ponerlos dando cada uno sentencia sobre ella a sabor de su voluntad. Unos decían que era prolixa, otros breve, otros agradable, otros escura, de manera que cortarla a medida de tantas e tan diferentes condiciones a solo Dios pertenece. Mayormente pues ella con todas las otras cosas que al mundo son, van debaxo de la bandera de esta notable sentencia, que había en la misma vida de los, si bien lo miramos, desde la primera edad hasta que blanquean las canas, es batalla. Los niños con los juegos, los mocos con las letras, los mancebos con los deleis, los viejos con mil especies de enfermedades pelean y estos papeles con todas las edades. La primera los borra e rompe, la segunda no los sabe bien leer, la tercera, que es la alegre juventud y mancebía, 24 discorda. Nos les roen los que no tienen virtud, que es la historia toda junta, no aprovechándose de las particularidades, haciéndola de camino. Otros los danes y refranes comunes, loándolos con toda atención, dexando pasar por alto lo que más al caso e utilidad suya. Pero aquellos para cuyo verdadero place es todo, desechan el cuento de la historia para contar, coligen la suma para su provecho, ríen lo donoso, las sentencias e dichos de filósofos guardan en su memoria para en lugares convenibles a sus propósitos. Así que cuando 10 personas se juntaren a oír esta comedia, en quien quepa esta diferencia de condiciones, como el 25 suele acaecer, ¿quién negará que haya contienda en cosa que de tantas maneras se entienda? Que a bien los impresores han dado sus punturas, poniendo sumarios al principio de cada auto, narrando en breve lo que dentro contenía, bien a cosa bien excusada según lo que los antiguos escriptores psaron. Otros han litigado sobre el nombre, diciendo que no se huí con acento ha de llamar comedia, pues acababa en tristeza, sino que se llamase tragedia. El primer autor quiso darle denominación del principio, que fue place, e llamóla comedia. Yo viendo estas discordias, entre estos extremos partí agora por medio la porfía, e llaméla. Así 26 que viendo estas contiendas, estos varios juicios, miré a donde la mayor parte, e hallé que querían que se alargase en el proceso de su deleite de estos amantes, sobre lo cual fui muy importunado, de manera que acordé, aunque contra mi voluntad, segunda vez la pluma en tan extraña loue e tan allene de mi facultad, hurtando algunos ratos a mi principal estudio con otras horas destinadas para recreación, puesto que no han de faltar nuevos detractores a la nueva adición. 27. Síguese. La comedia o tragicomedia de Calisto y Melibea, compuesta en reprehensión de los locos enamorados, que vencidos en su desordenado apetito, a sus amigas llaman e dicen ser su Dios. Asimismo fecha en aviso de los engaños de las alcahuetas e malos e lisonjeros sirvientes. Argumento de toda la obra. Calisto fue de noble linaje, de claro ingenio, de gentil disposición, de linda crianca, dotado de muchas gracias, 28 de estado mediano. Fue preso en el amor de Melibea, mague moca, muy generosa, de alta y serenísima sangre, sublimada en próspero estado, bien a sola heredará a su padre Pleberio, y de su madre Alisa muy amada. Por solicitud del pungido Calisto vencido el casto propósito de ella, entreveniendo Celestina, mala y astuta mague, con 2 servientes del vencido Calisto, engañádose por esta tornados desleales, presa su fidelidad con anzuelo de codicia y de deleite vinieron los amantes en los que les ministraron, en amargo y desastrado fin. Para comienco de lo cual dispuso el adversa fortuna lugar oportuno, donde a la presencia de Calisto se presentó la deseada Melibea. 29. Introdúcense en esta tragicomedia las personas siguientes: Calisto. Mancebo enamorado. Melibea.
Hija de Pleberio, Pleberio. Padre de Melibea, Alisa. Madre de Melibea, Celestina. Alcahueta, Parmenó. Criado de Calisto, Sempronio. Criado de Calisto, Tristán. Criado de Calisto, Sosia. Criado de Calisto, Crito. Putañero, Lucrecia. Criada de Pleberio, Elicia. Ramera, Areusa. Ramera, Centurio. Rofian, 31. Auto primero. Argumento del primer auto de esta comedia. Entrando Calisto en una huerta en pos de un falcón suyo, halló y a Melibea, de cuyo amor preso comencóle de hablar. De la cual rigorosamente despedido, fue para su casa muy. Habló con bien criado suyo llamado Sempronio, el cual, después de muchas razones, le enderecó a bien a vieja llamada Celestina, en cuya casa tenía el mismo criado bien a enamorada llamada Ilische. La cual, viniendo Sempronio a casa de Celestina con el negocio de su amo, tenía a otro consigo, llamado Crito, al cual escondieron. Entre tanto que Sempronio está negociando con Celestina, Calisto está razonando con otro criado suyo por nombre Parmenó. El cual razonamiento dura hasta que llega Sempronio y Celestina a casa de Calisto. Parmenó fue conocido de Celestina, la cual mucho le dais de los fechos e conocimiento de su madre, induciéndole a amor e concordia de Sempronio. Parmenó, Calisto, Melibea, Sempronio, Celestina, Elicia, Crito. En esto veo la grandeza de Dios. 32 Melibea, ¿en qué Calisto? Calisto, en dar poder a que de tan perfecta hermosura te dotase e facer a mi tanta merced que verte alcancase en tan conveniente lugar, que mi secreto dolor manifestarte pudiese. Sin duda es mayor tal galardón, que el servicio, sacrificio, devoción e obras pías, que por este lugar alcancar tengo yo a Dios ofrecido, ni otro poder mi voluntad humana puede cumplir. ¿Quién en esta vida cuerpo glorificado de ningún hombre 33 como agora el mío? Por cierto los gloriosos sanctos, que se deleitan en la visión diuina, no gozan más que yo agora en el acatamiento tuyo. Más triste que en esto diferimos, que ellos puramente se glorifican sin temor de caer de tal bienaventuranza y yo me alegro con recelo del tormento, que tu ausencia me ha de causar. Melibea, por gran premio tienes esto, Calisto. Calisto, téngolo por tanto en verdad que si Dios me diese en el cielo la silla sobre sus sanctos, no lo ternía por tanta felicidad. Melibea, pues a bien más igual galardón te daré yo si perseveras. Calisto, o bienaventuradas orejas mías, que indignamente tan gran palabra habéis oído. Melibea, más de que me acabes de oír porque la paga será tan fiera, cual merece tu loco atrevimiento. El intento de 34 tus palabras, Calisto, ha de tal hombre como tú, Hauer de salir para se perder en la virtud de tal mague como yo, vete de ahí, torpe, que no puede mi paciencia tolerar que haya en corazón humano conmigo el ilícito amor comunicar su deleite. Calisto, iré como aquel contra quien solamente la adversa fortuna pone su conodio cruel. Calisto, Sempronio, Sempronio. ¿Dónde está este maldito? Sempronio, aquí, señor, de estos caballos. 35. Calisto, pues, sales de la sala. Sempronio, el girifalte vínele a enderecar en él. Calisto, los diablos te. Así por infortunio arrebatado perezcas o perpetuo intolerable tormento consigas, el cual en grado incomparablemente a la penosa y desastrada muerte que espero traspasa. Anda, anda, maluado. Abre la cámara e endereca la cama. Sempronio, señor, luego hecho es. Calisto, cierra la ventana e dexe la tiniebla a acompañar al triste y al desdichado la ceguedad. Mis pensamientos tristes no son dignos de luz. O bienaventurada muerte aquella, que deseada a los afligidos viene. O si viniésedes agora 36 médicos. Sentiríades mi mal. O piedad de silencio inspira en el plebérico coracón, porque sin esperanza de salud no envíe el espíritu perdido con el desastrado píramo de la desdichada. 37. Sempronio, ¿qué cosa es? Calisto, vete de ahí. No me fables, sino quica del tiempo de mi rabiosa muerte, mis manos causarán tu arrebatado fin. Sempronio, iré pues solo quieres padecer tu mal. Calisto, ve con el diablo. Sempronio, no creo, según pienso, gir el que contigo queda. Oh de su ventura. Oh súbito mal. Cual fue tan contrario acontecimiento, que así tan presto robó el alegría de este hombre, lo que peor es, junto con ella el seso. ¿Dexarle solo o entraré allá? Si le dexo, matarse ha, si entro allá, matarme ha. Quédese, no me curo. Más vale que muera aquel, a quien es enojosa la vida, que no yo, que huelgo con ella. Aunque por no desease huir, sino por ver mi Ilische, me deuría guardar de peligros. Pero si se mata sin otro testigo, yo quedo obligado 38 a dar cuenta de su vida.
Quiero entrar. Mas puesto que entre no quiere consolación ni consejo. Asaz es señal mortal no querer. Con todo quiero le dexar bien poco madure, que oído he decir que es peligro abrir o las pastemes duras, porque más se enconan. Esté bien poco. Dexemos llorar al que dolor tiene. Que las lágrimas y suspiros mucho el coracón. Ea bien, si delante me tiene, más conmigo se encenderá, que el sol más arde donde puede reverberar. La vista a quien objeto no se antepone, cansa. E cuando aquel es cerca, agúzase. Por eso quiero me sofrir bien poco. Si entre tanto se matare, muera. Quica con algo me quedaré que otro no lo sabe, con que mude el malo. Aunque 39 malo es esperar salud en muerte. E quica me engaña el diablo. E si muere, matarme han e irán allá la soga e él. Por otra parte dicen los sabios que es grande descanso a los afligidos tener con quien puedan sus cuitas llorar y que la llaga interior más empece. Pues en estos extremos en que estoy perplexo, lo más sano es entrar e sofrirle e consolarle. Porque si posible es sanar sin arte ni aparejo, más ligero es guarecer por arte e por cura. Calisto, Sempronio. Sempronio, señor. Calisto, dame acá el laúd. Sempronio, señor, vesle aquí. Calisto, ¿cuál dolor puede ser tal que se iguale con mi mal? Sempronio, destemplado está y laúd. Calisto, ¿cómo templará el destemplado? ¿Cómo sentirá el armonía aquel, que consigo está tan discorde? Aquel en quien la voluntad 40 a la razón no obedece. ¿Quién tiene dentro del pecho aguijones, paz, guerra, tregua, amor, enemistad, injurias, pecados, sospechas, todo a bien a causa? Pero tañe y canta la más triste canción que sepas. Sempronio. Mira de a Roma como se ardía. Gritos dan niños e viejos. E el de nada sé, Calisto, mayor es mi fuego e menor la piedad de quien agora digo. Sempronio, no me engaño yo que loco está este mi amo. Calisto, ¿qué estás murmurando, Sempronio? Sempronio, no digo nada. Calisto, di lo que daises, no temas. Sempronio, digo que cómo puede ser mayor el fuego que atormenta bien vivo, que el que quemó tal ciudad de tanta multitud de gente. Calisto, ¿cómo? Yo te lo diré. Mayor es la llama que dura 80 años, que la que en bien día pase, y mayor la que mata bien ánima, que la que quema 100.000 cuerpos. Como de la apariencia 41 va la existencia, como de lo vivo a lo, como de la sombra a lo real, tanta diferencia hay del fuego que daises al que me quema. Por cierto, si el del purgatorio es tal, más querría que mi espíritu fuese con los de los brutos animales, que por medio de aquel gira la gloria de los sanctos. Sempronio, algo es lo que digo. A más ha de gir este hecho. No basta loco, sino hereje. Calisto, ¿no te digo que fabe el salto cuando fablares? ¿Qué daises? Sempronio, digo que nunca Dios quiera tal, que es especie de herejía lo que agora dixiste. Calisto, ¿por qué? Sempronio, porque lo que daises contradice la cristiana religión. Calisto, que a mí. Sempronio, tú no eres cristiano. Calisto, yo. Melibeo soy a melibea adoro e en melibea creo e a melibea amo. Sempronio, tú te lo dirás. Como Melibea es grande no cabe en el corazón de mi amo, que por la boca le sale a borbollones. No es más 42 menester. Bien sé de qué pie. Yo te sanaré. Calisto, increíble cosa prometes. Sempronio, antes fácil. Que el comienzo de la salud es conocer hombre la dolencia del enfermo. Calisto, ¿cuál consejo puede regir lo que en sí no tiene orden ni consejo? Sempronio, ¿Esto es el fuego de Calisto? Estas son sus congoxas, como si solamente el amor contra él asestara sus tiros. Oh soberano Dios, cuán altos son tus misterios. Cuánta pusiste en el amor, que es necesaria turbación en el amante. Su límite posiste por maravilla. Parece al amante que atrás queda. Todos pasan, todos rompen, como ligeros toros. Sin freno saltan por las barreras. Mandaste al hombre por la mague de Exar, 43 y agora no solo aquello, más a ti y a tu ley desamparan, como agora Calisto. Del cual no me maravillo pues los sabios, los santos, los profetas por él te olvidaron. Calisto, Sempronio. Sempronio, señor. Calisto, no me dexes. Sempronio, de otro tempel está esta. Calisto, ¿qué te parece de mi mal? Sempronio, que amas a Melibea. Calisto, no otra cosa. Sempronio, harto mal es tener la voluntad en bien solo lugar cativa. Calisto, poco sabes de firmeza. Sempronio, la perseverancia en el mal no es constancia, más dureza o pertinacia la llaman en mi tierra. Vosotros los filósofos de Cupido llamadla como quisierdes.
Calisto, torpe cosa es mentir el que enseña a otro, pues que tú te precias de loar a tu amiga Ilische. Sempronio, haz tú lo que bien digo y no lo que mal hago. 44 Calisto, ¿que me reprobas? Sempronio, que sometes la dignidad del hombre a la imperfección de la flaca mague. Calisto, ¿mague? Oh grosero. Dios, Dios. Sempronio, ¿e así lo crees? ¿O burlas? Calisto, ¿qué? Por Dios la creo, por Dios la confieso, y no creo que hay otro soberano en el cielo, aunque entre nosotros mora. Sempronio, ¿Oístes qué blasfemia? ¿Vistes qué ceguedad? Calisto, ¿de qué te ríes? Sempronio, ríome, que no pensaba que oía peor invención de pecado que en Sodoma. Calisto, ¿cómo? Sempronio, porque aquellos procuraron abominable biesou con los ángeles no conocidos y tú con el que confiesas ser Dios. 45. Calisto, maldito seas, que fecho me has reír, lo que no pensé o gaño. Sempronio, pues que toda tu vida huías de llorar. Calisto, sí. Sempronio, ¿por qué? Calisto, porque amo a aquella, ante quien tan indigno me hallo, que no la espero alcanzar. Sempronio, oh pusilánimo. Oh. Que magno los cualis no solo del señorío del mundo, mas del cielo se juzgaron ser dignos. Calisto, no te oí bien eso que dixiste. Torna, dilo, no procedas. Sempronio, dix que tú, que tienes más coracón que Nemrod ni Alexandre. Desesperas de alcanzar bien a mague, muchas de las cualis en grandes estados constituidas se sometieron a los pechos débiles acemileros e otras a brutos animales. ¿No has leído de con el toro, de con el can? 46. Calisto, no lo creo, son. Sempronio, lo de tu abuela con él, hablilla fue. Testigo es el cuchillo de tu abuelo. Calisto, maldito sea este necio. Quedáis. 47. Sempronio. Lee los historiales, estudia los filósofos, mira los poetas. Llenos están los libros de sus viles e malos ejemplos de que los que en algo, como tú, las reputaron. Oye a Dodaís que el vino jasen a los hombres renegar. Conséjate con Everás en que las tiene. Escucha al Aristóteles, mira a gentiles, judíos, cristianos e moros, todos en esta concordia están. Pero lo dicho y lo que deles 48 dixere no te error de tomarlo en común. Que muchas oboe hay sanctes e virtuosas e notables, cuya resplandeciente corona quita el general vituperio. Te contaría sus mentiras, sus tráfagos, sus cambios, su liviandad, sus lagrimillas, sus alteraciones, sus osadías. Que todo lo que piensan, osan sin deliberar. Sus disimulaciones, su 49 y lengua, su engaño, su olvido, su desamor, su ingratitud, su inconstancia, su testimoniar, su negar, su revolver, su presunción, su vanagloria, su abatimiento, su locura, su desdén, su soberbia, su subjeción, su parlería, su golosina, su luxuria y suciedad, su miedo, su atrevimiento, sus hechicerías, sus embeimientos, sus escarnios, su deslenguamiento, su desvergüenza, su alcahuetería. Considera que Sesito está debaxo de aquellas grandes y delgadas tocas. ¿Qué pensamientos so aquellas, so aquel Fausto, so aquellas largas y autorizantes ropas? ¿Qué imperfición que aluañares debaxo de templos pintados? Por ellas es dicho del diablo 50 cabeza de pecado, destrucción de paraíso. ¿No has rezado en la festividad de Dodaís, las mujeres y el vino jasen los hombres renegar, Dodaís, esta es la mague, antigua malicia que ha hecho de los deleites de paraíso, esta el linaje humano metió en el infierno, a esta menospreció Propeta y C. Calisto, esi Adán, esi Salomón, esi, esos que 51 daises, ¿cómo se sometieron a ellas? ¿Soy más que ellos? Sempronio, a los que las vencieron querría que remedases, que no a los que deles fueron vencidos. Huye de sus engaños. ¿Sabes qué facen? Cosa que es difícil entenderlas. No tienen modo, no razón, no. Por rigor comiencan el ofrecimiento que de si quieren jaser. A los que meten por los agujeros de no están en la calle. Convidan, despiden, llaman, niegan, señalan amor, pronuncian enemiga, ensáñanse presto, apaciguanse luego. Quieren que adewinen lo que quieren. Oh qué plaga. Oh qué enojo. Oh qué fastío es conferir con ellas, más de aquel breve tiempo, que son aparejadas a deleite. Calisto, b. Mientras más me daíses más inconvenientes me pones, más la quiero. No sé qué ese. Sempronio, no es este juicio para mocos, según 52 veo, que no se saben a razón someter, no se saben administrar. Miserable cosa es pensar ser maestro el que nunca fue. Calisto, ¿tú qué sabes? ¿Quién esto? Sempronio, ¿quién? Ellas. Que des que se descubren, así pierden la vergüenza, que todo esto e a bien más a los hombres manifiestan.
Ponte pues en la medida de honra, piensa ser más digno de lo que te reputas. Que cierto peor extremo es dexarse hombre caer de su merecimiento, que ponerse en más alto lugar que deue. Calisto pues, ¿quién yo para eso? Sempronio, ¿quién? Lo primero eres hombre de claro ingenio. E más a quien la natura dotó de los mejores bienes que tu huo conviene a saber, fermosura, gracia, grandeza de miembros, fuerza, ligereza. Ed esto fortuna medianamente partió contigo lo suyo en tal cantidad, que los bienes, que tienes de dentro con 53 y los de fuera resplandecen. Porque sin los bienes de fuera, de los cuales la fortuna es señora, a ninguno acaece en esta vida ser bienaventurado. E más de todos eres amado, Calisto, pero no de Melibea. E en todo lo que me has, Sempronio, sin proporción ni comparación se aventaja Melibea. Mira la nobleza y antigüedad de su linaje, el grandísimo patrimonio, el excelentísimo ingenio, las resplandecientes virtudes, la altitud e inefable gracia, la soberana hermosura, de la cual te ruego me dexes hablar bien poco porque haya algún refrigerio. En lo que te dixere será de lo descubierto, que si de lo oculto yo hablarte supiera, no nos fuera necesario altercar tan miserablemente estas razones. Sempronio, que mentiras e que locuras dirá agora este de mi amo. Calisto, ¿cómo es eso? Sempronio, dix que digas, que muy gran place hauré de lo oír. Así te Dios como me será agradable es y sermón. Calisto, ¿qué? 54. Sempronio, que así me medre Dios como me será gracioso de oír. Calisto, pues porque hayas place, yo lo figuraré por partes mucho por extenso. Sempronio, duelos tenemos. Esto es tras lo que yo andaba. De pasarse ahora ya esta importunidad. Calisto, comienco por los cabellos. ¿Vis tú las madexas del oro delgado, que hilan en? Más lindos son en no resplandecen menos. Su longura hasta el postrero asiento de sus pies, después y atados con la delgada cuerda, como ella se los pone, no ha más menester para convertir los hombres en. Sempronio, más en asnos. Calisto, ¿qué daises? Sempronio, dix que esos tales no serían cerdas de asno. 55 Calisto, vid que torpe e que comparación. Sempronio, ¿tu cuerdo? Calisto, los ojos verdes, las pestañas luengas, las cejas delgadas y alcadas, la nariz mediana, la boca pequeña, los dientes menudos y blancos, los colorados y grosezuelos, el del rostro poco más luengo que redondo, el pecho alto, la redondez y forma de las pequeñas tetas, ¿quién te la podría figurar? Que se despereza el hombre cuando las mira. La tez lisa, lustrosa, el cuero suyo escurece la nieve, la color mezclada, cual ella la escogió para sí. Sempronio, en sus está este necio. 56. Calisto, las manos pequeñas en mediana manera, de dulce carne acompañadas, los dedos luengos, las uñas en ellos largas y coloradas, que parecen rubíes entre perlas. Aquella proporción, que vir yo no pude, no sin duda por el bulto de fuera juzgo incomparablemente ser mejor, que la que juzgó entre las tres. Sempronio, has, Calisto, un brevemente pude. Sempronio, puesto que sea todo eso verdad, por ser tu hombre eres más digno. Calisto, ¿en qué? Sempronio, en que ella es imperfecta por el cual 57 defecto desea y apetece a ti y a otro menor que tú. ¿No has leído el Dodais, así como la materia apetece a la forma, así la mague al varón? Calisto, o triste cuando veré yo eso entre mí y Melibea. Sempronio, posible es. Y aunque la aborrezcas cuanto agora la amas, podrás ser alcanzándola y viéndola con otros ojos, libres del engaño en que agora estás. Calisto, ¿con qué ojos? Sempronio. Con ojos claros. Calisto, ¿e agora, con qué la veo? Sempronio, con ojos de con que lo poco parece mucho y lo pequeño grande. Porque no te desesperes, yo quiero tomar esta empresa de cumplir tu deseo. Calisto, oh. Dios te dé lo que deseas. Que 58 glorioso me es oírte, aunque no espero que lo has de ser. Sempronio, antes lo haré cierto. Calisto, Dios te consuele. El jubón de brocado que ayer vestí, Sempronio, vístetele. Tú, Sempronio, prospérete Dios por este y por muchos más que me darás. De la burla yo me llevo lo mejor. Con todo, si de estos aguijones me da, hasta la cama. Bueno ando. Hácelo esto que me dio mi amo, que sin merced, imposible es obrarse bien ninguna cosa. Calisto, no seas agora negligente. Sempronio, no lo seas tú, que imposible es fase siervo diligente el amo perezoso. Calisto, ¿cómo has pensado de fase esta piedad? Sempronio, yo te lo diré. Días a grandes que conozco en fin de esta vecindad bien a vieja barbuda, que sedáis, hechicera, astuta, sagaz 59 y en cuantes maldades hay. Entiendo que pasan de 5.000 los que se han hecho y desechó por su autoridad en esta ciudad. A las duras peñas promoverá y provocará a luxuria, si quiere. Calisto, ¿podría la yo fablar? Sempronio,
Yo te la traeré hasta acá. Por eso aparéjate, sal gracioso, sal franco. Estudia mientras huyó, dele decir tu pena también como ella te dará el remedio. Calisto, ¿y tardas? Sempronio, ya voy. Quede Dios contigo. Calisto, contigo vaya. Oh todopoderoso, perdurable Dios. Tú que guías los perdidos en los reyes orientales por el estrella precedente atruxiste en su patria los reduxiste, humilmente te ruego que guíes a mi Sempronio, en manera que convierta mi pena y tristeza en gozo y yo indigno merezca en el deseado fin. 60. Celestina, albricias, albricias. Ilische. Sempronio. Sempronio. Elicia.ce. Celestina, ¿por qué? Elicia. Porque está aquí. Celestina, mételo en la camarilla de las escobas. Presto. Dile que viene tu primo y mi familiar. Elicia. Crito, retráete ahí. Mi primo viene. Perdida soy. Crito. Pláceme. No te congoxes, Sempronio, madre bendita. ¿Qué deseo traigo? Gracias a Dios que te me dexó ver. Celestina, fijo mío, rey mío, turbado me has. 61. No te puedo fablar. Torna e dame otro abraco. ¿E 3 días podiste estar sin vernos? Ilische. Ilische. Cátale aquí. Elicia. ¿A quién, madre? Celestina, a Sempronio. Elicia. Ay triste. Qué saltos me da el corazón. ¿Es que es del? Celestina, vesle aquí, vesle. Yo le abracaré, que no tú. Elicia. Ay. Maldito seas, traidor. Postema el andre te mate a manos de tus enemigos, muérase por crímenes dignos de cruel muerte, en poder de rigurosa justicia te veas. Ay, ay, Sempronio, jaí, jaí. ¿Qué has, mi Ilische? ¿De qué te congoxas? Elicia. 3 días a que no me ves. Nunca Dios te vea, nunca Dios te consuele ni visite. De la triste que en ti tiene su esperanza el fin de todo su bien. Sempronio, calla, señora mía. ¿Tú piensas que la distancia del lugar es poderosa de apartar el entrañable amor, el fuego, que está en mi corazón? Do yo vo, conmigo vas, conmigo estás. No 62 te aflijas ni me atormentes más de lo que yo he padecido. Más di. ¿Qué pasos suenan arriba? Elicia. ¿Quién? Bien, mi enamorado. Sempronio, pues créolo. Elicia. Verdad es. Sube allá e verle has. Sempronio, voy. Celestina, anda acá. Dexe esa loca, que ella es liuyana e turbada de tu ausencia, sácasla agora de seso. Dirá mil locuras. Ven fablemos. No dexemos pasar el tiempo en balde. Sempronio, pues, ¿quién está arriba? Celestina, ¿quiéreslo saber? Sempronio, quiero. Celestina, bien a moca, que me encomendó bien fraile. Sempronio, ¿qué fraile? Celestina, no lo procures. Sempronio, por mi vida, madre, ¿qué fraile? Celestina, ¿porfías? El ministro el gordo. Sempronio, oh desaventurada e que carga espera. Celestina, todo lo. Pocas mataduras has tu visto en la barriga. 63. Sempronio, mataduras no, más sí. Celestina, hay burlador. Sempronio, dexe si soy burlador, muéstramela. Elicia. Amaluado. ¿Verla quieres? Los ojos se te salten, que no basta a ti bien ni otra. Anda, véela e dexe a mí para siempre. Sempronio, calla, Dios mío. Enojaste. Que ni la quiero ver a ella ni amague. A mí quiero fablar e quédate a Dios. Elicia. Anda, anda, vete, desconocido, está otros 3 años, que no me vuelvo a saber. Sempronio, madre mía, bien confianca e creerás que no te burlo. Torna el manto e vamos, que por el camino sabrás lo que si aquí me tardase en decirte, impediría tu provecho e el mío. 64. Celestina, vamos. Ilische, quédate, adiós, cierra la puerta. Adiós, Sempronio, oh madre mía. Todas cosas dexadas aparte, solamente sé atenta e imagina en lo que te dixere e no derrames tu pensamiento en muchas partes. Que quien junto en diversos lugares le pone, en ninguno le tiene, sino por caso determina lo cierto. Quiero que sepas de mí lo que no has oído es que jamás pude, después que mi fe contigo puse, desear bien de que no te cupiese parte. Celestina, parta Dios, hijo de lo suyo contigo, que no sin causa lo hará, siquiera porque has piedad de esta pecadora vieja. Pero di, no te detengas. Que la amistad que ti y mí se afirma, no ha menester preámbulos ni aparejos para ganar voluntad.
Abreuia 65 Beben al fecho que vanamente se dais por muchas palabras lo que por pocas se puede entender. Sempronio, así es. Calisto arde en amores de Melibea. De ti y de mí tiene necesidad. Pues juntos nos ha menester, juntos nos aprovechemos. Que conocer el tiempo epsar el de la oportunidad hace los hombres prósperos. Celestina, bien has dicho al cabo. Basta para mí el ojo. Digo que me alegro de estas nuevas, como los cirujanos de los descalabrados. Y como aquellos dañan en los principios las llagas e encarecen el prometimiento de la salud, así entiendo yo facer a Calisto. Alargarle la del remedio porque 66 como dicen, esperanca luenga aflige el coracone cuanto él la perdiere, tanto ye la promete. Bien me entiendes. Sempronio, callemos que a la puerta estamos y como dicen, las paredes han. Celestina, llama. Sempronio, tiachá. Calisto. Parmeno. Señor. Calisto, ¿no oyes, maldito sordo? Parmeno. ¿Qué es, señor? Calisto, a la puerta llaman, corre. 67 Parmeno, ¿quién es? Sempronio, abre a mí y a esta dueña. Parmeno. Señor, Sempronio bien a puta vieja dawan aquellas porradas. Calisto, calla, malvado, que es mi tía. Corre, abre. Siempre lo vi que por huir hombre de bien peligro, cae en otro mayor. Por encubrir yo este fecho de Parmeno, a quien amor o fidelidad o temor pusieran freno, cae en indignación desta, que no tiene menor poderío en mi vida que Dios. Parmeno. ¿Por qué, señor, te? ¿Por qué, señor, te congoxas? ¿Y tú piensas que es vituperio en las orejas desta el nombre que la llamé? No lo creas, que así se glorifica el leoir como tú cuando dicen diestro caballero 68 y es Calisto. Y demás de esto, es nombrada y por tal título conocida. Si entre 100 mujeres vae alguno dais puta vieja, sin ningún empacho luego vuelve la cabeza y responde con alegre cara. En los convites, en las fiestas, en las bodas, en todos los ayuntamientos de gentes, con ella pasan tiempo. Si pase por los perros, aquello suena su ladrido, si está las aus, otra cosa no cantan, si cerca los ganados, balando lo pregonan, si cerca las bestias, rebuznando dicen puta vieja. Las ranas de los charcos otra cosa no suelen mentar. Si va entre los herreros, aquello dicen sus martillos. Carpinteros y armeros, herradores, caldereros, todo oficio de instrumento forma en el su nombre. Cántanla los carpinteros, peinanla los peinadores, texedores. Labradores en las huertas 69 y en las viñas, en las con ella pasan el cotidiano. Al perder en los, luego suenan sus loores. Todas cosas que sonjasen, a doquiera que ella está, el tal nombre representan. O que comedor de huevos asados era su marido. ¿Qué quieres más, sino, si bien a piedra toca con otra, luego suena puta vieja? Calisto, ¿y tú cómo lo sabes y la conoces? Parmeno. Saberlo has. Días grandes son pesados que mi madre, mague pobre, moraba en su vecindad, la cual rogada por esta Celestina, me dio a ella por sirviente, aunque ella no me conoce por lo poco que la servíe por la mudanca que la edad ha hecho. Calisto, ¿de qué la servías? Parmeno. Señor, yue a la plaza de trayale de comer y acompañábala, suplía en aquellos menesteres, que mi tierna fuerca bastaba. Pero de 70 de aquel poco tiempo que la serví, recogía la nueva memoria lo que la vejez no ha podido quitar. Tiene esta buena dueña al cabo de la ciudad, allá cerca de en la cuesta del río, bien a casa apartada, medio caída, poco compuesta y menos abastada. Ella tenía sis oficios con bien saber perfumera, maestra de fase afeitse de fase virgos, alcahueta y bien poquito hechicera. Era el primer oficio cobertura de los otros, socolor del cual muchas mocas destes sirvientes entraban en su casa a labrarse y a labrar camisas y gorgueras y otras muchas cosas. Ninguna venía sin torrezno, trigo, harina o jarro de vino y de las otras pruisiones, que podían a sus amas furtar. E había en otros furtillos de más cualidad allí se encubrían. 71 La Saz era amiga de estudiantes y despenseros y mocos de. A estos vendía ella aquella sangre inocente de las cuitadillas, la cual ligeramente aventuraban en esfuerzo de la restitución, que ella les prometía. Subió su fecho a más, que por medio de aquellas comunicaba con las más encerradas, hasta traer a execución su propósito. E aquestas en tiempo honesto como estaciones, preseschens de noche, mises del gallo, mises de la lúa e otras secretas devociones. Muchas encubiertas vi entrar en su casa. Tras ellas hombres descalcos, contritos y revocados, que entraban allí a llorar sus pecados. Que tráfagos, si piensas, traya. Hacíase de niños, tomaba estambre de unas casas, de agualo afilar en otras, por achaque de entrar en todas. Las unas madre acá, las otras madre acullá, cata la vieja, ya viene el ama, de todos muy conocida.
Con todos esos afanes, nunca pasaba sin misa ni vísperas ni dexagua de frailes ni de monjas. Esto porque allí facía ella sus conciertos. 72 y en su casa 73 polvillos. Tenía bien a cámara llena de alambiques, de redomillas, de barro, de vidrio, de estaño, hechos de mill. Hacía 75 de aceite cocido, turillas, lustres e otras aguas de rostro, de cortezas de mosto. 76 destiladas e acucaradas. Adelgazaba los cueros con cumos de limones, con tuétano de ede e otras. Sacaba agua para oler de rosas, de azahar, de jazmín, de trébol, de madreselva e clauellinas e almizcladas con vino. Hacía lexías para de sarmientos, de carrasca, de centeno, de marrubios con salitre, con alumbre e otras diversas cosas. En los 77 de mantecas que tenía, es hastío de decir, de garca. E de alcaraguán e de gamo e de montés e de 78 de nutria. Aparejos para baños, esto es bien a maravilla, de las yeruas erases, que tenía en el techo de su casa colgadas, flor de ede blanco e saluaje de oro e tinta. Los 79 y aceites que sacaba para el rostro no es cosa de creer, de ede de limón, de pepitas, de violetas, de menjuí, de alfócigos, de piñones, de granillo, de acofeifas, de altramuces, de aruejas e de ede. E bien poquillo de bálsamo tenía ella en bien a redomilla, que guardaba para aquel, que tiene por las narices. Esto de los virgos nos facía de vexiga e otros curaba de. Tenía en bien tabladillo en bien a caxuela pintada, unas agujas delgadas de pellejeros e hilos de seda encerados e colgadas allí rases de 80 le hacía con esto maravillas, que cuando vino por aquí el francés, 3 veces vendió por virgen bien a criada, que tenía. Calisto, así pudiera 100. Parmeno. Sí, santo Dios. E remediaba por caridad muchas huérfanas e cerradas, que se encomendaban a ella. E en otro apartado tenía para remediar amores e para se querer bien. Tenía giusos de coracón de 81 lengua de bey wora, cabecas de sesos de tela de niño, morisca, marina, de 82 flor de espina de pie de 83 granos de la piedra del nido del 84 y otras 1000 cosas. Venían a ella muchos hombres 85 de mujeres e abnos demandaba el pando mordían, 86 y a otros de su ropa, a otros de sus cabellos, a otros pintaba en la palma letras con acafrán, a otros con vermellón, a otros dábamos coracones de cera, llenos de agujas quebradas e otras cosas en barro e en plomo hechas muy espantables al ver. Pintaba figuras, decía palabras en tierra. ¿Quién te podrá decir lo que esta vieja facía? E todo era burla e mentira. Calisto, bien está, Parmeno. Dexalo para más oportunidad. Asad soy de ti avisado. Tengo telo 87 y ven gracia. No nos detengamos que la necesidad desecha la tardanca. Oye. Aquella viene rogada. Espera más que deue. Vamos, no se indigne. Yo temo y el temor reduce la memoria y a la providencia despierta. Sus. Vamos, proveamos. Pero ruégote, Parmeno, la envidia de Sempronio, que en esto me sirve y complace no ponga impedimento en el remedio de mi vida. Que si para el lobo jubón, para ti no faltará sayo. Ni pienses que tengo en menos tu consejo e aviso, que su trabajo e obra, como lo espiritual sepa yo que precede a lo corporal y que puesto que las bestias corporalmente trabajen más que los hombres, por eso son curadas, pero no amigas de las. En la tal diferencia serás conmigo en respeto de Sempronio. Eso secreto sello pospuesto el dominio, por tal amigo a ti me concedo. Parmeno. Que come, Señor, de la dubda de mi fidelidad de servicio por los prometimientos e amonestaciones tuyas. ¿Cuándo me viste, Señor, envidiar o por ningún ni resabio tu provecho? 88. Calisto, no te escandalices. Que sin duda tus costumbres e gentil crianca en mis ojos ante todos los que me sirven están. Mas como en caso tan arduo, do todo mi bien e vida pende, es necesario proveo a los contestimientos. Como quiera que creo que tus buenas costumbres sobre buen natural florecen, como el buen natural sea principio del artificio. No más, sino vamos a ver la salud. Celestina, pasos oigo. Acá descienden. Haz, Sempronio, que no lo oyes. Escucha y déxame hablar lo que a ti y a mí me conviene. Sempronio, habla. Celestina, no me congoxes ni me importunes, que el cuidado es aguijar al animal congoxoso. Así sientes la pena de tu amo Calisto, que parece que tú eres el tú y que los tormentos son en bien mismo subjecto. Pues cree que yo no vine acá por dexar este plato o indeciso o morir en la demanda. Calisto, Parmeno, detente. C. Escucha que hablan estos. Veamos en qué vivimos. Oh notable mague. O bienes mundanos indignos de ser poseídos de tan alto coracón.
Oh fiel y verdadero Sempronio. ¿Has visto mi Pármeno? 89. ¿Oíste? Tengo razón. ¿Qué me daises, rincón de mi secreto e consejo e alma mía? Pármeno. Protestando mi inocencia en la primera sospecha y cumpliendo con la fidelidad, porque te me concediste hablaré. Óyeme el afecto no te ni la esperanza del deleite te ciegue. Tiémplate y no te apresures, que muchos con codicia de dar en él, yerran el blanco. Aunque soy moco cosas he visto asaz el seso y la vista de las muchas cosas demuestran la experiencia. De verte o de oírte descender por la escalera, parlan lo que estos fingidamente han dicho, en cuyas falsas palabras pones el fin de tu deseo. Sempronio, Celestina, ruinmente suena lo que Pármeno dais. Celestina, calla, que para la mi vino el asno vernael. Dexame tu a Pármeno que yo te le harebno de nos, de lo que o aeremos, démosle parte, que los bienes, si no son comunicados, no son bienes. Ganemos todos, partamos todos, holguemos todos. 90. Yo te le traeré manso e benigno a picar el pan en él seremos dos a como dicen tres al. Calisto, Sempronio. Sempronio, señor. Calisto, quejasis, ¿Yahue de mi vida? Abre. Oh Pármeno, ya la veo sano soy, viuoso. Miras qué reverenda persona, qué acatamiento. 91. Por la mayor parte por la es conocida la virtud interior. Oh vejez virtuosa. Oh virtud ennuejecida. Oh gloriosa esperanza de mi deseado fin. Oh fin de mi deleitosa esperanza. Oh salud de mi pasión, reparo de mi tormento, regeneración mía, vivificación de mi vida, resurrección de mi muerte. Deseo llegar a ti, cobdicio besar esas manos llenas de remedio. La indignidad de mi persona lo embarga. Dende aquí adoro la tierra que huellase en lo reverencia tuya beso. Celestina, Sempronio de aquellas viuo yo. Los fiusos que yo soy, piensa este necio de tu amo de darme a comer. Pues alle. Alfrerlo. Dile que cierre la boca y comience 92 y abrirla, que de las obras dudo cuanto más de las. Exo que te estriego asna. Más oías de madrugar, Pármeno. Guay de orejas que tal oyen. Perdido es quien tras perdido. Oh Calisto desaventurado, abatido, ciego. En tierra está adorando a la más antigua y puta tierra, que sus espaldas en todos los burdeles. Deshecho es, vencido es, caído es, no es capaz de ninguna redención ni consejo ni esfuerzo. 93. Calisto, ¿qué decía la madre? Paréceme que pensaba que le ofrecía palabras por excusar galardón. Sempronio, así lo sentí. Calisto. Pues ven conmigo, trae las yaus, que yo sanaré su duda. Sempronio, bien faráse luego vamos. Que no se debe dexar crecer la yerúa entre los panes ni la sospecha en los coracones de los amigos, sino a limpiarla luego con el de las buenas obras. Calisto, astuto hablas. Vamos no tardemos. Celestina, pláceme Pármeno que hemos habido oportunidad para que conozcas el amor mío contigo en la parte que en mí tienes. Digo y hérito por lo que te he oído decir, de que no hago caso. Porque virtud nos amonesta sufrir las tentaciones no dar mal por mal, cuando somos tentados por mocos no bien en lo mundano, en que con necia lealtad pierdan así a sus amos como agora tú a Calisto. Bien te oye no pienses que en 94 del oír con los otros exteriores esos mi vejez haya perdido. Que no solo lo que veo o yo conozco, más a bien lo intrínseco con los intelectuales ojos penetro. Has de saber, Pármeno, que Calisto anda de amor quexoso. No lo juzgues por eso por flaco, que el amor todas las cosas vence. Sabes y no sabes que dos conclusiones son. La primera, que es forcoso el hombre amar el amague 95 al hombre. La segunda, que el que verdaderamente ama es necesario que se turbe con la dulcura del soberano deleite, que por el jasde de las cosas fue puesto, porque el linaje de los hombres perpetuase, sin lo cual perecería. No solo en la humana especie, más en los pesas, en las bestias, en las aus, en las reptilies y en lo vegetativo, algunas plantas han este respeto, si sin interposición de otra cosa en poca distancia de tierra están puestas, en que hay so determinación de heruolarios y agricultores, ser machos e hembras. ¿Qué dirás a esto, Pármeno? Loquito angelico perlica simplecico. ¿En tal gestico? Llégate acá, que no sabes nada del mundo ni de sus deleites. Rauya mala me mate si te llego a mí, aunque vieja. Que la voz tienes ronca, las barbas te apuntan. Mal sosegadilla dus tener la punta de la barriga. 96. Pármeno. Como cola de alacrán. Celestina, ea bien peor, que la otra muerde sin hinchar la tuya hincha por 9 meses. Pármeno. Jaí, jaí, jaí. Celestina, ríeste fijo. Pármeno. Calla, madre, no me culpes ni me tengas aunque moco por.
Amo a Calisto porque le debo fidelidad, por crianca, por beneficios, por ser del honrado y bien tratado, que es la mayor cadena, que el amor del servidor al servicio del Señor prende, cuanto lo contrario aparta. Véole perdido y no hay cosa peor que ir tras deseo sin esperanza de buen fin e especial, pensando remediar su hecho tan arduo y difícil con vanos consejos e necias razones de aquel bruto Sempronio, que es pensar sacar aradores a pala. No lo puedo sufrir. Dígolo y lloro. Celestina, Parmeno, ¿tú no vis que es necedad o simpleza llorar por lo que con llorar no se puede remediar? 97. Parmeno. Por eso lloro. Que si con llorar fuese posible traer a mi amo el remedio, tan grande sería el place de la tal esperanza, que de gozo no podría llorar, pero así, perdida ya toda la esperanza, pierdo el alegría y lloro. Celestina, llorarás sin provecho por lo que llorando estorbar no podrás ni sanar lo presumas. ¿A otros no ha acontecido esto, Parmeno? Parmeno. Sí, pero a mi amo no le querría doliente. Celestina, no lo es, mas aunque fuese doliente podría sanar. Parmeno. No curo de lo que daises, porque en los bienes mejor es el acto que la potencia e en los males mejor la potencia que el acto. Así que mejor es ser sano, que poderlo ser, e mejor es poder ser doliente que ser enfermo por acto, e por tanto, es mejor tener la potencia en el mal que el acto. Celestina, oh malvado. ¿Cómo que no se te entiende? ¿Tú no sientes su enfermedad? ¿Qué has dicho hasta ahora? ¿De qué te quexas? Pues o di por verdad lo falso e créelo 98 que quisieres, que él es enfermo por acto e el poder ser sano es en mano de esta flaca vieja. Parmeno. Más de esta flaca puta vieja. Celestina, putos días vivas bellaquillo, ¿cómo te atreves? Parmeno. ¿Cómo te conozco? Celestina, ¿quién eres tú? Parmeno. ¿Quién? Parmeno. Hijo de tu compadre, que estuve contigo bien mes, que te me dio mi madre, cuando moraguas a la cuesta del río, cerca de las Tenerías. Celestina, Jesús. Tú eres Parmeno, hijo de la. Parmeno. A la yo. Celestina, pues fuego malo te queme, que tan puta vieja era tu madre como yo. ¿Por qué me persigues, Parmeno? Él es por los santos de Dios. Allégate a mí, ven acá, que mi yacotes e puñadas te di en este mundo e otros tantos besos. ¿Acuerdaste cuando dormías a mis pies, loquito? 99. Parmeno. Sí, en buena fe. Y algunas veces, aunque era niño, me subías a la cabecera y me apretabas contigo y porque olías a vieja, me fuya de ti. Celestina, mala te mate. Como lo dais el de su ergoncado. Dexadas burlas e pasatiempos, oye agora, mi fijo, escucha. Que aunque a bien fin soy llamada, a otros o venida que contigo me haya fecho de tú eres la causa. Hijo, bien sabes como tu madre, que Dios haya, te me dio viviendo tu padre. El cual de mí te con otra ansia no murió, sino con la incertidumbre de tu vida e persona. Por la cual absencia algunos años de su vejez sufrió angustiosa e vida. Al tiempo que della paso, envió por mí en su secreto te me encargó e me dixo sin otro testigo, sino aquel, que es testigo de todas las obras e pensamientos e los coracones e entrañas escudriña, al cual entre él y mí, que te buscase e allegase abrigase cuando de cumplida edad fueses, tal que en tu viuir cien supieses tener manera e forma, te descubriese a dónde dexó encerrada tal copia de oro e plata, que basta más que la renta de tu amo Calisto. Porque prometí con mi promesa llevó descanso e la fe es de guardar, más que a los vivos, a los muertos, que no pueden jaser por sí, en pesquisa e seguimiento tuyo yo he gastado asaz tiempo e hasta agora, que ha placido aquel, que todos los cuidados tiene e remedia las justas peticiones e las piadosas obras endereca, que te hallase aquí, donde solos a 3 días que sé que moras. Sin duda dolor he sentido porque has por tantas partes vagado, he peregrinado, que ni has habido provecho ni ganado debdo ni amistad. Que como Sénecanos los peregrinos tienen muchas posadas e pocas amistades, porque en breve 101 tiempo con ninguno no pueden firmar amistad. El que está en muchos cabos, está en. Ni puede aprovechar el manjar a los cuerpos, que encomiéndose lanca, ni hay cosa que más la sanidad impida, que la diversidad de mudanza e variación de los manjares. Nunca la llaga viene a cicatrizar, en la cual muchas melecinas se. Ni conualesce la planta, que muchas veces es. Ni hay cosa tan provechosa, que en llegando. Por tanto, mi hijo, dexe los ímpetus de la juventud e tornate con la doctrina de tus mayores a la razón. Reposa en alguna parte. ¿Dónde mejor que en mi voluntad, en mi ánimo, en mi consejo, a quien tus padres te? Yo, así como verdadera madre tuya, te digo las malediciones, que tus padres te pusieron, si me fuses inobediente, que por el presente sufras e sirvas a este tu amo, que procuraste, hasta en ello jauer otro consejo mío. Pero no con necia lealtad, proponiendo firmeza sobre lo mueble, como son estos señores de este tiempo. Tu gana amigos, que es cosa durable. Ten con ellos constancia.
No viuasen. Dexe los vanos prometimientos de los 102 señores, los cuales desechan la substancia de sus sirvientes con huecos e vanos prometimientos. Como la sanguijuela saca la sangre, desagradecen, injurian, olvidan servicios, niegan galardón. Guay de quien en palacio. Como se escribe de la probática piscina, que de ciento que entraguan, sanahuabno. Estos señores de este tiempo más aman así, que a los suyos. No yerran. Los suyos igualmente lo deuen haser. Perdidas son las mercedes, las magnificencias, los actos nobles. Cada uno de estos se mezquinamente procuran su interese. Con los suyos. Pues aquellos no deuen menos haser, como sean en facultades menores, sino viuir a su. Dígolo fijo Pármeno porque tu amo, como dicen, me parece, de todos se quiere servir sin merced. Mira bien, créeme. En su casa cobra amigos, que es el mayor. 103 y precio mundano. Que con él no pienses tener amistad, como por la diferencia de los estados o condiciones pocas veces contezca. Caso es ofrecido, como sabes, en que todos medremos tú por el presente te remedies. Que lo al que te he dicho guardado te está a su tiempo. En mucho te aprovecharás siendo amigo de Sempronio. Pármeno. Celestina, todo en oírte. No sé qué haga, perplexo estoy. Por bien aparte tengote por madre, por otra a Calisto por amo. Riqueza deseo, pero quien torpemente sube a lo alto, más aina cae que. No quería bienes. Celestina, yo sí. A tuerto o a derecho, nuestra casa hasta él. Pármeno. Pues yo con ellos no viuiría contento tengo por honesta cosa la pobreza alegre. Ea bien, más te digo que no los que poco tienen son pobres, más los que mucho desean. Por esto, aunque más digas, no te creo en esta parte. Querría pasar la vida sin envidia, los yermos 104 de aspereza sin temor, el sueño, sin sobresalto, las injurias con respuesta, las fuercas sin denuesto, las con resistencia. Celestina, oh hijo, bien dicen que la prudencia ese no puede ser sino en los viejos tú mucho eres moco. Pármeno. Es la mansa pobreza. Celestina, más di como que la fortuna ayuda a los. Además de esto, ¿quién es que tenga bienes en la república, que escoja viuir sin amigos? Pues, loado Dios, bienes tienes. ¿No sabes que has menester amigos para los conservar? No pienses que tu privanca con este señor te has seguro, que cuanto mayor es la fortuna, tanto es menos. 105 Por tanto, en los infortunios el remedio es los amigos. ¿A dónde puedes ganar mejor este debdo, que donde las tres maneras de amistad concurren, conviene a saber, por bien provecho e deleite? Por bien, mira la voluntad de Sempronio conforme a la tuya y la gran similitud, que tú y él en la virtud tenéis. Por provecho en la está si sois concordes. Por deleite es como sacenedad dispuestos para todo linaje de place, en que más los mocos que los viejos se juntan, así como para jugar, para vestir, para burlar, para comer ebyue, para negociar amores, juntos de compañía. Oh si quisieses, Pármeno, qué vida gozaríamos. Sempronio ama a Ilische, prima de Areusa. Pármeno. De Areusa. Celestina, de Areusa. Pármeno. De Areusa, hija de Elisou. Celestina, de Areusa, hija de Elisou. Pármeno. Cierto. Celestina, cierto. Pármeno. Maravillosa cosa es. Celestina, pero bien te parece. Pármeno. No cosa mejor. 106. Celestina, pues tu buena dicha quiere, aquí está quien te la dará. Pármeno. Madre, no creo a nadie. Celestina, extremo es creer a todos e hierro no creerá. Pármeno. Digo que te creo, pero no me atrevo, déxame. Celestina, oh mezquino. De enfermo corazón es no poder sufrir el bien. Da Dios aguas a quien no tiene. Oh simple. Dirás que a donde hay mayor entendimiento hay menor fortuna donde más discreción allí es menor la fortuna, son. Pármeno. Oh Celestina. Oidoe a mis mayores que bien exemplo de luxuría o avaricia mucho que con aquellos deue hombre conversar, que le faguen mejor aquellos dexar, a quien el mejores piensa haser. Sempronio en su ensemplo, no me hará mejor ni yo a él sanaré su vicio. He puesto que yo a lo que daises me incline, solo yo querría saberlo, porque a lo menos por el exemplo fuese oculto el pecado. 107 Si hombre vencido del deleite va contra la virtud, no se atregua a la honestad. Celestina, sin prudencia hablas, que de ninguna cosa es alegre posesión sin. No te retrayas ni amargues, que la natura huye lo triste y apetece lo delectable. El deleite es con los amigos en las cosas sensuales especial en las cosas de amores comunicarlas. Hice, esto otro me dixo, tal daner pasamos, de tal manera la tomé, así la besé, así me mordió, así la abracé, así se allegó. Oh qué fabla, oh qué gracia, oh qué juegos, oh qué besos.
Vamos allá, voluamos acá, ande la música, pintemos los motes, cantemos canciones, invenciones, que sacaremos o qué letra. Ya va a la misa, mañana saldrá, rondemos su calle, mira su carta, vamos de noche, temme el escala, aguarda a la puerta. ¿Cómo te fue? Catá el cornudo, sola la dexe. Dale otra 108 vuelta, tornemos allá. Para esto, Parmeno. ¿Hay deleite sin compañía? A la la que la sabe las tañe. Este es el deleite, que loal, mejor lo facen los asnos en el prado. Parmeno. No querría, madre, me convidases a consejo con amonestación de deleite, como hicieron los que, careciendo de razonable fundamento, opinando hicieron sectas envueltas en dulce veneno para captar y tomar las voluntades de los flacos, y con polvos de sabroso afeto cegaron los ojos de la razón. Celestina, es razón, loco, que es afeto, asnillo. La discreción que no tienes, lo determina, de la discreción mayor es la prudencia, y la prudencia no puede ser sin experimento, y la experiencia no puede ser más que en los viejos, y los ancianos somos llamados padres, y los buenos padres bien aconsejan a sus hijos, especial yo a ti, cuya vida y honra más que la mía deseo. ¿Cuándo me pagarás tú esto? Nunca. 109 Pues a los padres y a los maestros no puede ser hecho servicio igualmente. Parmeno. Todo me recelo, madre, de recibir dudoso consejo. Celestina, ¿no quieres? Pues decirte lo que dais el sabio, al varón, que con dura cerviz al que le castiga menosprecia, arrebatado quebrantamiento le verná, sanidad ninguna le conseguirá. Así, Parmeno, me despido de ti y de este negocio. Parmeno. Aparte. Está mi madre, duda tengo en su consejo. Yerro es no creer y culpa creerlo. Más humano es confiar, mayormente en esta que interese promete, ado provecho nos puede allende de amor conseguir. Oidoe que deue hombre a sus mayores creer. Esta, ¿qué me aconseja? Paz con Sempronio. La paz no se debe negar, que bienaventurados 110 son los pacíficos, que fijos de Dios serán. Amor no se debe rehuir. Caridad a los hermanos, interese pocos le apartan. Pues quiero la complacer e oír. Madre, no se debe el maestro de la ignorancia del discípulo, sino raras veces por la ciencia, que es de su natural comunicable, e en pocos lugares se podría infundir. Por eso perdóname, háblame, que no solo quiero oírte y creerte, más en singular merced recibir tu consejo. No me lo agradezcas, pues el loor y las gracias de la acción, más al dante, que no al recibiente se deben dar. Por eso manda, que a tu mandado mi consentimiento se humilia. Celestina, de los hombres es errar y bestial es la. Por ende gózome, Parmeno, que hayas limpiado las turbias telas de tus ojos y respondido al reconocimiento, discreción e ingenio sotil de tu padre, cuya persona, agora representada en mi memoria, enternece los ojos piadosos por do tan abundantes lágrimas vis derramar. Algunas veces duros propósitos como tú defendía, pero luego tornaba a lo cierto. En Dios e en mi ánima, que en agora lo que has porfiado y como a la verdad eres reducido, no parece sino que vivo le tengo delante. 111 Oh qué persona. Oh qué hartura. Oh qué cara tan venerable. Pero callemos que se acerca Calisto y tu nuevo amigo Sempronio, con quien tu conformidad para más oportunidad dexo. Que dos en bien coracón viviendo son más poderosos de jásere de entender. Calisto, dubda traigo, madre, según mis infortunios, de hallarte viva. Pero más es maravilla, según el deseo, de cómo llego vivo. Recibe la dádiva pobre de aquel, que con ella la vida te ofrece. Celestina, como en el oro muy fino labrado por la mano del sotil artífice la obra sobrepuja a la materia, así se aventaja a tu magnífico dar la gracia e forma de tu dulce liberalidad. Es sin duda la presta dádiva su efecto a porque la que tarda, el prometimiento muestra negar y arrepentirse del don prometido. Parmeno. ¿Qué le dio Sempronio? Sempronio, 100 monedas en oro. Parmeno. Jaí. Sempronio, ¿habló contigo la madre? Parmeno. Calla, que sí. Sempronio, pues ¿cómo estamos? 112 Parmeno. Como quisieres, aunque estoy espantado. Sempronio, pues calla, que yo te haré espantar. 2. Parmeno. Oh Dios. No hay pestilencia más eficaz, que el enemigo de casa para empezar. Calisto, ve agora, madre, e consuela tu casa y después ven e consuela la mía, y luego. Celestina, que de Dios contigo. Calisto, y él te me guarde. 113. El segundo auto. Argumento del segundo auto. Partida Celestina de Calisto para su casa, queda Calisto hablando con Sempronio, criado suyo, al cual, como quien en alguna esperanza puesto está, todo aguijar le parece tardanca. Envía de sí a Sempronio a solicitar a Celestina para el concebido negocio. Quedan entre tanto Calisto y Parmeno juntos razonando. Calisto, Parmeno, Sempronio. Calisto, hermanos míos, 100 monedas di a la madre. ¿Fice bien?
Sempronio, ay, si ficiste bien. Allende de remediar tu vida, ganaste muy gran honra. E para que es la fortuna fue le prospera, sino para servir a la honra, que es el mayor de los mundanos bienes. Que esto es premio y galardón de la virtud. E por eso la damos a Dios, porque no tenemos mayor cosa que le dar. La mayor parte de la cual consiste en la liberalidad 114 y de franqueza. A esta los duros tesoros comunicables la escurecen e pierden e la magnificencia y liberalidad la ganan e subliman. ¿Qué aprovecha tener lo que se niega a aprovechar? Sin duda te digo que mejor es el biesou de las riquezas que la posesión deles. O qué glorioso es el dar. O qué miserable es el recibir. Cuanto es mejor el acto que la posesión, tanto es más noble el dante que el recipiente. Entre los elementos el fuego por ser más activo, es más noble el las puesto en más noble lugar. Dicen algunos que la nobleza es bien a alabanza, que proviene de los merecimientos e antigüedad de los padres, yo digo que la hay en luz nunca te hará claro, si la propia no tienes. Por tanto, no te estimes en la claridad de tu padre, que tan magnífico fue, sino en la tuya. Así se gana la honra, que es el mayor bien de los que son fuera de hombre. De lo cual no el malo más el bueno, como tú, es digno que tenga perfecta virtud. A bien te digo que la virtud perfecta no pone que sea fecha con digno honor. Por ende goza de haber sido así magnífico e liberal. De mi consejo tornate a la cámara e reposa, pues que tu negocio en tales manos está. 115 depositado. De donde ten por cierto pues el comienzo llegó bueno, el fin será muy mejor. Vamos luego porque sobre este negocio quiero hablar contigo más largo. Calisto, Sempronio, no me parece buen consejo quedar yo acompañado que vaya sola aquella, que busca el remedio de mi mal. Mejor será que vayas con ella ela, pues sabes que de su diligencia pende mi salud, de su tardanca mi pena, de su olvido mi desesperanca. Sabido eres, fiel te siento, por buen criado te tengo. Faz de manera, que en solo verte ella a ti, juzgue la pena, que a mí queda el fuego que me atormenta. Cuyo ardor me causó no poder mostrarle la tercia parte de esta mi secreta enfermedad, según tiene mi lengua y sentido ocupados y consumidos. Tú, como hombre libre de tal, hablarla has a rienda suelta. Sempronio, Señor, querría ir por cumplir tu mandado, querría quedar por aliviar tu cuidado. Tu temor me aquexa, tu soledad me detiene. Quiero tomar consejo con la obediencia, que es ir y dar priesa a la vieja. Más como 116 iré. Que en viéndote solo daises de suaríos de hombres sin seso, sospirando, gimiendo, holgando con lo escuro, deseando soledad, buscando nuevos modos de pensativo tormento. Donde si perseveras o de muerto o loco no podrás escapar, si siempre no te acompaña quien te allegue placeres, diga danners, tanga canciones alegres, cante romances, cuente historias, pinte motes, finja cuentos, juegue a naipes, arme, finalmente que sepa buscar todo género de dulce pasatiempo para no dexar trasponer tu pensamiento en aquellos crueles desvíos, que recebiste de aquella señora en el primer trance de tus amores. Calisto, como simple. ¿No sabes que aliuya la pena llorar la causa? Cuánto es dulce a los tristes que exar su pasión. Cuánto descanso traen consigo los quebrantados suspiros. Cuánto disminuyen los lagrimosos 117 gemidos el dolor. Cuántes escribieron consuelos no dicen otra cosa. Sempronio, lee más adelante, vuelve la hoja, fallarás que dicen que fiar en lo temporal y buscar materia de tristeza, que es igual género de locura. Aquel ídolo de los amantes 118 del olvido porque le olvidaba, se quexaba. En el contemplar está la pena de amor, en el olvidar el descanso. Huye de tirar al aguijón. Finge alegría y consuelo es serlo a. Que muchas veces la opinión trae las cosas donde quiere, no para que mude la verdad, pero 119 para moderar nuestro sentido y regir nuestro juicio. Calisto, Sempronio amigo, pues tanto sientes mi soledad, llama a Pármeno y quedará conmigo y de aquí adelante sé, como sueles, leal, que en el servicio del criado está el galardón del Señor. Pármeno. Aquí estoy, Señor. Calisto, yo no, pues no te bella. No te partas de ella, Sempronio, ni me olvides a mí ve con Dios. Calisto, tú, Pármeno, ¿qué te parece de lo que hoy ha pasado? Mi pena es grande, Melibea alta, Celestina sabia y buena maestra de estos negocios. No podemos errar. Tú me la has aprobado con toda tu enemistad. Yo te creo. Que tanta es la fuerza de la verdad, que las lenguas de los enemigos trae así. Así que pues ella es tal, más quiero dar a esta 100 monedas que a otra 5. 120. Pármeno. ¿Ya lloras? Duelos tenemos. En ella se aurán de estas franquezas. Calisto, pues pido tu parecer, séime agradable, Pármeno. No abaxes la cabeza al responder.
Más como la envidia es triste, la tristeza sin lengua, puede más contigo su voluntad que mi temor. ¿Qué dixiste, enojoso? Parmeno. Digo, señor, que irían mejor empleadas tus franquezas en presentes e servicios a Melibea, que no dar dineros a aquella, que yo me conozco e lo que peor es facerte su cativo. Calisto, ¿cómo, loco, su cativo? Parmeno. Porque a quien dais es el secreto, das tú. Calisto, algo dais el necio, pero quiero que sepas que cuando hay mucha distancia del que ruega al rogado o por gravedad de obediencia o por señorío de estado o de género, como entre esta mi señora y mí, es necesario intercésero medianero, que suba de mano en mano mi mensaje hasta los oídos de aquella a quien yo segunda vez hablar tengo por imposible. Pues que así es, dime si lo fecho a pruebas. 121. Parmeno. Apruebo el diablo. Calisto, ¿qué daises? Parmeno. Digo, señor, que nunca hierro vino desacompañado e que bien inconveniente es causa e puerta de muchos. Calisto, el dicho yo le apruebo, el propósito no entiendo. Parmeno. Señor, porque perderse el otro día él fue causa de tu entrada en la huerta de Melibea a le buscar, la entrada causa del haber y hablar, la habla engendró amor, el amor parió tu pena, la pena causará perder tu cuerpo e alma y hacienda. Lo que más de ello siento es venir a manos de aquella, después de 3 veces. Calisto, así, Parmeno, di más de eso, que me agrada. Pues mejor me parece cuanto más la cumpla conmigo el acuorte. Eres sin pena hablas, no te duele donde a mí, Parmeno. 122. Parmeno. Señor, más quiero que airado me reprehendas, porque te deo enojo, que arrepentido me condenes, porque no te di consejo, pues perdiste el nombre de libre cuando cautivaste tu voluntad. Calisto, palos querrá este bellaco. Di por qué daises mal de lo que yo adoro. Tú. ¿Qué sabes de honra? Dime, ¿qué es amor? ¿En qué consiste buena crianca, que teme por discreto? ¿No sabes que el primer escalón de locura es creerse ser? Si tú sintieses mi dolor con otra agua rociarías aquella ardiente llaga, que la cruel de Cupido me ha causado. Cuanto remedio Sempronio acarrea con sus pies, tanto apartas tú con tu lengua, con tus vanas palabras. Fingiéndote fiel, eres un terrón de lisonja, bote de malicias, el mismo mesón e aposentamiento de la envidia. Que por difamar la vieja a tuerto o a pones en mis amores desconfianca. Pues sabe que esta mi pena e dolor no se rige por razón, no quiere avisos, carece de consejo e si alguno se le diere, tal que no aparte ni 123, lo que sin las entrañas no podrá despegarse. Sempronio temió su ida e tu quedada. Yo quíselo todo e así me padezco su ausencia e tu presencia. Valiera más solo que, Parmeno. Señor, flaca es la fidelidad, que temor de pena la convierte en lisonja, mayormente con señor, a quien dolor o afición priva e tiene ajeno de su natural juicio. Quitarse a el velo de la ceguedad, pasarán estos momentáneos fuegos, conocerás mis palabras. Ser mejores para matar este fuerte que las blandas de Sempronio, que lo ceguan, atizan tu fuego, avivan tu amor, encienden tu llama, añaden astillas, que tenga que gastar fasta ponerte en la sepultura. Calisto, calla, calla, perdido. Estoy yo penado e tú filosofando. No te espero más. Saquen bien caballo. Limpienle mucho. Aprieten bien la cincha. 124 Por si pasare por casa de mi señora mi Dios. Parmeno. Mocos. No hay moco en casa. Yo me lo hauré de jaser, que a peor vernemos de esta vez que ser mocos de espuelas. Andar. Mal me quieren mis comadres, etc., don caballo. ¿No basta bien celoso en casa, o barruntas a Melibea? Calisto, viene esi caballo. ¿Qué jasis, Parmeno? Parmeno. Señor, vesle aquí, que no está en casa. Calisto, pues tenesi estribo, abre más esa 125 puerta. Si vinere Sempronio con aquella señora, di que esperen, que presto será mi vuelta. Parmeno. Nunca sea. Allá irás con el diablo. A estos locos decidles lo que les cumple, no os podrán ver. Por mi ánima, que si agora le diesen una lancada en él, que saliesen más sesos que de la cabeza. Pues anda, que a mí que Celestina y Sempronio te expulguen. Oh desdichado de mí. Por ser leal padezco mal. Otros se ganan por malos, yo me pierdo por bueno. El mundo es tal. Quiero irme al hilo de la, pues a los traidores llaman discretos, a los fieles necios. Si creyera a 126 va Celestina con sus 6 docenas de años, no me maltratara Calisto. Mas esto me porná escarmiento de aquí adelante con él, que si dixiere comamos, yo también, si quisiere derrocar la casa, aprobarlo, si quemar su hacienda, yir por fuego. Destruya, rompa, quiebre, dañe, de alcahuetas lo suyo, que mi parte me cabrá, pues dicen, a río vuelto ganancia de. Nunca más perro a. 127.
El tercer auto. Argumento del tercer auto. Sempronio vas a casa de Celestina, a la cual reprende por la tardanca. Ponense a buscar qué manera tomen en el negocio de Calisto con Melibea. En fin sobreviene Ilische. Vas Celestina a casa de Pleberio. Queda Sempronio y Ilische en casa. Sempronio, Celestina, Elicia. Sempronio, qué espacio llevo a la barbuda. Menos sosiego trayan sus pies a la avenida. A dineros pagados, bracos. Señora Celestina, poco has. Celestina, ¿a qué vienes, hijo? Sempronio, nuestro enfermo, no sabe que 128 pedir. De sus manos no se contenta. No se le cuece él. Teme tu negligencia. Maldice su avaricia y cortedad, porque te dio tan poco dinero. Celestina, no es cosa más propia del que ama que la impaciencia. Toda tardanca les es tormento. Ninguna dilación les agrada. En bien momento querrían poner en efecto sus. Antes las querrían ver concluidas que en pecadas. Mayormente estos nuicios amantes, que contra cualquiera vuelan sin deliberación, sin pensar el daño, que el cebo de su deseo trae mezclado en su exercicio e negociación para sus personas e sirvientes. Sempronio, ¿qué daíses de sirvientes? Parece por tu razón que nos puede venir a nosotros daño de este negocio e quemarnos con las centellas que resultan de este fuego de Calisto. A bien al diablo daría yo sus amores. Al primer desconcierto 129 que vea en este negocio, no como más su pan. Más vale perder lo seruido que la vida por cobrallo. El tiempo me dirá que fague. Que primero que caiga del todo dará señal como casa que sé. Si te parece, madre, guardemos nuestras personas de peligro. Fágase lo que se hiciere. Si la hubiere hogaño, si no a otro, si no, nunca. Que no hay cosa tan difícil de cofrir en sus principios, que el tiempo no la ablande e fague comportable. Ninguna llaga tanto se sintió, que por luengo tiempo no afloxase su tormento ni place tan alegre fue, que no le amengue su antigüedad. El mal e el bien, la prosperidad e adversidad, la gloria e pena, todo pierde con el tiempo la fuerza de su acelerado principio. Pues los casos de admiración he venidos con gran deseo, tan presto como pesados, olvidados. Cada día vemos novedades e las oímos e las pasarnos e dexamos atrás. Diminúyelas el tiempo, hácelas. ¿Qué tanto te maravillarías si dixesen, la tierra tembló o otra semejante cosa, que no olvidases luego? Así como helado está el río, el ciego villa, 130 muerto es tu padre, bien rayo cayó, ganada es, el rey entra hoy, el turco es vencido, eclipse hay mañana, la puente es yeguada, aquel 131 ves ya obispo, a Pedro robaron, se ahorcó. ¿Qué me dirás, sino que a 3 días pesado uso a la segunda vista, no hay quien de ello se maraville? 132 Todo es así, todo pase de esta manera, todo se olvida, todo queda atrás. Pues así será este amor de mi amo, cuanto más fuere andando, tanto más disminuyendo. Que la costumbre luenga amansa los dolores, afloxa e deshace los deleites, las maravillas. Procuremos provecho mientras la contienda. Si a ensuto le pudiéremos remediar, lo mejor es, si no, poco a poco le soldaremos el reproche o menosprecio de Melibea contra él. Donde no, más vale que pene el amo, que no que peligre el moco. Celestina, bien has dicho. Contigo estoy, agradado me has. No podemos errar. Pero todavía, hijo, es necesario que el buen procurador ponga de su casa algún trabajo, algunas fingidas razones, algunos sofísticos actos, gire venir a juicio, aunque reciba malas palabras del juez. Siquiera por los presentes que lo vieren, no digan que se gana holgando el salario. E así verná cada uno a él con su plato, a Celestina con sus amores. 133. Sempronio, haz a tu voluntad, que no será este el primer negocio que has tomado a cargo. Celestina, el primero hijo pocas vírgenes, a Dios gracias, has tú visto en esta ciudad, que hayan abierto tienda a vender, de quien yo no haya sido corredora de su primer hilado. En naciendo la muchacha, la hago escribir en mi registro, esto para saber cuántes se me salen de la red. ¿Qué pensabas, Sempronio? Habíame de mantener del viento. Heredé otra herencia. Tengo otra casa o viña. Conócesme otra hacienda, más de este oficio. ¿De que como he bebo? ¿De que visto he calco? En esta ciudad nacida, en ella criada, manteniendo honra, como todo el mundo sabe, conocida pues, no soy. ¿Quién no supiere mi nombre en mi casa tenle por extranjero? Sempronio, dime, madre, que con mi compañero Pármeno, cuando subí con Calisto por el dinero. Celestina, díxele el sueño como 134 ganaría más con nuestra compañía, que con las lisonjas que dais a su amo, como vio iría siempre pobre sino mudao el consejo,
que no se hiciese santo a tal perra como yo, acordéle quién era su madre, porque no menospreciase mi oficio, porque queriendo de mí decir mal, tropecase primero en ella. Sempronio, ¿tantos días a que le conoces, madre? Celestina, aquí está Celestina, que le vido nacer y le ayudó a criar. Su madre y yo, viñaé. De ella aprendí todo lo mejor que sé de mi oficio. Juntas comíamos, juntas dormíamos, juntas auíamos nuestros soulases, nuestros placeres, nuestros consejos y conciertos. En casa y fuera, como dos hermanas. Nunca blanca gané en que no tuviese su. Pero no viuía yo 135 de engañada, si mi fortuna quisiera que ella me durara. O muerte, muerte. A cuántes priuas de agradable compañía. A cuántes desconsuela tu enojosa visitación. Por no que comes con tiempo cortas mil en agraz. Que siendo ella viva, no fueran estos mis pasos. Buen siglo haya, que leal amiga y buena compañera me fue. Que jamás me dexoja ser cosa en mí, estando ella presente. Si yo traía el pan, ella la carne. Si yo ponía la mesa, ella los manteles. No loca, no fantástica ni presumptuosa, como las de agora. En mi ánima descubierta se llue hasta el cabo de la ciudad con su jarro en la mano, que en todo el camino no oya peor de señora Claudina. E que otra conocía peor el vino e cualquier mercaduría. Cuando pensaba que no era llegada, era de. Allá la convidaban, según el amor todos le tenían. Que jamás volvía sin 8 o 10 de 136, bien a cumbre en el jarro e otro en el cuerpo. Ansí le fiaban 2 o 3 arrobas en veces, como sobre bien ataca de plata. Su palabra era prenda de oro en cuantes bodegones ahuí con acento a. Si lluamos por la calle donde quiera que hubiésemos sed, entrábamos en la primera taberna y luego mandaba a echar medio a cumbre para mojarla. Más a mi cargo que no te quitaron la toca por ello, sino cuanto la rayaban en su, adelante. Si tal fuese agora su hijo, a mi cargo que tu amo quedase sin pluma y nosotros sin quexa. Pero yo lo haré de mi fierro si viuo, yo le contaré en el número de los míos. Sempronio, ¿cómo has pensado hacerlo, que es un traidor? Celestina, a esi tal 2. Harele auer al 137 y Areusa. Será de los nuestros. Darnos a lugar a tender las redes sin embaraco por aquellas doblas de Calisto. Sempronio, pues crees que podrás alcanzar algo de Melibea? ¿Hay algún buen? Celestina, no hay curujano, que a la primera cura juzgue la herida. Lo que yo al presente veo te diré. Melibea es hermosa, Calisto loco e franco. Ni a él penará gastar ni a mi andar. Bulla moneda e dure el plato u lo que durare. Todo lo puede él, las peñas quebranta, los ríos pase en seco. No hay lugar tan alto que bien asno cargado de oro no le. Su desatino e ardor basta para perder así e ganar a nosotros. Esto es sentido, esto se dele della, esto es lo que nos ha de aprovechar. A casa voy de pleberio. Quédate a Dios. Que aunque esté Melibea, no es esta, si a Dios ha placido, la primera a quien yo he hecho perder 138 del cacarear. Cosquillosicas son todas, mas después que bien a vez consienten la silla en el enues del lomo, nunca querrían folgar. Por ellas queda él. Muertas sí, cansadas no. Si de noche caminan, nunca querrían que amaneciese, maldicen los gallos porque anuncian el día y el reloj porque da tan apriesa. Requieren las cabrillas el norte haciéndose. Ya cuando vin salir el lucero de la lúa, quiéreseles salir el alma, su claridad les escurece el corazón. Camino es, hijo, que nunca me harté de andar. Nunca me vi cansada. Ea bien así, vieja como soy, sabe Dios mi buen deseo. Cuanto más estas que hieruen sin fuego. Catiguanse del primer abraco, ruegan a quien rogó, penan por el penado, hacense sierúas de quien eran señoras, dexan el mando y son mandadas, rompen paredes, abren ventanas, fingen enfermedades, a los cherriadores quicios de las puertas jasen con aceite usar su oficio sin ruido. No te sabré decir lo mucho que obra en ellas aquel dulcor, que les queda de los primeros besos de quien 139 y aman. Son enemigas del medio, continuo están posadas en los extremos. Sempronio, no te entiendo esos términos, madre. Celestina, digo que la mague o ama mucho aquel de quien es requerida o le tiene grande odio. Así que si al querer despiden, no pueden tener las riendas al desamor. He con esto que sé cierto voy más consolada a casa de Melibea, que si en la mano la tuviese. Porque sé que aunque al presente la ruegue al fin me ha de rogar, aunque al principio me amenace, al cabo me ha de halagar. Aquí llevo bien poco de en esta mi faltriquera, con otros aparejos, que conmigo siempre traigo, para tener causa de entrar, donde mucho no soy conocida, la primera vez, así como gorgueras, franjas, tenazuelas, solimán, hasta agujas y alfileres. ¿Qué tal hay, qué tal quiere?
Porque donde me la vas, me halle 140 da percebida para les echar cebo o requerir de la primera vista. Sempronio, madre, mira bien lo que hasis. Porque cuando el principio se yerra, no puede seguirse buen fin. Piensa en su padre, que es noble es forcado, su madre celosa e brava, tú la misma sospecha. Melibea esnica a ellos, faltándoles ella, fáltales todo el bien. En pensayo tiemblo, no vayas por lana e vengas sin. Celestina, sin pluma, fijo. Sempronio, o emplumada, madre, que es peor. Celestina, a la en a ti e yo menester para compañero. Si quisieses a Celestina en su oficio. Pues cuando tú naciste ya comía yo pan con. Para Adalid eres tú bueno, cargado de agüeros e recelo. 141. Sempronio, no te maravilles, madre, de mi temor, pues es común condición humana que lo que mucho se desea jamás se piensa haber concluido. Mayormente que en este caso temo tu pena mía. Deseo provecho, querría que este negocio hubiese buen fin. No. Porque saliese mi amo de pena, más por salir yo de. E así miro más inconvenientes con mi poca experiencia, que no tú como maestra vieja. Elicia. Quiero, Sempronio. Quiero jaser bien a raya en él. ¿Qué novedad es esta, venir hoy acá 2 veces? Celestina, calla, boa, dexale, ¿qué otro pensamiento traemos en que más nos? Dime, está 142 la casa. ¿Fuese la moca que esperaba al ministro? Elicia. Ea bien, después vino otra y se fue. Celestina, sí, ¿qué no? Elicia. No, en buena fe, ni Dios lo quiera. Que aunque vino tarde, más vale a quien Dios, etc. Celestina, pues sube presto al sobrado alto de la solana e vaxe acá el bote del serpentino, 143 que hallarás colgado del pedaco de la soga, que traxe del campo la otra noche, cuando llovía y hacía. E abre el arca de los e hacia la mano derecha hallarás bien papel escrito con 144 sangre de, debaxo de aquel ala de a que sacamos ayer las viñas. 145 Mira, no derrames el agua de que me traxeron a. Elicia. Madre, no está donde daises, jamás te cosa que guardas. 146. Celestina, no me castigues por Dios, a mí, no me maltrates y lische. No porque está aquí Sempronio, ni te ensoberbezcas, que más me quiere a mí por consejera, que a ti por amiga, aunque tú le ames mucho. Entra en la cámara de los mguentos e en la pelleja del gato negro, donde te mandé meter los ojos de la, le fallarás. Evaxe la sangre del 147 y unas poquitas de las que tú le cortaste. Elicia. Toma, madre, veslo aquí, yo me subo Sempronio arriba. 148 Celestina, conjurote triste, señor de la profundidad infernal, emperador de la corte, capitán soberbio de los condenados ángeles, señor de los sulfúreos fuegos, que los 149 Beruyentes montes manan, gobernador e veedor de los tormentos e atormentadores de las pecadoras ánimas, regidor de las 3, e administrador de todas 150 en las cosas negras del reino de con todas sus lagunas e sombras infernales, el litigioso, mantenedor de las velantis, con toda la otra compañía de espantables e pavorosas. Yo, Celestina, tu más conocida, te conjuro por la virtud de fuerca destes bermejas letras, por la sangre de aquella noturna o con que están escriptas, por la gravedad de aquestos nombres e signos, que en este 151 papel se contienen, por la áspera poncoña de las beiboras, de que este aceite fue hecho con el cual mto este hilado, venga sin tardanca a obedecer mi voluntad en ello te envuelvase con ello estés sin bien momento te partir, hasta que me libea con aparejada oportunidad que haya, lo compre con ello de tal manera quede enredada que cuanto más lo mirare, tanto más su coracón se ablande a conceder mi petición. Ese le abra se lastimes de crudo e fuerte amor de Calisto, tanto que, despedida toda honestidad, se descubra a mí e me galardone mis pasos e mensaje. Y esto hecho pide e demanda de mí a tu voluntad. Si no lo jasis con presto movimiento ternasme por capital enemiga, heriré con luz tus cárceles tristes e escuras, acusaré cruelmente tus continuas mentiras, 152 y apremiaré con mis ásperas palabras tu horrible nombre. E otra vez te conjuro. E así confiando en mi mucho poder, me parto para allá con mi hilado, donde creo te llevo ya envuelto. 153. El auto cuarto. Argumento del cuarto auto. Celestina, andando por el camino, habla consigo misma hasta llegar a la puerta de Pleberio, halló a Lucrecia, criada de Pleberio. Pónese con ella en razones. Sentidas por Alisa, madre de Melibea, he sabido que es Celestina, fácela entrar en casa. Viene bien mensajero a llamar a Alisa. Vas. Queda Celestina en casa con Melibea y le descubre la causa de su venida. Lucrecia, Celestina, Alisa, Melibea. Celestina, agora que voy sola, quiero mirar bien lo que Sempronio ha temido deste mi camino.
Porque aquellas cosas que bien no son pensadas, aunque algunas veces hay en buen fin, comúnmente crían efectos. Así que 154 y la mucha especulación nunca carece de buen fruto. Que aunque yo he disimulado con él podría ser que si me sintiesen en estos pasos de parte de Melibea, que no pagás con pena, que menor fuese que la vida, o muy amenguada quedase, cuando matar no me quisiesen, o acotándome cruelmente. Pues amargas 100 monedas serían estas. Ay, cuitada de mí. ¿En qué lazo me he metido? Que por me mostrar solícita e esforcada pongo mi persona al. ¿Qué faré, cuitada, mezquina de mí, que ni el salir afuera es provechoso ni la perseverancia carece de peligro? Pues iré o tornarme he. O dubdosa a dura perplexidad. No sé cuál escoja por más sano. En el osar manifiesto peligro, en la cobardía, denostada, perdida. ¿A dónde irá el buey que no? Cada camino descubre sus dañosos e hondos. Si con el soy 155 nunca de muerta o a bien. Si no voy, ¿qué dirá Sempronio? Que todas estas eran mis fuercas, saber es fuerco, ardid de ofrecimiento, astucia es solicitud. Es su amo Calisto, ¿qué dirá, qué hará, qué pensará? Sino que hay nuevo engaño en mis pisadas e que yo he descubierto la celada, por jauer más provecho de esta otra parte como sofística prevaricadora. O si no se le ofrece pensamiento tan odioso, dará voces como loco. Diráme en mi cara de nuestros rabiosos. Propornami inconvenientes que mi deliberación presta le puso, diciendo, tú puta vieja, ¿por qué acrecentaste mis pasiones con tus promesas? Alcahueta falsa, para. Todo el mundo tienes pies para mi lengua, para todos sobra, para mi palabra, para todos remedio, para mi pena, para todos esfuerzo, para mí te faltó, para todos luz, para mi tiniebla. Pues, vieja traidora, ¿por qué te me ofreciste? Que tu ofrecimiento me puso esperanza, la esperanza dilató mi muerte, sostuvo mi viuir, pusóme título de hombre alegre. Pues no habiendo efecto, ni tú carecerás de pena ni yo de triste desesperación. Pues triste yo. Mal acá, mal acullá, pena en ambas 156 partes. Cuando a los extremos falta el medio, arrimarse el hombre al más sano, es discreción. Más quiero ofender a pleberio que enojar a Calisto. Gir quiero. Que mayor es la vergüenza de quedar por cobarde, que la pena, cumpliendo como osada lo que prometí, jamás al esfuerzo desayudóla. Ya veo su puerta. En mayores afrentas me he visto. Esfuerca, Celestina. No desmayes. Que nunca faltan rogadores para mitigarlas. Todos los agüeros se aderecan fouebels o yo no sé nada de esta arte. 4 hombres que he topado, a los 3 llaman y los 2 son cornudos. La primera palabra, 157, que oí por la calle, fue de achaque de amores. Nunca he como otras veces. Las 158 piedras parece que se apartan y me fasen lugar que pase. Ni me estorban las aldas ni siento cansancio en andar. Todos me saludan. Ni me ha ladrado ni aun negra he visto, tordo ni otras nocturnas. Lo mejor de todo es que veo a Lucrecia a la puerta de Melibea. Prima es de Ilische, no me será contraria. ¿Quién es esta vieja que viene? Celestina, paz sea en esta casa. 159. Lucrecia, Celestina, madre, seas bienvenida. ¿Cuál Dios te traxo por estos barrios no acostumbrados? Celestina, hija, mi amor, deseo de todos vosotros, traerte encomiendas de Ilische e a bien ver a tus señoras, vieja e moca. Que después que me mudé al otro barrio, no han sido de mí visitadas. Lucrecia, a eso solo saliste de tu casa. Maravillóme de ti, que no es esa tu costumbre ni sueles dar paso sin provecho. Celestina, más provecho quieres, boa, que cumplir hombre sus deseos. E también como a las viejas nunca nos necesidades, mayormente a mí, que tengo de mantener hijas allenes, ando a vender bien poco de hilado. Lucrecia, algo es lo que yo digo. En mi seso estoy, que nunca metes aguja sin sacar. Pero mi señora la vieja brdió bien a tela, tiene necesidad de ello y tú de venderlo. Entra e espera aquí, que no os desahueniréis. ¿Con quién hablas, Lucrecia? 160. Lucrecia, señora, con aquella vieja de la, que solía viuir en las tenerías, a la cuesta del río. Alisa, agora la conozco menos. Si tú me das entenderlo por lo menos conocido, escoger a Gwaen. Lucrecia, Jesús, señora, más conocida es esta vieja que la ruda. No sé cómo no tienes memoria de la que por hechicera, que vendía las mocas a los abades e descasao a mí casados. Alisa, ¿qué oficio tiene? Quica por aquí la conoceré mejor. Lucrecia, señora, perfuma tocas, ja Solimán e otros 30 aficionados. Conoce mucho en yeruas, cura niños e había en algunos la llaman la vieja. 161. Alisa,
Todo eso dicho no me la da a conocer, dime su nombre si le sabes. Lucrecia, si le sé, señora. No hay niño ni viejo en toda la ciudad que no le sepa. Oíale yo de ignorar. Alisa, pues ¿por qué no le daises? Lucrecia, Evergenka. Alisa, anda, boa, dile. No me indignes con tu tardanca. Lucrecia, Celestina, hablando con, es su nombre. Alisa, jaí, jaí, jaí. Mal alandre te mate si de risa puedo estar, viendo el que dus de tener a esa vieja, que su nombre has Vergenka nombrar. Ya me voy recordando de ella. Bien a buena. No me digas más. Algo me verná a pedir. Di que suba. Lucrecia, sube, tía. Celestina, señora buena, la gracia de Dios sea contigo y con la noble hija. Mis enfermedades han impedido mi visitar tu casa, como era razón, mas Dios conoce mis limpias 162 entrañas, mi verdadero amor, que la distancia de las moradas no despega el querer de los coracones. Así que lo que mucho desee, la necesidad me lo ha hecho cumplir. Con mis fortunas adversas otras, me sobrevino mengua de dinero. No supe mejor remedio que vender bien poco de hilado, que para unas toquillas tenía allegado. Supe de tu criada que tenías dello necesidad. Aunque pobre e no de la merced de Dios, veslo aquí, si dello e de mí te quieres ser huir. Alisa, vecine honrada, tu razón e ofrecimiento me mueven a compasión e tanto, que quisiera cierto más hallarme en tiempo de poder cumplir tu falta, que menguar tu tela. Lo dicho te agradezco. Si el hilado es tal, serte ha bien pagado. Celestina, tal, señora. Tal sea mi vida y mi vejez la de quien parte quisiere de mí. Delgado como el polo de la cabeza, igual, recio como cuerdas de vihuela, blanco como el copo de la nieve, hilado todo por estos, aspado y adrecado. Veslo aquí en madexitas. 3 monedas me daban ayer por la onca, así goce de esta alma pecadora. 163. Alisa, hija Melibea, quédese esta mague honrada contigo, que ya me parece que es tarde para ir a visitar a mi hermana, mague de, que desde ayer no la he visto, e también que viene su paje a llamarme, que se le se arreció bien rato acá el mal. Celestina. Aparte punto por aquí anda el diablo aparejando oportunidad, arreciando el mal a la otra. Ea, buen amigo, tener recio. Agora es mi tiempo o nunca. No la dexes, ella eu amela de aquí a quien digo. Alisa, ¿quedaises, amiga? Celestina, señora, que maldito sea el diablo en mi pecado, porque en tal tiempo hubo de crecer el mal de tu hermana, que no habrá para nuestro negocio oportunidad. ¿Qué mal es el suyo? Alisa, dolor de costado e tal que según del moco supe que quedaba, temo no sea mortal. Ruega tú, vecine, por amor mío, en tus devociones por su salud a Dios. 164. Celestina, yo te prometo, señora, en yendo de aquí, me vaya por esos monasterios, donde tengo frailes devotos míos, él es del mismo cargo que tú me das. Además de esto, ante que me desayune, de 4 vueltas a mis cuentas. Alisa, pues Melibea, contenta a la vecine en todo lo que razón fuere darle por el hilado. Tú, madre, perdóname, que otro día se verná en que más nos veamos. Celestina, señora, el perdón sobraría donde el hierro falta. De Dios seas perdonada, que buena compañía me queda. Dios la dexe gozar su noble juventud de florida mocedad, que es el tiempo en que más placeres y mayores deleites se alcancarán. Que a la mi fe la vejez no es sino mesón de enfermedades, posada de pensamientos, amiga de rencillas, congoxa continua, llaga incurable, mancilla de lo pesado, pena de lo presente, cuidado triste de lo porvenir, vecine de la muerte, choca sin rama, que 165 se por cada parte, callado de mimbre que con poca carga se doblega. Melibea, porque daises, madre, tanto mal de lo que todo el mundo con tanta eficacia gozar e ver desean. Celestina, desean harto mal para sí, desean harto trabajo. Desean llegar allá, porque llegando viuen el viuir es dulce e viviendo. Así que el niño desea ser moco e el moco viejo e el viejo, más, aunque con dolor. Todo por viuir. Porque como dicen, viu a la gallina con su. Pero ¿quién te podría contar, señora, sus daños, sus inconvenientes, sus fatigas, sus cuidados, sus enfermedades, su frío, su calor, su descontentamiento, su rencilla? 166 Su pesadumbre, aquel arrugar de cara, aquel mudar de cabello, su primera y fresca color, aquel poco oír, aquel debilitado ver, puestos los ojos a la sombra, aquel hundimiento de boca, aquel caer de dientes, aquel carecer de fuerza, aquel flaco andar, aquel espacioso. Pues ay, señora, si lo dicho viene acompañado de pobreza, allí verás callar todos los otros trabajos, cuando sobra la gana e falta la prusión, que jamás sentí peor ahito que de hambre. Melibea, bien conozco que dais cada uno de la, según le va en ella, así que otra canción cantarán los ricos. Celestina, señora, hija, a cada cabo hay 3 leguas de mal. A los ricos se les va.
167 La bienaventuranza, la gloria y descanso por otros albañares de asechancas, que no se parecen, ladrillados por encima con lisonjas. Es rico que está bien con Dios. Más segura. 168 Cosa es ser menospreciado que temido. Mejor sueño duerme el pobre que no el que tiene de guardar con solicitud lo que con trabajo ganó y con dolor ha de dexar. Mi amigo no será simulado el del rico sí. Yo soy querida por mi persona, el rico por su hacienda. Nunca oye verdad, todos le hablan lisonjas a sabor de su paladar, todos le han envidia. Apenas hallarás bien rico que no confiese que le sería mejor estar en mediano estado o en honesta pobreza. Las riquezas no jasen rico más ocupado, no jasen señor, más mayordomo. Más son los poseídos de las riquezas que no los que las poseen. A muchos traxo la muerte, a todos quita el place y a las buenas costumbres ninguna cosa es más contraria. ¿No oíste decir, dormieron su sueño los varones de las riquezas y ninguna cosa hallaron en sus? Tiene bien a docena de hijos y nietos, que no rezan otra oración, no otra petición, sino rogar a Dios que le saque de en medio de las, no vin la hora que tener a él sola tierra y lo suyo entre sus manos y darle a poca costa su morada para siempre. Melibea, madre, pues que así es, gran pena. 169 Ternas por la edad que perdiste. ¿Querrías volver a la primera? Celestina, loco es, señora, el caminante que enojado del trabajo del día, quisiese volver de comienco la jornada para tornar otra vez a aquel lugar. Que todas aquellas cosas, cuya posesión no es agradable, más vale poseellas que esperallas. Porque más cerca está el fin de ellas, cuanto más andado del comienco. No hay cosa más dulce ni graciosa al muy cansado que el mesón. Así que aunque la mocedad sea alegre, el verdadero viejo no la desea. Porque 170 Del que de razón es eso carece, guasa y otra cosa no ama, sino lo que perdió. Melibea, siquiera por vivir más, es bueno desear lo que digo. Celestina, tan presto, señora, se va el cordero como él. Ninguno es tan viejo que no pueda vivir bien año ni tan moco, que hoy no pudiese morir. Así que en esto poca nos. Melibea, espantada me tienes con lo que has hablado. Indicio me dan tus razones que te haya visto otro tiempo. Dime, madre, ¿eres tú Celestina, la que solía morar a las tenerías el río? Celestina, hasta que Dios quiera. Melibea, vieja te has. Bien dicen que los días no se van en. Así goce de mí, no te conociera, sino por esa señaleja de la cara. Figúraseme que eras hermosa. Otra pareces, muy mudada estás. Lucrecia, jaí, jaí, jaí. Mudada está el 171 Diablo. Hermosa era con aquel su diosos que la media cara. Melibea, ¿qué hablas, loca? ¿Qué es lo que daises? ¿De qué te ríes? Lucrecia, de cómo no conocías a la madre en tan poco tiempo en la de la cara. Melibea, no es tan poco tiempo 2 años, más que la tiene arrugada. Celestina, señora, ten tú el tiempo que no ande, terné yo mi forma, que no se mude. ¿No has leído que dicen, verná el día que en el espejo noté? Pero también yo encanecí temprano 172, le parezco de doblada edad. Que así goce de esta alma pecadora tú de ese cuerpo gracioso, que de 4 hijas, que parió mi madre, yo la menor. Mira como no soy vieja, como me juzgan. Melibea, Celestina, amiga, yo he holgado mucho en verte y conocerte. También has me dado place con tus razones. Toma tu dinero y vete con Dios, que me parece que no dus haber comido. Celestina, oh angélica imagen. Oh perla preciosa, como te lo daises. Gozo me toma en verte fablar. ¿No sabes que por la diuina boca fue dicho contra aquel infernal tentador, que no de solo pan? Pues así es, que no el solo comer mantiene. Mayormente a mí, que me suelo estar no 2 días negociando encomiendas hallenes ayuna, salvo haser por los buenos, morir por ellos. Esto tuve siempre querer más trabajar sirviendo a otros, que holgar contentando a mí. Pues si tú me das licencia, diréte la necesitada causa de mi venida, que es otra que la que fasta agora has oído e tal, que todos perderíamos en me tornar en balde sin que la sepas. Melibea, di madre todas tus necesidades, que si yo las pudiere remediar, de muy buen 173 grado lo haré por el pesado conocimiento y vecindad, que pone obligación a los buenos. Celestina, mías, señora. Antes hallenes como tengo dicho, que las mías de mi puerta adentro me las paso, sin que las siéntala, comiendo cuando puedo, bebiendo cuando lo tengo. Que con mi pobreza jamás me faltó, a Dios gracias, bien a blanca para pan y bien huerto o para vino, después que enviudé, que antes no tenía yo cuidado de lo buscar, que sobrado estaba bien cuero en mi casa ebno lleno y otro vacío. Jamás me acosté sin comer bien a tostada en vino y 2 docenas de sorbos, por amor de la madre, tras cada sopa. Agora, como todo cuelga de mí, en bien jarrillo me lo traen,
que 174 no cabe 2 a cumbres. 6 veces al día tengo de salir por mi pecado con mis canas a cuestas, a le henchir a la taberna. Mas no yo muerte hasta que me vea con bien cuero o tinajica de mis puertas adentro. Que en mi ánima no hay otra pruisión, que como dicen, pan e vino anda camino, que no moco. Así que donde no hay varón, todo bien fallece, con mal está el uso, cuando la varúa no anda de. Ha venido esto, señora, por lo que decía de las áyenes necesidades no mías. Melibea, pide lo que querrás, sea para quien fuere. Celestina, doncella graciosa e de alto linaje, tu suave fabla e alegre gesto, junto con el aparejo de liberalidad, que muestras con esta pobre vieja, me dan osadía a te lo decir. Yo Dexo 175 bien enfermo a la muerte, que consola una palabra de tu noble boca salida, que le lleve metida en mi seno, tiene por fe que sanará, según la mucha devoción tiene en tu gentileza. Melibea, vieja honrada, no te entiendo, si más no declaras tu demanda. Por bien aparte me alteras e provocas a enojo, por otra me mueves a compasión. No te sabría volver respuesta conveniente según lo poco que he sentido de tu habla. Que yo soy dichosa, si de mi palabra hay necesidad para salud de algún cristiano. Porque jaser beneficio es semejar a Dios, el que le da le recibe, cuando a persona digna del lejas. Además de esto, dicen que el que puede sanar al que padece, no lo faciendo, le mata. Así que no sé si es tu petición por empacho ni temor. Celestina, el temor perdí mirando, señora, tu beldad. Que no puedo creer que en balde pintase Dios nos gestos más perfectos que otros, más dotados de gracias, más hermosas facciones, sino para facerlos almacén de virtudes, de misericordia, de compasión, ministros de sus mercedes e dádivas como a ti. E pues como todos seamos humanos, nacidos para morir, sea cierto que no se puede decir nacido el que 176 y para sí solo nació. Porque sería semejante a los brutos animales, en los cuales habían hay algunos piadosos, como se dais del, que se humilla a cualquiera doncella. El perro con todo su ímpetu e braveza, cuando viene a morder, si se echan en el suelo, no jas mal, esto de piedad. Pues las aus. Ninguna cosa el gallo come, que no participe e llame las gallinas a comer de ello. Él rompe el pecho por dar a sus hijos a comer de sus entrañas. Las mantienen otro tanto tiempo a 177 sus padres viejos en el nido, cuanto ellos les dieron siendo pollitos. Pues tal conocimiento dio la natura a los animales e aus, porque los hombres habemos de ser más crueles. ¿Por qué no daremos parte de nuestras gracias e personas a los próximos, mayormente, cuando están envueltos en secretas enfermedades e tales que, donde está la melecina, salió la causa de la enfermedad? Melibea, por Dios, sin más dilatar, me digas quién es ese doliente, que de mal tan perplexo se siente, que su pasión e remedio salen de bien a misma fuente. Celestina, bien ternás, señora, noticia en esta ciudad de bien caballero mancebo, gentilhombre de clara sangre, que llaman Calisto. Melibea, ya. Buena vieja, no me digas más, no pases adelante. ¿Ese es el doliente por quien has fecho tantas premisas en tu demanda? ¿Por quién has venido a buscar la muerte para ti? ¿Por quién has dado tan dañosos pasos de su ergoncada barbuda? ¿Qué siente ese perdido que con tanta pasión vienes? De locura será su mal. ¿Qué te parece? Si me fallaras de 178 y sin sospecha de ese loco, ¿con qué palabras me? No se dais en vano que el más miembro del mal hombre o mague es la lengua. Quemada seas, alcahueta falsa, hechicera, enemiga de honestad, causadora de secretos hierros. Jesús. Quítamela, Lucrecia, de delante que no me ha dexado gota de sangre en el cuerpo. Bien se lo merece esto e más, quien a estas tales da oídos. Por cierto, si no mirase a mi honestidad de por no publicar su osadía de ese atrevido, yo te ficiera, maluada, que tu razón e vida acabaran en bien tiempo. Celestina. Aparte, en hora mala acabine, si me falta mi conjuro. Ea pues, bien sea quien digo. Hermano, que se va todo a perder. Melibea, a bien hablas entre dientes mí, para acrecentar mi enojo e doblar tu pena. ¿Querrías condenar mi honestidad por dar vida a bien loco? Dexar a mi triste por alegrar a él e llevar tú el provecho de mi perdición, el 179 el galardón de mi hierro. Perderé destruir la casa y la honra de mi padre por ganarla de bien a vieja maldita como tú. ¿Piensas que no tengo sentidas tus pisadas e entendido tu dañado mensaje? Pues yo te certifico que las albricias, que de aquí saques, no sean sino estorbarte de más ofender a Dios, dando fin a tus días. Respóndeme, traidora, ¿cómo osaste tanto fase? Celestina, tu temor, señora, tiene ocupada mi disculpa. Mi inocencia me da osadía, tu presencia me turba en ver la irada y lo que más siento y me pena es recibir enojo sin razón ninguna. Por Dios, señora, que me dexes concluir mi dicho, que ni él quedará culpado ni yo condenada.
Verás cómo es todo más servicio de Dios, que pasos deshonestos, más para dar salud al enfermo, que para dañar la fama al médico. Si pensara, señora, que tan de ligero hoy has de conjecturar de lo pesado uno usebel sospechas, no bastara tu licencia para me dar osadía a hablar en cosa, que a Calisto ni a otro hombre tocase. Melibea, Jesús. No oiga yo mentar más esi loco fantasma de noche luengo 180 como cigüeña, figura de mal pintado, si no, aquí me caeré muerta. Este es el que el otro día me vido, comencó a desuariar conmigo en razones, haciendo mucho del galán. Dirale buena vieja, que si pensó que ya era todo suyo quedaba por él el campo, porque holgué más de consentir sus necedades, que castigar su yerro, quise más de exarle por loco, que publicar su grande atrevimiento. Pues avísale que se aparte de este propósito es serle a, si no podrá ser que no haya comprado tan cara, habla en su vida. Pues sabe que no es vencido, sino el que se cree serlo, ello que de bien segura el fano. De los locos es estimar a todos los otros de su. Tu tórnate con su mesma razón, que respuesta de mi otra no haurás ni la esperes. Que por demás es ruego a quien no puede jauer. Da gracias a Dios, pues tan libre vas de esta feria. Bien me oían dicho quien tú eras avisado de tus propiedades, aunque agora no te conocía. 181. Celestina. Aparte punto más fuerte estaba Troya había en otras más braguas yo amansado. Ninguna tempestad mucho dura. Melibea, ¿quedáises enemiga? Fabla, que te pueda oír. ¿Tienes disculpa alguna para satisfacer mi enojo excusar tu yerro osadía? Celestina, mientras viuyere tu ira, más dañará mi descargo. Que estás muy rigurosa no me maravillo, que la sangre nueva poca calor a menester para heruir. Melibea, poca calor. Poco lo puedes llamar, pues quedaste tú viva yo que exosa sobre tan gran atrevimiento. ¿Qué palabra podías tú querer para ese tal hombre, que a mi bien me estuviese? Responde pues daíses que no has concluido que pagarás lo pesado. Celestina, bien a oración, señora, que le dixeron que sabías de sancta para el dolor de las muelas. Asimismo tu cordón, que es fama que ha tocado todas las reliquias que hay en. Aquel caballero que dix pena muere deles. Esta fue mi venida. Pero pues en mi dicha estaba tu airada respuesta, padézcase el su dolor, en pago de buscar tan desdichada mensajera. Que pues en tu mucha 182 virtud me faltó piedad, también me faltará agua, si a la mar me enviara. Pero ya sabes que el deleite de la venganza dura bien momento y el de la misericordia para siempre. Melibea, si eso querías, ¿por qué luego no me lo expresaste? ¿Por qué me lo dixiste en tan pocas palabras? Celestina, señora, porque mi limpio motivo me hizo creer que, aunque en menos lo propusiera, no se oía de sospechar mal. Que si faltó el debido preámbulo, fue porque la verdad no es necesario abundar de muchas colores. Compasión de su dolor, confianza de tu magnificencia ahogaron en mi boca al principio la expresión de la causa. Pues conoces, señora, que el dolor turba, la turbación altera la lengua, la cual oía de estar siempre atada con el seso por Dios, que no me culpes. Si el otro yerro afecho no redunde en mi daño, pues no tengo otra culpa, sino ser mensajera 183 del culpado. No quiebre la soga por lo más. No seas la telaraña, que no muestra su fuerza sino contra los flacos animales. No paguen justos por. Imita la divina justicia que dixo, que pecare, aquella misma muera, a la humana, que jamás condena al padre por el delicto del hijo ni al hijo por el del padre. Ni es, señora, razón que su atrevimiento acarree mi perdición. Aunque, según su merecimiento, no ternía en mucho que fuese él el delinquente y yo la condemnada. Que no es otro mi oficio, sino servir a los semejantes, desto vivo desto me. Nunca fue mi voluntad enojar abnos por agradar a otros, aunque ahí en dicho a tu merced en mi absencia otra cosa. Al fin, señora, a la firme verdad el viento del vulgo no la empece. Bien a solas soy en este limpio trato. En toda la ciudad de 184 pocos tengo descontentos. Con todos cumplo los que algo me mandan, como si tuviese 20 pies y otras tantas manos. Melibea, no me maravillo que bien solo maestro de vicios dicen que basta para corromper bien gran pueblo. Por cierto, tantos y tales loores me han dicho de tus falsas mañas, que no sé si crea que pedías oración. Celestina, nunca yo la rece si la rezare no sea oída, si otra cosa de mí se saque, aunque 1000 tormentos me diesen. Melibea, mi pasada alteración me impide a reír de tu disculpa. Que bien sé que ni juramento ni tormento te torcerá a decir verdad, que no es en tu mano. Celestina, eres mi señora. Téngote de callar, hete yo de ser huir, jasme tú de mandar. Tu mala palabra será víspera de bien asaya. Melibea, bien la has merecido. Celestina, si no la he ganado con la lengua, no la he perdido con la intención. Melibea, tanto afirmas tu ignorancia,
que me hacis creer lo que puede ser. Quiero pues en tu dubdosa disculpa tener la sentencia en 185 y no disponer de tu demanda al sabor de ligera interpretación. No tengas en mucho ni te maravilles de mi pesado sentimiento porque concurrieron dos cosas en tu habla, que cualquiera deles era bastante para me sacar de seso, nombrarme esi tu caballero, que conmigo se atreguó a hablar, e también pedirme palabras sin más causa, que no se podía sospechar sino daño para mi honra. Pero pues todo viene de buena parte, de lo pesado haya perdón. Que en alguna manera es aliviado mi corazón, viendo que es obra pía e santa sanar los pasionados e enfermos. Celestina, et al enfermo, señora. Por Dios, si bien no le juzgases por el que has dicho he mostrado con tu ira. En Dios e en mi alma no tiene y él, gracias, 2000, en franqueza, Alexandre, en esfuerzo, gesto, de bien rey, gracioso, alegre, jamás reina en el tristeza. De noble sangre, como sabes. 186 gran justador, pues verlo armado, bien. Fuerca es fuerco, no tuvo tanta. La presencia e faciones, disposición, desenvoltura, otra lengua oía menester para las contar. Todo junto semeja ángel del cielo. Por fe tengo que no era tan hermoso aquel gentil, que se enamoró de su propia figura, cuando se vido en las aguas de la fuente. Agora, señora, tiénele derribado bien aso la muela, que jamás cesa de quexar. Melibea, que tanto tiempo ha. Celestina, podrá ser, señora, de 23 años, que aquí está Celestina, que le vido nacer y le tomó a los pies de su madre. 187. Melibea, ni te pregunto eso ni tengo necesidad de saber su edad, sino que tanto a que tiene el mal. Celestina, señora, 8 días. Que parece que ha bien año en su flaqueza. El mayor remedio que tiene es tomar bien a vihuela e tañe tantas canciones e tan lastimeras, que no creo que fueron otras las que compuso aquel emperador e gran músico, de la partida del ánima, por sofrir sin desmayo la llave sine muerte. Que aunque yo sé poco de música, parece que fas aquella vihuela fablar. Pues si acaso canta, de mejor gana se paran las aus al oír, que no aquel anticou, de quien se dais que movía los árboles e piedras con su canto. Siendo este nacido no alabaran a. Mirá, señora, si bien a 188, pobre vieja, como yo, si se fallará dichosa en dar la vida a quien tales gracias tiene. Ninguna mague le vi, que no alabe a Dios, que así le pintó. Pues si le habla acaso, no es más señora de sí, de lo que él ordena. Pues tanta razón tengo juzgá, señora, por bueno mi propósito, mis pasos saludables e vacíos de sospecha. Melibea, o cuanto me pesa con la falta de mi paciencia. Porque siendo el ignorante e tu inocente padecido las alteraciones de 189 mi airada lengua. Pero la mucha razón me reliegua de culpa, la cual tu habla sospechosa causó. En pago de tu buen sufrimiento quiero cumplir tu demanda e darte luego mi cordón. Porque para escribir la oración no habrá tiempo sin que venga mi madre, si esto no bastare, ven mañana por ella muy secretamente. Lucrecia. Aparte, ya perdida es mi ama. Secretamente quiere que venga Celestina. Fraude hay. Más le querrá dar que lo dicho. Melibea, ¿qué daises, Lucrecia? Lucrecia, señora, que baste lo dicho, que es tarde. Melibea, pues madre, no le des parte de lo que paso a ese caballero, porque no me tenga por cruel o arrebatada o deshonesta. Lucrecia. Aparte, no miento yo que mal va este fecho. Celestina, mucho me maravillo, señora Melibea, de la dubda que tienes de mi secreto. No temas que todo lo se sofrir e encubrir. Que bien veo que tu mucha sospecha, como suele, mis razones a la más triste. Yo voy con tu cordón tan alegre que se me figura que está 190 diciéndole allá su coracón la merced, que nos hiciste e que lo tengo de hallar aliviado. Melibea, más haré por tu doliente si menester fuere en pago de lo sofrido. Celestina, más será menester e más harás e aunque no se te agradezca. Melibea, que daises, madre, de agradecer. Celestina, digo señora, que todos lo agradecemos e serviremos e todos quedamos obligados. Que la paga más cierta es cuando más la tienen de cumplir. Lucrecia, esas palabras. Celestina, hija Lucrecia. C. Irás a casa e darte bien Alexía, con que eso que velos más que el oro. No lo digas a tu señora. He a bien darte ebnos polvos para quitarte ese olor de la boca, que te huele bien poco, que en el reino no lo sabe fase otra sino yo e no hay cosa que peor en la mague parezca. Lucrecia, oh. Dios te dé buena vejez, que más necesidad tenía de todo eso que de comer. Celestina, pues porque murmuras contra mí 191, loquilla. Calla, que no sabes si me haurás menester en cosa de más importancia. No provoques a ira a tu señora, más de lo que ella ha estado. Déxame ir en paz. Melibea, ¿que le daises, madre? Celestina, señora, acá nos entendemos.
Melibea, dímelo que me enojo cuando yo presente se habla cosa de que no haya parte. Celestina, señora, que te la oración, para que la mandes escribir y que aprenda de mí a tener mesura en el tiempo de tu ira, en la cual yo sé lo que se dais, que del airado es de apartar por poco tiempo del enemigo por. Pues tú, señora, tenías ira con lo que sospechaste de mis palabras, no enemistad. Porque aunque fueran las que tú pensabas, en sí no eran malas, que cada día hay hombres penados por mujeres y mujeres por hombres e esto obra la natura y la natura ordenó la Dios e Dios no hizo 192 cosa mala. He así quedado a mi demanda como quiera que fuese en si lo hable pues de tal tronco procede, e yo libre de pena. Más razones destes te diría, sino porque la prolixidad es enojosa al que oye e dañosa al que habla. Melibea, en todo has tenido buen tiento, así en el poco hablar en mi enojo como con el mucho sofrir. Celestina, señora, sofrite con temor, porque te airaste con razón. Porque con la ira morando poder, no es sino rayo. E por esto pase tu rigurosa habla hasta que tu almacén no hubiese gastado. Melibea, encárgote ese si caballero. Celestina, señora, más merece. Es si algo con mi ruego para él he alcancado, con la tardanca lo he dañado. Yo me parto para él, si licencia me das. Melibea, mientras más aina la hubieras pedido, más de grado la hubieras recapdado. Ve con Dios, que ni tu mensaje me ha traído provecho ni de tu ida me puede venir daño. 193. El auto quinto. Argumento del quinto auto. Despedida Celestina de Melibea, va por la calle hablando consigo misma entre dientes. Llegada a su casa, halló a Sempronio que la aguardaba. Ambos van hablando hasta llegar a su casa de Calisto e vistos por Pármeno, cuéntalo a Calisto su amo, el cual le mandó abrir la puerta. Calisto, Pármeno, Sempronio, Celestina. Celestina, oh rigurosos trances. Oh cruda osadía. Oh gran sufrimiento. Que tan cercana estuve de la muerte, si mi mucha astucia no rigiera con el tiempo las velas de la petición. Oh amenazas de doncella brava. Oh airada doncella. Oh diablo a quien yo conjuré. ¿Cómo cumpliste tu palabra en todo lo que te pedí? Encargo te soy. Así amansaste la cruel hembra con tu poder y diste tan oportuno lugar a mi habla cuanto quise, con la ausencia de su madre. Oh vieja Celestina. ¿Vas alegre? Sábete 194 que la meitad está hecha, cuando tienen buen principio las cosas. Oh serpentino aceite. Oh blanco filado, como os aparejastes todos en mi foue. Oh yo rompiera todos mis hechos e por fase ni creyera en yeruas ni piedras ni en palabras. Pues alégrate vieja, que más sacarás deste que de 15 virgos, que renovaras o malditas aldas, prolixas e largas, como me estorbáis de llegar a donde han de reposar mis nuevas. Oh buena fortuna, como ayudas a los osados, e a los tímidos eres contraria. Nunca huyendo huye la muerte al cobarde. Oh cuántes erraran en lo que yo he acertado. ¿Qué ficieran en tan fuerte estas nuevas maestras de mi oficio, sino responder algo a Melibea, por donde se perdiera cuanto yo con buen callar he ganado? Por esto dicen quien la sabe la sé que es más cierto 195 médico el experimentado que él la experiencia escarmiento has los hombres e la vieja, como yo, que alce sus aldas al pasar del como maestra. Ay cordón, cordón. Yo te faré traer por fuerca si viuo, a la que no quiso darme su buena habla de grado. Sempronio, o yo no veo bien o aquella es Celestina. Válala el diablo que trae. Parlando viene entre. Celestina, ¿de qué te es Sempronio? Creo que en verme, Sempronio, yo te lo diré. La de las cosas es madre de la admiración concebida en los ojos desciende al ánimo por ellos, el ánimo es forjado descubrillo por estas exteriores señales. ¿Quién jamás te vido por la calle, abaxada la cabeza, puestos los ojos en el suelo, e no mirar a ninguno como agora? ¿Quién te vido hablar entre dientes por las calles e venir, como quien va a ganar? 196 Catá que todo esto novedad es para se maravillar quien te conoce. Pero esto dexado, dime por Dios con qué vienes. Dime si tenemos hijo o. Que desde que dio la viena te espero aquí e no he sentido mejor señal que tu tardanca. Celestina, hijo, esa regla de bobos no es siempre cierta, que otra hora me pudiera más tardar e dexar allá las narices, e otras 2 narices e lengua, e así que mientras más tardase, más caro me costase. Sempronio, por amor mío, madre, no pasis de aquí sin me lo contar. Celestina, Sempronio amigo, ni yo me podría parar ni el lugar es aparejado. Vente conmigo. Delante Calisto oirás maravillas. Que será mi embaxada comunicándola con muchos. De mi boca quiero que sepa lo que se ha hecho. Que aunque hayas dejado alguna del provecho, quiero yo todas las gracias del trabajo. Sempronio, partecilla, Celestina. Mal me parece eso que daises. 197.
Celestina, calla, loquillo, que parte o partecilla, cuanto tú quisieres te daré. Todo lo mío es tuyo. Gocémonos y aprovechémonos, que sobre el partir nunca reñiremos. También sabes tú cuánta más necesidad tienen los viejos que los mocos, mayormente tú que vas a mesa. Sempronio, otras cosas he menester más de comer. Celestina, ¿qué hijo? Una docena de bien para el bonete e bien arco para andarte de casa en casa tirando a páxaros y a las ventanas. Muchachas digo, bobo, de las que no saben volar, que bien me entiendes. Que no hay mejor alcahuete para ellas que bien arco, que se puede entrar cada uno hecho, como dicen, en de trama 198 y etc. Más hay, Sempronio, de quien tiene de mantener honra y se va haciendo vieja como yo. Sempronio. Aparte, o lisonjera vieja. O vieja llena de mal. O codiciosa y aguarienta garganta. También quiere a mí engañar como a mi amo por ser rica. Pues mala medra tiene. No le arriendo la ganancia. Que quien con modo torpe sube en lo alto, más presto cae que sube. O qué mala cosa es de conocer el hombre. Bien dicen que ninguna mercaduría ni animal es tan difícil. Mala vieja, falsa, es esta. El diablo me metió con ella. Más seguro me fuera huir de esta venenosa víbora que tomalla. Mía fue la culpa. Pero gane harto que por bien o mal no negará la promesa. Celestina, ¿qué daises, Sempronio? ¿Con quién hablas? Vienesme royéndolas. ¿Por qué no aguijas? Sempronio, lo que vengo diciendo, madre mía, es que no me maravillo que seas mudable, que 199 y sigues el camino de las muchas. Dicho me habías que diferirías este negocio. Agora vas sin ceso por decir a Calisto cuanto pase. ¿No sabes que aquello es en algo tenido, que es por tiempo deseado, que cada día que el penase era doblarnos el provecho? Celestina, muda el necio perseguera. A nuevo negocio, nuevo consejo se requiere. No pensé yo, hijo Sempronio, que así me respondiera mi buena fortuna. De los discretos mensajeros es jáser lo que el tiempo. Así que la cualidad de lo fecho no puede encubrir tiempo disimulado. Más que yo sé que tu amo, según lo que del sentí, es liberal e algo antojadizo. Más dará en bien día de buenas nuevas, que en ciento, que han de penado e yo yendo e viniendo. Que los acelerados e placeres crían alteración, la mucha alteración estorba el deliberar. Pues ¿en qué podrá parar el bien, si no enviene el alto mensaje, sino en luengas albricias? Calla, bobo, dexefase a tu vieja. 200. Sempronio, pues dime lo que pasó con aquella gentil doncella. Dime alguna palabra de su boca. Que por Dios, así peno por sabella, como mi amo penaría. Celestina, calla, loco. Altérasete la complexión. Ya lo veo en ti, que querrías más estar al sabor que al olor de este. Andemos presto, que estará loco tu amo con mi mucha tardanca. Sempronio, ea bien sin ella se lo está. Parmenopunto, señor. Calisto, ¿qué quieres, loco? Parmenopunto a Sempronio e a Celestina veo venir cerca de casa, haciendo paradillas de rato en rato e, cuando están quedos, jasen rayas en el suelo con el espada. No sé qué sea, Calisto, o de su ariado negligente. Veslos venir, no puedes decir corriendo a abrir la puerta. Oh alto Dios. Oh soberana deidad. ¿Con qué vienen? ¿Qué nuevas traen? Que tan grande ha sido su tardanca, que ya más esperaba a su venida, que el fin de mi remedio. Oh mis tristes oídos. Aparejaos a lo que os viniere, que en su boca de Celestina está agora aposentado 201 del aliuyo o pena de mi coracón. Oh, si en sueño se pasase este poco tiempo, hasta ver el principio e fin de su habla. Agora tengo por cierto que es más penoso al delinquente esperar la cruda y capital sentencia, que el acto de la ya sabida muerte. Oh Pármeno, manos de muerto. Quita ya esa enojosa aldagua, entrará esa honrada dueña, en cuya lengua está mi vida. Celestina, oyes, Sempronio. De otro tempel anda nuestro amo. Bien difieren estas razones a las que oímos a Pármeno ea en la primera venida. De mal en bien me parece que va. No hay palabra de las que dais, que no vale a la vieja Celestina más que bien asaya. Sempronio, pues mira que entrando hagas que no ves a Calisto e hables algo bueno. Celestina, calla, Sempronio, que aunque haya aventurado mi vida, más merece. Calisto es su ruego e tuyo e más mercedes espero yo del. 203. El auto sexto. Argumento del sexto auto. Entrada Celestina en casa de Calisto con grande afición e deseo. Calisto le pregunta de lo que le ha acontecido con Melibea. Mientras ellos están hablando, Pármeno, oyendo fablar a Celestina, de su parte contra Sempronio a cada razón le pone bien, reprehendiéndolo Sempronio.
En fin, la vieja Celestina le descubre todo lo negociado e bien cordón de Melibea. Despedida de Calisto, vas para su casa e con ella Pármeno. Calisto, Celestina, Pármeno, Sempronio. Calisto, quedaíses, señora e madre mía. Celestina, oh mi señor Calisto. Aquí estás. Oh mi nuevo amador de la muy hermosa Melibea y con mucha razón. ¿Con qué pagarás a la vieja, que hoy ha puesto su vida al tablero por tu servicio? ¿Cuál mague jamás se vido en tan estrecha afrenta como yo, que en tornallo a pensar se me menguan e vacían todas las venas de mi cuerpo, de sangre? Mi vida diera a 204 por menor precio, que agora daría este manto raido e viejo. Pármeno. Tú dirás lo tuyo, entre col e col. Sobido has bien escalón, más adelante te espero a la saya. Todo para ti e no nada de que puedas dar parte. Quiere la vieja. Tú me sacarás a mí e a mi amo loco. No le pierdas palabra, Sempronio, e verás como no quiere pedir dinero, porque es divisible. Sempronio, calla, hombre desesperado, que te matará Calisto si te oye. Calisto, madre mía, abrevia tu razón o toma esta espada e mátame. Pármeno. Temblando está el diablo como azogado, no se puede tener en sus pies, su lengua le querría prestar para que fablase presto, no es mucha su vida, luto hauremos de medrar destos amores. Celestina, espada, señor, ¿o qué? Espada mala mate a tus enemigos e a quien mal te quiere, que yo la vida te quiero dar con buena esperanza, que traigo de aquella, que tú más amas. 205. Calisto, buena esperanza, señora. Celestina, buena se puede decir, pues queda abierta puerta para mi tornada e antes me recibirá a mí con esta saya rota, que a otro con seda he brocado. Pármeno. Sempronio, cóseme esta boca, que no lo puedo sofrir. Encaxado a la saya. Sempronio, callarás por Dios, o te echaré con el diablo. Que si anda su vestido, jas bien, pues tiene dello necesidad. Que el abad de Deo canta de allí. Pármeno. A bien viste cómo canta. Esta puta vieja querría en bien día por 3 pasos desechar todo el pelo malo, cuanto en 50 años no ha podido medrar. Sempronio, todo eso es lo que te el conocimiento que os tenía de ese lo que te crió. 206. Pármeno. Bien sofriré más que pidae, pero no todo para su provecho. Sempronio, no tiene otra tacha sino ser codiciosa, pero dexala, sus paredes, que después bardará las nuestras o en mal punto nos conoció. Calisto, dime por Dios, señora, ¿qué facía? ¿Cómo entraste? ¿Qué tenía vestido? ¿A qué parte de casa estaba? ¿Qué cara te mostró al principio? Celestina, aquella cara, señor, que suelen los bravos toros mostrar contra los que lancan las agudas en el coso, la que los monteses puercos contra los sabuesos que mucho los. Calisto, a eses llamas señales de salud. Pues, ¿cuáles serán mortales? No por cierto la misma muerte, que aquella al yuyo sería en tal caso deste mi tormento, que es mayor e duele más. Sempronio, estos son los fuegos pasados de mí 207 llamo. ¿Qué es esto? No ternía este hombre sufrimiento para oír lo que siempre ha deseado. Pármeno. Que calle yo, Sempronio. Pues si nuestro amo te oye, también te castigará a ti como a mí. Sempronio, o mal fuego te abrase. Que tú fablas en daño de todos e yo a ninguno ofendo. Oh. Intolerable pestilencia mortal te consuma, envidioso, maldito. Toda esta es la amistad, que con Celestina y conmigo hoy has concertado. Vete de aquí a la mala ventura. Calisto, si no quieres, reina e señora mía, que desespere e vaya mi ánima condenada a perpetua pena, oyendo esas cosas, certifícame brevemente si hubo buen fin tu demanda gloriosa y la cruda y rigurosa muestra de aquel gesto angélico e matador, pues todo eso más es señal de odio que de amor. Celestina, la mayor gloria, que al secreto oficio de la abeja se da, a la cual los discretos deben imitar, es que todas las cosas por ella tocadas convierte en mejor de lo que son. De esta manera me he huido con las razones e esquivas de Melibea. Todo su rigor traigo convertido en miel, su ira en mansedumbre, su aceleramiento 208 en sosiego. Pues a qué piensas que yo he allá la vieja Celestina, a quien tú, de más de su merecimiento, magníficamente galardonaste, sino ablandar su saña, sofrir su accidente, a ser escudo de tu ausencia, a recibir en mi manto los golpes, los desvíos, los menosprecios, desdenes, que muestran aquellas en los principios de sus requerimientos de amor, para que sea después en más tenida su dádiva? Que a quien más quieren, peor hablan. Si así no fuese, ninguna diferencia habría entre las públicas, que aman, a las escondidas doncellas, si todas dixesen sí a la entrada de su primer requerimiento, en viendo que de alguno eran amadas. Las cuales, aunque están abrasadas e encendidas de vivos fuegos de amor, por su honestidad muestran bien frío exterior, bien sosegado bulto, bien desuío, bien constante ánimo e casto propósito, unas palabras agres, que la propia lengua se maravilla del gran sufrimiento suyo, que la facen forcosamente confesar el contrario de lo que sienten.
Así que para 209 que tú descanses y tengas reposo, mientras te contare por extenso el proceso de mi habla y la causa que tuve para entrar, sabe que el fin de su razón y habla fue muy bueno. Calisto, agora, señora, que me has dado seguro para que ose esperar todos los rigores de la respuesta, di cuanto mandares e como quisieres, que yo estaré atento. Llame. Reposa el corazón, ya descansa mi pensamiento, ya reciben las venas y recobran su perdida sangre, ya he perdido temor, ya tengo alegría. Subamos, si mandas, arriba. En mi cámara me dirás por extenso lo que aquí he sabido en suma. Celestina, subamos, señor. Parmeno. O Sancta María. Y que rodeos busca este loco por huir de nosotros, para poder llorar a su place con Celestina de gozo y por descubrirle mil secretos de su liviano y de su ariado apetito, por preguntar y responder 6 veces cada cosa, sin que esté presente quien le pueda decir que es prolixo. Pues yo, desatinado, que trastibamos. Calisto, mira, señora, que fablar trae Parmeno, como se viene santiguando de oír lo que has hecho con tu gran diligencia. Espantado está por mi fe, señora Celestina. Otra vez se santigua. 210 Sube y asiéntate, señora, que de rodillas quiero escuchar tu suave respuesta. Dime luego la causa de tu entrada, ¿qué fue? Celestina, vender bien poco de hilado con que tengo cacadas más de 30 de su estado, si a Dios ha placido, en este mundo y algunas mayores. Calisto, eso será de cuerpo, madre, pero no de gentileza, no de estado, no de gracia y discreción, no de linaje, no de presunción con merecimiento, no en virtud, no en habla. Parmeno. Ya escurre el perdido. Ya se desconciertan sus. Nunca da menos de 2, siempre está hecho reloj de mediodía. Cuenta, Sempronio, que estás oyéndole a él locuras y a ella mentiras. Sempronio, maldeciente venenoso. ¿Por qué cierras las orejas a lo que todos los del mundo las aguzan, hecho serpiente, que huye la vas del encantador? Que solo por ser de amores estas razones, aunque mentiras, las oías de escuchar con gana. 211. Celestina, oye, señor Calisto, verás tu dicha y mi solicitud que obraron. Que encomendando yo a vender y poner en precio mi hilado, fue su madre de Melibea llamada para que fuese a visitar bien a hermana suya enferma. Como le fuese necesario absentarse, dexó en su lugar a Melibea. Calisto, oh gozo sin par. Oh singular oportunidad. Oh oportuno tiempo. Oh quien estuviera allí debajo de tu manto, escuchando que hablaría sola aquella en quien Dios tan extremadas gracias puso. Celestina, debajo de mi manto, daises. Ay mezquina. Que fueras visto por 30 agujeros que tiene, si Dios no le mejora. Parmeno. Salgóme fuera, Sempronio. Ya no digo nada, escúchatelo tú todo. Si este perdido de mi amo no midiese con el pensamiento cuántos pasos hay de aquí a casa de Melibea y contemplase en su gesto y considerase cómo estaría el hilado, todo el sentido. Puesto y ocupado en ella, él vería que mis consejos 212 le eran más saludables que estos engaños de Celestina. Calisto, ¿qué es esto, mocos? Estoy yo enchando atento que me va la vida. Vosotros susurréis como soulis por facerme mala obra e enojo. Por mi amor que Calis, deplace con esta señora, según su buena diligencia. Di, señora, ¿qué ficiste cuando te viste sola? Celestina, recibí, señor, tanta alteración de place, que cualquiera que me viera, me lo conociera en el rostro. Calisto, agora la recibo yo, cuanto más quien antes y contemplaba tal imagen. Enmudecerías con la novedad. Celestina, antes me dio más osadía a hablar lo que quise verme sola con ella. Abrí mis entrañas. Díxele mi embaxada, como penaguas tanto por bien a palabra, de su boca salida en foe tuyo, para sanar un gran dolor. Como ella estuniese suspensa, mirándome, espantada del nuevo mensaje, escuchando fasta ver quién podía ser el que así por necesidad de su palabra penagua o a quien pudiese sanar su lengua, en nombrando tu nombre, atajó mis palabras, diose en la frente bien a gran palmada, como quien cosa de grande espanto hubiese oído, diciendo 213. Que cesase mi habla y me quitase delante, si no quería jaser a sus servidores verdugos de mi postremería, agraguando mi osadía, llamándome hechicera. Alcahueta, vieja falsa, barbuda, malhechora e otros muchos ignominiosos nombres, con cuyos títulos asombran a los niños de cuna. En pos de esto mil amortecimientos e desmayos, mil milagros e espantos, turbado el sentido, bulliendo fuertemente los miembros 214 todos a bien aparte y a otra, herida de aquella dorada flecha que del sonido de tu nombre le tocó, retorciendo el cuerpo, las manos, como quien se despereza, que parecía que las despedacaba, mirando con los ojos a todas partes, con los pies el suelo duro. Yo a todo esto arrinconada e encogida, callando, muy gozosa con su ferocidad. Mientras más yo me alegraba, porque más cerca estaba el rendirse e su caída. Pero entre tanto que gastaba aquel espumajoso almacén su ira,
yo no dexao a mis pensamientos estar vagos ni ociosos, de manera que toue tiempo para saluar lo dicho. Calisto, eso me di, señora madre. Que yo he revuelto en mi juicio, mientras te escucho no he fallado desculpa que buena fuese ni conveniente, con que lo dicho se cubriese ni colorase, sin quedar terrible sospecha de tu demanda. Porque conozca tu mucho saber, que en todo me pareces más que mague, que como su respuesta tú pronosticaste, proveíste con tiempo tu réplica. ¿Qué más hacía aquella 215 cuya fama, siendo tu viuda, se perdiera? La cual 3 días antes de su fin prenunció la muerte de su viejo marido y de 2 fijos que tenía. Ya creo lo que daises, que el género flaco de las hembras es más apto para las prestas cautelas que el de los varones. Celestina, ¿qué es, señor? Dix que tu pena era mal de muelas y que la palabra, que della quería, era bien a oración, que ella sabía, muy devota, para ellas. Calisto, oh maravillosa astucia. Oh singular mague en su oficio. Oh cautelosa hembra. Oh melecina presta. Oh discreta en mensajes. ¿Cuál humanos eso bastará a pensar? ¿Tan alta manera de remedio? De cierto creo si nuestra edad 216 le alcancara a aquellos pesados no trabajara tanto para atraer a su fijo el amor de haciendo tomar a Cupido forma, para la engañar, antes por evitar prolixidad, pusiera a ti por medianera. Agora doy por bien empleada mi muerte puesta en tales manos, creeré que si mi deseo no hubiere efecto, cual querría, que no se pudo obrar más según natura en mi salud. ¿Qué os parece, mocos, que más se pudiera pensar? ¿Hay tal mague nacida en el mundo? Celestina, señor, no atajes mis razones, déxame decir, que se va haciendo noche. Ya sabes que quien mal hace aborrece la yendo a mi casa, podré jauer algún mal encuentro. Calisto, ¿qué? Sí, que hachas pajes hay, que te acompañen. Parmeno. Sí, porque no fuercen a la niña. 217 y tú irás con ella, Sempronio, que a temor de los grillos, que cantan con lo escuro. Calisto, ¿daises algo, hijo Parmeno? Parmeno. Señor, que yo es Sempronio será bueno que la acompañemos hasta su casa, que jas mucho escuro. Calisto, bien dicho es. Después será. Procede en tu habla dime qué más pasaste. ¿Qué respondió a la demanda de la oración? Celestina, que la daría de su. Calisto, de su grado. Oh Dios mío, qué alto don. Celestina, pues más le pedí. Calisto, que mi vieja. Celestina, bien cordón, que ella trae ceñido, diciendo que era provechoso para tu mal, porque hoy ha tocado muchas reliquias. Calisto, pues que dixo. Celestina, dame albricias. Decírtelo Calisto, oh por Dios, toma toda esta casa y cuanto en ella hay dímelo o pide lo que querrás. Celestina, por bien manto que tú des a la vieja, te dará en tus manos el mesmo, que en su cuerpo ella traya. Calisto, ¿qué daises de manto? Esaya cuanto yo tengo. Celestina, manto menester este ternello en harto. No te alargues más. No pongas sospechosa al 218 duda en mi pedir. Que dicen que ofrecer mucho al que poco pide es especie de. Calisto, corre. Parmeno, llama a mi sastre corte luego bien manto y bien asaya de aquel, que se sacó para. Parmeno. Así. A la vieja todo porque venga cargada de mentiras como abeja a mí que me arrastren. Tras esto anda ella hoy todo el día con sus rodeos. Calisto, ¿de qué gana va el diablo? No hay cierto tan malseruido hombre como yo manteniendo mocos adehuinos, recongadores, enemigos de mi bien. ¿Qué vas, bellaco, rezando? Envidioso, ¿qué daises, que no te entiendo? Ve donde te mando presto no me enojes, que harto basta mi pena para acabar, que también habrá para ti sayo en aquella pieca. Parmeno. No digo, señor, otra cosa, sino que es tarde para que venga el sastre. Calisto, no digo yo qué. Pues quédese para mañana. Tú, señora, por amor mío que no se pierde lo que se dilata. 219 mándame mostrar aquel santo cordón, que tales miembros fue digno de ceñir. Gozarán mis ojos con todos los otros sentidos, pues juntos han sido apasionados. Gozará mi lastimado coracón, aquel que nunca recibió momento de place, después que aquella señora conoció. Todos los sentidos le llegaron, todos acorrieron a él con sus esportillas de trabajo. Cada uno le lastimó cuanto más pudo, los ojos en bella, los oídos en oilla, las manos en tocaya. Celestina, ¿que la has tocado daises? Mucho me espantas. Calisto, entre sueños, digo. Celestina, ¿en sueños? Calisto, en sueños la veo tantas noches, que temo me acontezca como a Oa, 220, que el uno soñó que se veía envuelto en el manto de su amiga y otro día matáronle, no hubo quien le alcase de la calle ni cubriese, sino ella con su manto, el otro vía que le llamaban por nombre murió dende a 3 días, pero en vida o en muerte. Alegre me sería vestir su vestidura.
Celestina, asaz tienes pena, pues cuando los otros reposan en sus camas, preparas tú el trabajo para sufrir otro día. Esfuércate, Señor, que no hizo Dios a quien desamparase. Da espacio a tu deseo. Toma este cordón, que si yo no me muero, yo te daré a su ama. Calisto, oh nuevo huésped. Oh bienaventurado cordón, que tanto poder y merecimiento tuviste de ceñir aquel cuerpo, que yo no soy digno de serhuir. Oh ñudos de mi pasión, vosotros enlazastes mis deseos. Decime si os hallastes presentes en la desconsolada respuesta de aquella a quien vosotros servís y yo adoro y por más que trabajo noches y días, no me vale ni aprovecha. Celestina, refrán viejo es, quien menos procura, 221 le alcanza más bien. Pero yo te haré procurando conseguir lo que siendo negligente no habrías. Consuélate, Señor, que en bien ahora no se ganó, pero no por eso desconfiaron los combatientes. Calisto, oh desdichado. Que las ciudades están con piedras cercadas y a piedras las vencen, pero esta mi señora tiene el corazón de acero. No hay metal que con él pueda, no hay tiro que le melle. Pues poned escalas en su muro, nos ojos tiene con que hechas saetas, bien a lengua de reproches y de suíos, el asiento tiene en parte, que media legua no le pueden poner cerco. Celestina, cala, Señor, que el buen atrevimiento de bien solo hombre ganó a. No desconfíes, que bien amague puede ganar otra. Poco has tratado mi casa, no sabes bien lo que yo puedo. 222. Calisto, cuanto dixeres, señora, te quiero creer, pues tal joya como esta me truxiste. Oh mi gloria e ceñidero de aquella angélica cintura. Yo te veo y no lo creo. Oh cordón, cordón. ¿Fuísteme tu enemigo? Dilo cierto. Si lo fuiste yo te perdono, que de los buenos es propio las culpas perdonar. No lo creo, que si fueras contrario, no vinieras tan presto a mi poder, salvo si vienes a. Conjúrote me respondas por la virtud del gran poder, que aquella señora sobre mí tiene. Celestina, cesa ya, Señor, sí, que a mí tienes cansada de escucharte y al cordón, roto de tratarlo. Calisto, oh mezquino de mí. Que asaz bien me fuera del cielo otorgado, que de mis bracos fueras fecho e texidó, no de seda como eres, porque ellos gozaran cada día de rodear y ceñir con debida reverencia aquellos miembros, que tú, sin sentir ni gozar de la gloria, siempre tienes abracados. Oh qué secretos habrás visto de aquella excelente imagen. Celestina, más verás tú y con más sentido, si no lo pierdes fablando lo que fablas. Calisto, calla y señora, que él y yo nos entendemos. Oh mis ojos. Acordaos como fuistes causa e puerta por donde fue mi coracón llagado, e que aquel es visto fase daño, que da la causa. Acordaos que sois debdores de la 223 salud. La medicina, que os viene hasta casa. Sempronio, señor, por holgar con el cordón, no querrás gozar de Melibea. Calisto, que loco, desvariado. ¿Cómo es eso, Sempronio, que mucho fablando matas a ti y a los que te oyen? He así que perderás la vida o el seso. Cualquiera que falte, basta para quedarte. Abrevia tus razones, darás lugar a las de Celestina. Calisto, enójote, madre, con mi luenga razón o está borracho este moco. Celestina, aunque no lo esté, dus, señor, cesar tu razón, dar fin a tus luengas querellas, tratar al cordón como cordón, porque sepas fase diferencia de fabla, cuando con Melibea te veas. No haga tu lengua igual es la persona y el vestido. Calisto, oh mi señora, mi madre, mi consoladora. Déjame gozar con este mensajero de mi gloria. Oh lengua mía, ¿por qué te en otras razones, dexando de adorar presente la estellencia de quien por ventura jamás verás en tu poder? Oh mis manos, con qué atrevimiento con cuán poco acatamiento tenis y 224 tratéis la de mi llaga. Ya no podrán empecer las yeruas, que aquel crudo traya envueltas en su aguda punta. Seguro soy, pues quien dio la herida la cura. Oh tú, señora, alegría de las viejas mujeres, gozo de las mocas, descanso de los fatigados como yo. No me fagues más penado con tu temor, que fas mi verguenca. Suéltala a mi contemplación, dexame salir por las calles con esta joya, porque los que me vieren, sepan que no hay más hombre que yo. Sempronio, no tu llaga cargándola de más deseo. No es, señor, el solo cordón del que pende tu remedio. Calisto, bien lo conozco, pero no tengo sufrimiento para me abstener de adorar tan alta. 225. Celestina, empresa. Aquella es empresa, que de grado es dada, pero ya sabes que lo hizo por amor de Dios, para tus muelas, no por el tuyo, para cerrar tus llagas. Pero si yo viúo, ella volverá la hoja. Calisto, en la oración. Celestina, no se me dio por agora. Calisto, ¿qué fue la causa? Celestina, la brevedad del tiempo, pero que si tu pena no afloxase, que tornase mañana por ella. Calisto, afloxar. Entonces afloxará mi pena, cuando su crueldad.
Celestina, asaz, señor, basta lo dicho y fecho. Obligada queda, según lo que mostró, a todo lo que para esta enfermedad yo quisiere pedir, según su poder. Mirá, señor, si esto basta para la primera vista. Yo me voy. Cumple, señor, que si salieres mañana, yo es revocado bien paño, porque si della fueres visto, no acuse de falsa mi petición. 226. Calisto, ea bien 4 por tu servicio. Pero dime, paso más. Que por oír palabras de aquella dulce boca. Como fueste tan osada, que sin la conocer, te mostraste tan familiar en tu entrada e demanda? Celestina, sin la conocer. 4 años fueron mis vecines. Tractaba con ellas, hablaba erelle de día e de noche. Mejor me conoce su madre que a sus mismas manos, aunque Melibea sea fecho grande, mague discreta, gentil. Parmeno.ea, mira, Sempronio, que te digo al oído. Sempronio, dime, ¿qué daises? Parmeno. Aquel atento escuchar de Celestina da materia de alargar en su razón a nuestro amo. Llégate a ella, dale del pie, hagámosle de señas que no espere más, sino que se vaya. Que no hay tan loco hombre nacido, que solo mucho hable. Calisto, gentil daises, señora, ¿qué es Melibea? Parece que lo daises burlando. ¿Hay nacida su en el mundo? ¿Crió Dios otro mejor cuerpo? ¿Puédense pintar tales facciones, dechado de hermosura? Si hoy fuera viva por 227 quien tanta muerte hubo de griegos y troyanos, o la hermosa, todas obedecerían a esta señora por quien yo peno. Si ella se hallara presente en aquel debate de la mancana con las 3 diosas, nunca sobrenombre de discordia le pusieran. Porque sin contrariar ninguna, todas concedieran y vivieran conformes en que la llevara Melibea. Así que se llamara mancana de concordia. Pues cuantes hoy son nacidas, que della tengan noticia, se maldicen, querellan a Dios, porque no se acordó deles, cuando a esta mi señora hizo. Consumen sus vidas, comen sus carnes con envidia, danles siempre crudos martirios, pensando con artificio igualar con la perfección, que sin trabajo dotó a ella natura. Deles pelan sus cejas con tenacicas deles, buscan las doradas yeruas, rases, ramas e flores para hacer lexías, con que sus cabellos semejasen a los della, las caras, en diversos mataises con vientos enturas, aguas fuertes, blancas e coloradas, que por evitar prolixidad no las cuento. Pues la 228 que todo esto falló fecho, mirá si merece de bien triste hombre como yo ser seruida. Celestina, bien te entiendo, Sempronio. Dexale, que él caerá de su asno. Ya acaba. Calisto, en la que toda la natura se remiró por la fase perfecta. Que las gracias que en todas repartió, las juntó en ella. Allí hicieron alarde cuanto más acabadas pudieron allegarse, porque conociesen los que la viesen, cuánta era la grandeza de su pintor. Solo bien poco de agua clara conviene burne o peine basta para exceder a las nacidas en gentileza. Estas son sus armas. Con estas mata e vence, con estas me catiúo, con estas me tiene ligado e puesto en dura cadena. Celestina, calla e no te fatigues. Que más aguda es la lima, que yo tengo que fuerte esa cadena, que te atormenta. Yo la cortaré con ella, porque tú quedes suelto. Por ende, dame licencia, que es muy tarde, e déxame llevar el cordón, porque tengo del necesidad. Calisto, oh desconsolado de mí. La fortuna adversa me sigue junta. Que contigo o con el cordón o con entramos quisiera yo estar acompañado esta noche luenga e escura. Pero pues 229 no hay bien cumplido en esta penosa vida, venga entera la soledad. Mocos, Parmeno. Señor. Calisto, acompaña a esta señora hasta su casa e vaya con ella tanto place y alegría, cuanta conmigo queda tristeza y soledad. Celestina, quede, señor, Dios contigo. Mañana será mi vuelta, donde mi manto e la respuesta vernana bien. Pues hoy no hubo tiempo. Súfrete, señor, piensa en otras cosas. Calisto, eso no, que es herejía olvidar aquella por quien la vida me. 231. El séptimo auto. Argumento del séptimo auto. Celestina habla con Parmeno, induciéndole a concordia y amistad de Sempronio. Tráele Parmeno a memoria la promesa, que le hiciera, de le fase a Areusa, el mucho amaua. Vans a casa de Areusa. Queda ahí la noche Parmeno. Celestina va para su casa. Llama a la puerta. Y Lische le viene a abrir, increpándole su tardanca. Parmeno, Celestina, Areusa, Elicia. Celestina, Parmeno hijo, después de las pasadas razones, no he habido oportuno tiempo para te decir y mostrar el mucho amor, que te tengo y asimismo como de mí oca todo el mundo ha oído hasta agora en absencia bien de ti. La razón no es menester repetirla, porque yo te tenía por hijo, a lo menos cuasa y adotiuo, e así que imitabas a natural, tú dasme el pago en mi presencia, pareciéndote mal cuanto digo, susurrando y murmurando contra mí en presencia de Calisto.
Bien pensaba yo que después 232 que concediste en mi buen consejo, que no oías de tornarte atrás. Todavía me parece que te quedan reliquias vanas, hablando por antojo, más que por razón. Desechas el provecho por contentar la lengua. Óyeme si no me has oído, mira que soy vieja el buen consejo mora en los viejos de los mancebos es propio el deleite. Bien creo que de tu yerro sola la edad tiene culpa. Espero en Dios que serás mejor para mí de aquí adelante, mudarás el ruin propósito con la tierna edad, que como dicen mudanse costumbres con la mudanca del cabello digo, hijo, creciendo y viendo cosas nuevas cada día. Porque la mocedad en solo lo presente se impide ocupa a mirar, mas la madura edad no dexe presente ni pesado ni porvenir. Si tú tuvieras memoria, hijo Pármeno, del pasado amor, que te tuve, la primera posada, que tomaste venido nuevamente en esta ciudad, ahuí con acento ha de ser la mía. Pero los mocos. Curáis poco de los viejos. Regís vos a de paladar. Nunca penséis que tenéis ni habéis de tener necesidad de las. Nunca penséis en enfermedades. Nunca penséis que os puede faltar esta florecilla de juventud. Pues mira, amigo, que para tales necesidades, como el 233 y estas, buen es bien a vieja conocida, amiga, madre más que madre, buen mesón para descansar sano, buen hospital para sanar enfermo, buena bolsa para necesidad, buena arca para guardar dinero en prosperidad, buen fuego de invierno rodeado de asadores, buena sombra de verano, buena taberna para comer viue. ¿Qué dirás, loquillo, a todo esto? Bien sé que estás confuso por lo que hoy has hablado. Pues no quiero más de ti. Que Dios no pide más del pecador, de arrepentirse y enmendarse. Mira a Sempronio. Yo le fice hombre, de Dios en. Querría que fuesedes como hermanos, porque estando bien con él, con tu amo y con todo el mundo lo estarías. Mira que es diligente, buen ser huidor, gracioso. Quiere tu amistad. Crecería vuestro provecho, dándoos el no al otro la mano, ni aun habría más privados con vuestro amo, que vosotros. Pues sabe que es menester que ames, si quieres ser amado, que no se tornan, 234 etc., ni te lo deu Sempronio de fuero, simpleza es no querer amar e esperar de ser amado, locura es pagar el amistad con odio. Pármeno. Madre, para contigo digo que mi segundo yerro te confieso con perdón de lo pesado, quiero que ordenes lo por venir. Pero con Sempronio me parece que es imposible sostenerse mi amistad. Él es desuariado, yo mal sufrido, conciértame esos amigos. Celestina, pues no era esa tu condición. Pármeno. A la mi fe, mientras más fue creciendo, más la primera paciencia me olvidaba. No soy el que solía y asimismo Sempronio no hay ni tiene en que me aproveche. Celestina, el cierto amigo en la cosa incierta se 235 conoce en las adversidades se. Entonces se allega y con más deseo visita la casa, que la fortuna próspera desamparó. ¿Qué te diré, fijo, de las virtudes del buen amigo? No hay cosa más amada ni más rara. Ninguna carga rehúsa. Vosotros sois iguales. La paridad de las costumbres y la semejanza de los coracones es la que más la sostiene. Hijo, que si algo tienes, guardado se te está. Sabe tú ganar más que aquello ganado lo fallaste. Buen siglo haya aquel padre que lo trabajó. No se te puede dar hasta que vivas más reposado y vengas en edad cumplida. Pármeno. A que llamas reposado, tía. Celestina, hijo, a huir por ti, a no andar por casas allenes, lo cual siempre andarás, mientras no te supieres aprovechar de tu servicio. Qué de lástima, que hube de verte roto pedío y manto como viste a Calisto. No por mi manto, pero porque estando el sastre en casa y tú delante sin sayo, te le diese. Así que no por mi provecho como yo sentí que dixiste, más por el tuyo. Que si esperas al ordinario galardón de estos galanes, es tal, que lo que en 10 años sacarás atarás en la. Goza tú 236 mocedad, el buen día, la buena noche, el buen comer obyue. Cuando pudieres ahuerlo, no lo dexes. Piérdase lo que se perdiere. No llores tú la facienda, que tu amo heredó, que esto te llevarás de este mundo, pues no le tenemos más de nuestra vida. Oh hijo mío Pármeno. Qué bien te puedo decir fijo, pues tanto tiempo te crié. Toma mi consejo, pues sale con limpio deseo de verte en alguna honra. O cuán dichosa me hallaría en que tú Sempronio estuviesedes muy conformes, muy amigos. Hermanos en todo, viéndoos venir a mi pobre casa a holgar, a verme a bien con sendas muchachas. Pármeno. Muchachas, madre mía. Celestina, a la Muchachas digo, que viejas, harto me soy yo. ¿Cuál la tiene Sempronio a bien sin Hauer tanta razón ni tenerle tanta afición como a ti? Que de las entrañas me sale cuanto te digo. Pármeno. Señora, ¿no vio es engañada?
Celestina, aunque viva, no me pena mucho que también lo hago por amor de Dios y por verte solo en tierra allene más por aquellos fiusos de quien te me encomendó. Que tú serás 237 hombre e vernás en buen conocimiento e verdadero e dirás, la vieja Celestina bien me consejaba. Parmeno punto a bien agora lo, aunque soy moco. Que aunque hoy veías que aquello decía, no era porque me pareciese mal lo que tú facías, pero porque veía que le consejaba yo lo cierto y me daba malas gracias. Pero de aquí adelante demos tras él. Faz de las tuyas que yo callaré. Que ya tropecé en no te creer cerca de este negocio con él. Celestina, cerca de este y de otros tropecarás e caerás, mientras no tomares mis consejos, que son de amiga verdadera. Parmeno punto agora doy por el tiempo que siendo niño te serví, pues tanto fruto trae para la mayor edad. Rogaré a Dios por el ánima de mi padre, que tal me dexoe de mi madre, que a tal mague me encomendó. Celestina, no me la nombres, fijo por Dios, que se me hinchen los ojos de agua. ¿Tuve yo en este mundo otra tal amiga? ¿Otra tal compañera? ¿Tal aliviadora de mis trabajos y fatigas? ¿Quién suplía mis faltas? ¿Quién sabía 238 mis secretos? ¿A quién descubría mi corazón? ¿Quién era todo mi bien y descanso, sino tu madre, más que mi hermana y comadre? ¿Oh qué graciosa era! ¿Oh qué desenvuelta, limpia, varonil! Tan sin pena ni temor se andaba a medianoche de en cimenterio, buscando aparejos para nuestro oficio como de día. Ni dexaba cristianos ni moros ni judíos, cuyos enterramientos no visitaba. De día los acechaba, de noche los. Así se holgaba cola la noche escura, como tú con el día claro, decía que aquella era capa de. Pues 239 maña no tenía con todas las otras gracias. Una cosa te diré, porque veas que madre perdiste, aunque era para callar. Pero contigo todo pase. 7 dientes quitó a bien ahorcado con unas tenacicas de, mientras yo le descalcé los zapatos. Pues entraba en bien mejor que el 240, yo con más esfuerzo, aunque yo tenía farto buena fama, más que agora, que por mis pecados todo se olvidó con su muerte. ¿Qué más quieres, sino que los mesmos diablos la oían miedo? Atemorizados e espantados los tenía con las bouses que les daba. Así era ella de las conocida, como tú en tu casa. Venían sobre otros a su llamado. No le osaban decir mentira, según la fuerza con que los apremiaba. Después que la perdí, jamás les oí verdad. Parmeno punto, no la medre Dios más a esta vieja, que ella me da place con estos loores de sus palabras. Celestina, que daises mi honrado Parmeno mi hijo e más que hijo. Parmeno punto digo que como tenía esa ventaja mi madre, pues las palabras que ella tú decíades eran todas bnas. Celestina, ¿cómo? ¿De eso te maravillas? ¿No sabes que dais el refrán que mucho va de Pedro 241 va? Aquella gracia de mí no la alcanzábamos todas. ¿No has visto en los oficios unos buenos e otros mejores? Así era tu madre, que Dios haya, la de nuestro oficio e portal era de todo el mundo conocida e querida, así de caballeros como clérigos, casados, viejos, mocos e niños. Pues mocas e doncellas. Así rogaban a Dios por su vida, como de sus mismos padres. Con todos tenía que hacer, con todos fablaba. Si salíamos por la calle, cuantes topábamos eran sus ahijados. Que fue su principal oficio partera 16 años. Así que aunque tú no sabías sus secretos por la tierna edad que huías, agora es razón que los sepas, pues ella es finada de tu hombre. Parmeno punto dime, señora, cuando la justicia te mandó prender, estando yo en tu casa. ¿Teníades mucho conocimiento? Celestina, si teníamos me daises. Como por burla. Juntas lo hicimos, juntas nos sintieron, 242 juntas nos prendieron y acusaron, juntas nos dieron la pena esa vez, que creo que fue la primera. Pero muy pequeño eras tú. Yo me espanto como te acuerdas, que es la cosa, que más olvidada está en la ciudad. Cosas son que por el mundo. Cada día verás quién peque si sales a ese mercado. Parmeno punto verdad es, pero del pecado lo peor es la perseverancia. Que así como el primer movimiento no es en mano del hombre, así el primer hierro, donde dicen que quien hierra es etc. Celestina, lastimásteme, don loquillo. Alas nos andamos. Pues espera, que yo te tocaré donde te duela. Parmeno punto, ¿qué daises, madre? Celestina, hijo, digo que sin aquella, prendieron 4 veces a tu madre, que Dios haya, sola. 243 y había en la bienal le levantaron que era bruxa, porque la hallaron de noche con unas candelillas, cogiendo tierra de Viena encrucijada, la tuvieron medio día en Viena escalera en la plaza, puesto no como pintado en la cabeza. Pero cosas son que algo han de sufrir los hombres en este triste mundo para sustentar sus vidas e honras.
Mira en qué poco lo tuvo con su buen seso, que ni por eso dexó dende en adelante de psar mejor su oficio. Esto ha venido por lo que decías del perseverar en lo que bien a vez se yerra. En todo tenía. Que en Dios e en mi conciencia, a bien en aquella escalera estaba e parecía que a todos los no tenía en bien a blanca, según su meneo e presencia. Así que los que algo son como ella e saben e valen, son los que más presto yerran. ¿Quién fue que tanto supo? Más 244, ya auras oído. Como estuvo en bien cesto colgado de bien a torre, mirándole toda Roma. Pero por eso no dejó de ser honrado ni perdió el nombre de Virgilio. Parmeno. Verdad es lo que daises, pero eso no fue por justicia. Celestina, calla, bobo. Poco sabes de achaque de cuánto es mejor por mano de justicia, que de otra manera. Sabía lo mejor el cura, que Dios haya, que viniéndole a consolar, dixo que la sancta tenía que bienaventurados eran los que padecían persecución por la justicia, que aquellos poseerían el reino de los cielos. Mira si es mucho pasar algo en este mundo por gozar de la gloria del otro. Más que según todos decían, sin razón el 245 con falsos testigos recios tormentos la hicieron aquella vez confesar lo que no era. Pero con su buen esfuerzo. Como el coracón a sofrir has las cosas más luis de lo que son, todo lo tuvo en nada. Que mil veces le oya decir, si me quebré el pie fue por mí, porque soy más conocida que antes. Así que todo esto pasó tu buena madre acá, debemos creer que le dará Dios buen pago allá, si es verdad lo que nuestro cura nos dixo con esto me consuelo. Pues séme tú como ella, amigo verdadero trabaja por ser bueno, pues tienes a quien parezcas. Que lo que tu padre te dexó a buen lo tienes. Parmeno. Bien lo creo, madre, pero querría saber qué tanto es. Celestina, no puede ser agora, verná tiempo como te dix para que lo sepas e lo oíes. Parmeno. Agora dexemos los muertos en las herencias, que si poco me dexaron, poco hallaré, en los presentes negocios, que nos va más que en traerlos pesado usa la memoria. Bien sete no ha mucho que me prometiste que me harías jauer a Areusa al 246, que cuando en mi casa te dix como por sus amores. Celestina, si te lo prometí, no lo he olvidado ni creas que he perdido con los años la memoria. Que más de 3 he recebido de mí sobre ello en tu ausencia. Ya creo que estará bien madura. Vamos de camino por casa, que no se podrá escapar de. Que esto es lo menos que yo por ti tengo de jaser. Parmeno. Yo ya desconfiaba de la poder alcancar, porque jamás podía con ella que me esperase a poderle decir bien a palabra. Como dicen, mala señal es de amor huire volverla. Sentía en mi grande esto. Celestina, no tengo en mucho tu desconfianza, no me conociendo ni sabiendo, como agora, que tienes tan de tu mano la maestra destes labores. Pues agora verás cuánto por mi causa vales, cuánto con las tales puedo, cuánto sé en casos de amor. Anda. ¿Ves aquí su puerta? Entremos, no nos sientan sus 247 vecines. Espera debaxo de esta escalera. Sobiré yo a ver que se podrá fase sobre lo hablado por ventura haremos más que tú ni yo traemos pensado. Areusa. ¿Quién anda ahí? ¿Quién sube a tal hora en mi cámara? Celestina, quien no te quiere mal, cierto, quien nunca da paso, que no piense en tu provecho, quien tiene más memoria de ti, que de sí misma, bien a enamorada tuya, aunque vieja. Areusa. Válala el diablo a esta vieja, con que viene como a tal hora. Tía, señora. ¿Qué buena venida es esta tan tarde? Ya me desnudaba para acostar. Celestina, con las hija. Así se hará la hacienda. Andar pase. Otro es el que ha 248 de llorar las necesidades que no tú. Paste quien lo cumple. Tal vida quien quiera se la quería. Areusa. Jesús. Quiérome tornar a vestir, que he frío. Celestina, no harás por mi vida, si no éntrate en la cama, que desde allí hablaremos. Areusa. Así goce de mí, pues que lo he bien menester, que me siento mala hoy todo el día. Así que necesidad, más que vicio, me fizo tomar con tiempo las saguanas por. Celestina, pues no estés asentada, acuéstate y métete debaxo de la ropa, que pareces. Areusa. Bien me daises, señora tía. Celestina, ay como huele toda la ropa embulléndote. Que está todo a punto. Siempre me de tus cosas he hechos, de tu limpieza he atahuío. Fresca que estás. Bendígate. 249 Dios. Qué saguana se colcha. Qué almohadas. Qué blancura. Tal sea mi vejez, cual todo me parece de oro. Verás si te quiere bien quien te visita a tales horas. Déxame mirarte toda, a mi voluntad, que me huelgo. Areusa. Paso, madre, no llegues a mí, que me facis cosquillas e provocasme a reír y la risa acreciéntame el dolor. Celestina, ¿qué dolor, mis amores? Por mi vida, conmigo.
Areus. Mal gozo vea de mí si burlo, sino que a 4 horas, que muero de la madre, que la tengo sobida en los pechos, que me quiere sacar de este mundo. Que no soy tan vieja como piensas. Celestina, pues dame lugar, tentaré. Que ha bien algo sé yo de este mal por mi pecado, que cada bien se tiene o ha tenido su madre e sus cocobras de ella. Areus. Más arriba la siento sobre el estómago. Celestina, bendígate Dios Señor San Miguel, ángel. Que gorda e fresca que estás. Que 250 pechos que gentileza. Por hermosa te tenía hasta agora, viendo lo que todos podían ver, pero agora te digo que no hay en la ciudad 3 cuerpos tales como el tuyo. En cuanto yo conozco. No parece que hayas 15 años. O quien fuera hombre e tanta parte alcancara de ti para gozar tal vista. Por Dios, pecado ganas en no dar parte destes gracias a todos los que bien te. Que no te las dio Dios para que pasasen en balde por la de tu juventud de baxo de 6 dobles de paño elienco. Catá que no seas aguarienta de lo que poco te costó. No atesores tu gentileza. Pues es de su natura tan comunicable como el dinero. No seas el perro del. Pues tú no puedes de ti propia gozar, goce quien puede. Que no creas que en balde fueste criada. Que cuando nace 251 y ella, nace él cuando él, ella. Ninguna cosa hay criada al mundo superflua, ni que con acordada razón no proveyese de ella natura. Mira que es pecado fatigar e dar pena a los hombres, pudiéndolos remediar. Areus. Alábame agora, madre, no me quiere ninguno. Dame algún remedio para mi mal no estés burlando de mí. Celestina, deste tan común dolor todas somos un mal pecado, maestras. Lo que he visto a muchas fase lo que a mí siempre aprovecha, te diré. Porque como las calidades de las personas son diversas, así las melecinas hacen diversas sus operaciones e diferentes. Todo olor fuerte es bueno, así como de plumas de perdiz, de romero, de. Recibido con mucha diligencia, aprovecha y afloxa el dolor e vuelve poco a poco la madre a su lugar. Pero otra cosa hallaba yo siempre mejor que todas esta no te quiero decir, pues tan santa te mejasis. 252. Areus. Que por mi vida, madre. Vesme penada, encúbresme la salud. Celestina, anda, que bien me entiendes, no te hagas boa. Areus. Ya. Mal alandre me mate si te entendía. ¿Pero qué quieres que haga? Sabes que se partió ayer aquel mi amigo con su capitán a la guerra. Hoy ha de facerle ruindad. Celestina, veráse qué daño y qué gran ruindad. Areus. Por cierto, sí sería. Que me da todo lo que he menester, tiéneme honrada, favoréceme y trátame como si fuese su señora. Celestina, pero aunque todo eso sea, mientras no parieres, nunca te faltará este mal e dolor que agora, de lo cual el debe ser causa. Si no crees en dolor, cree en color, verás lo que viene de su sola compañía. Areus. No es sino mi mala dicha. Maldición mala, que mis padres me echaron, que no está ya por probar todo eso. Pero dexemos eso, que es tarde dime a qué fue tu buena venida. Celestina, ya sabes lo que de Parmeno te huyo y dicho. 253 Que exaseme que a bien verle no le quieres. No sé por qué, sino porque sabes que le quiero yo bien y le tengo por hijo. Pues por cierto, de otra manera miro yo tus cosas, que hasta tus vecines me parecen bien y se me alegra el corazón cada vez que las veo, porque sé que hablan contigo. Areus. ¿No vives, tía señora, engañada? Celestina, no lo sé. A las obras creo, que las palabras de balde las venden donde quiera. Pero el amor nunca se paga sino con puro amor y a las obras con obras. Ya sabes el debdo que hay entre ti y Lische, la cual tienes Sempronio en mi casa. Parmeno y él son compañeros, sirven a este señor, que tú conoces y por quien tanto foe podrás tener. No niegues lo que tampoco fase te cuesta. Vosotras parientas, ellos compañeros, mira cómo viene mejor que lo queremos. Aquí viene conmigo. Verás si quieres que suba. Areus. Amarga de mí si no se ha oído. Celestina, no que abaxo queda. Quiero le hacer subir. Reciba tanta gracia, que le conozcas y hables y muestres buena cara. Si tal te pareciere, goce el de ti y tú del. Que aunque él gane mucho tú no pierdes nada. Areus. Bien tengo, señora, conocimiento como todas tus razones, estas y las pasadas, se enderecan en mi provecho, pero como quieres 254 que haga tal cosa, que tengo a quien dar cuenta como has oído y si soy sentida, matarme a. Tengo vecines envidiosas. Luego lo dirán. Así que aunque no haya más mal de perderle, será más que ganaré en agradar al que me mandas. Celestina, eso que temes, yo lo prubi primero, que muy paso entramos. Areus. No lo digo por esta noche, sino por otras muchas. Celestina, ¿cómo? Edeses eres.
¿De esa manera te tratas? Nunca tú harás casa con. Absente le has miedo, ¿qué harías si estuviese en la ciudad? En me cabe que jamás ceso de dar consejo a bobos e todavía hay quien yerre, pero no me maravillo, que es grande el mundo y pocos los experimentados. Ay, ay, hija, si vieses el saber de tu prima e que tanto le ha aprovechado mi crianca e consejos e que gran maestra está. Ea bien que no se halla ella mal con mis. Que uno en la cama e otro en la puerta e otro que sospira por ella en su casa, se precia de tener. E con todos cumple e a todos muestra buena cara e todos piensan 255, que son muy queridos e cada uno piensa que no hay otro e que él solo es privado e él solo es el que le da lo que ha menester. E tú piensas que con dos que tengas que las tablas de la cama lo han de descubrir. ¿De bien a sola te mantienes? No te sobrarán muchos manjares. No quiero arrendar tus. Nunca no me agradó, nunca no puse toda mí. Más pueden dos e más cuatro e más dan e más tienen e más hay en que escoger. No hay cosa más perdida, hija, que el que no sabe sino bien. Si a aquel le tapan, no habrá donde se esconda del gato. Quien no tiene sino bien ojo mira a cuánto peligro anda. Bien a alma sola ni canta ni, bien 256, solo acto no has, bien fraile solo pocas veces lo encontrarás por la calle, bien a perdiz sola por marahuilla vuela mayormente en verano, bien manjar solo continuo presto pone, bien a golondrina no has, bien testigo solo no es entera, quien sola bien a ropa tiene préstola. ¿Qué quieres, hija, de este número de bno? Más inconvenientes te diré del que años tengo a cuestas. Ten siquiera dos que es compañía loable tal cual es este, como tienes dos orejas, dos pies e dos manos, dos saguanas en la cama, como dos camisas para remudar. Si más quisieres, mejor te irá, que mientras más moros, más que honra sin. Provecho no es sino como anillo en él. Pues entrambos no caben en bien, acoge la ganancia, sube, hijo Pármeno. 257. Areusa. No suba. Landre me mate, que me fino de empacho que no le conozco. Siempre oue vergüenza del. Celestina, aquí estoy yo que te la quitaré e cobriré e hablaré por, que otro tan empachado es él. Pármeno. Señora, Dios salve tu graciosa presencia. Areusa. Gentilhombre, buena sea tu venida. Celestina, llégate acá, asno. ¿A dónde te vas allá a sentar al rincón? No seas empachado, que al hombre vergoncoso el diablo le traxo a. Oíme entrambos lo que digo. Ya sabes tú, Pármeno amigo, lo que te prometí, e tú, hija mía, lo que te tengo rogado. Dexada aparte la dificultad con que me lo has concedido, pocas razones son necesarias, porque el tiempo no lo. Él ha siempre viudo penado por ti. Pues, viendo su pena, sé que no le querrás matar e a bien conozco que él te parece tal, que no será malo para quedarse acá esta noche en casa. Areusa. Por mi vida, madre, que tal no se haga, Jesús, no me lo mandes. Pármeno. Madre mía, por amor de Dios, que no salga yo de aquí sin buen concierto, que me ha muerto de amores su vista. Ofrécele 258 cuanto mi padre te dexó para mí, dile que le daré cuanto tengo. Ea, díselo que me parece que no me quiere mirar. Areusa. ¿Qué te dais si señora la oreja? ¿Piensa que tengo de fase nada de lo que pides? Celestina, no dais hija, sino que se huelga mucho con tu amistad, porque eres persona tan honrada en quien cualquier beneficio cabrá bien. Y asimismo que pues que esto por mi intercesión se hace, que él me promete de aquí adelante ser muy amigo de Sempronio y venir en todo lo que quisiere contra su amo en un negocio, que traemos entre manos. ¿Es verdad, Pármeno? ¿Prometeslo así como digo? Pármeno. Si prometo, sin duda. Celestina, a don Ruin, te tengo a buen tiempo te así. Llégate acá, negligente vergoncoso, que quiero ver para cuánto eres, ante que me vaya. En esta cama. Areusa. No será el tan descortés, que entre en lo vedado sin licencia. Celestina, en cortesías e licencias estás. No espero más aquí yo, fiadora, que tú amanezcas sin dolor y él sin color. Más como es bien putillo, entiendo que en 3 noches. 259 y no se le demude la. De estos me mandaban a mí comer en mi tiempo los médicos de mi tierra, cuando tenía mejores dientes. Areusa. Ay, señor mío, no me trates de tal manera, ten mesura por cortesía. Mira las canas de aquella vieja honrada, que están presentes, quítate allá, que no soy de aquellas que piensas, no soy de las que públicamente están a vender sus cuerpos por dinero. Así goce de mí, de casa me salga, si fasta que Celestina mi tía sea y da a mi ropa tocas. Celestina, ¿qué es eso, Areusa? ¿Qué son estas extrañezas y estas novedades el retraimiento? Parece, hija, que no sé yo qué cosa es esto, que nunca vi estar mi hombre con bien amague juntos, sé que jamás pasé por ello ni gocé de lo que gozas, sé que no sé lo que pasan ni lo que dicen ejasen.
Guay de quien tal oye como yo. Pues ahuísote de tanto que fui errada como tú tuve amigos, pero nunca el viejo ni la vieja echaba de mi lado ni su consejo en público ni en mis secretos. Para la muerte que a Dios debo, más quisiera bien a gran bofetada en mitad de mi cara. Parece que ayer nací, según tu encubrimiento. Por hacerte a ti honesta, me jasis a mi necia e vergoncosa e de poco secreto el 260, sin experiencia o me amenguas en mi afición por alcar a ti en el tuyo. Pues de acosario no se pierden sino los. Más te alabo yo detrás, que tú te estimas delante. Areusa. Madre, si erré haya perdone llégate más acá y él haga lo que quisiere. Que más quiero tener a ti contenta, que no a mí, antes me quebraré bien enojo que enojarte. Celestina, no tengo ya enojo, pero dígotelo para adelante. Quedaos a Dios, que voyme solo porque me jaces de entera con vuestro besar e retojar. Que a bien el sabor en las encías me quedó, no le perdí con las muelas. Areusa. Dios vaya contigo. Parmeno. Madre, mandas que te acompañe. Celestina, sería quitar a bien sancto para poner en. Acompáñeos Dios, que yo vieja soy, que no he temor que me fuercen en la calle. Elicia. El perro ladra. Viene este diablo de vieja. Celestina, tiachá, tiachá, tiachá. Elicia. ¿Quién es? ¿Quién llama? Celestina, baxame abrir, fija. 261. Elicia. ¿Estas son tus venidas? Andar de noche es tu place. ¿Por qué lo jasis? ¿Qué larga estada fue esta, madre? Nunca sales para volver a casa. Por costumbre lo tienes, cumpliendo con bno dex 600 descontertos. Que has sido hoy buscada del padre de la desposada, que leguaste el día de Pascua al racionero, que la quiere casar de aquí a 3 días e es menester que la remedies, pues que se lo prometiste, para que no sienta su marido la falta de la virginidad. Celestina, no me acuerdo, hija, por quién daises. Elicia. ¿Cómo no te acuerdas? Eres cierto. O como caduca la memoria. Pues por cierto tú me dixiste cuando la leguabas, que la habías renovado 7 veces. Celestina, no te maravilles, hija, que quien en muchas partes derrama su memoria, en ninguna la puede tener. Pero dime si tornará. Elicia. Mira si tornará. Tiénete dada biena de oro en prendas de tu trabajo, no oía de venir. Celestina, la de la manilla es. Ya sé por quién daises. ¿Por qué tú no tomabas el aparejo e comencabas a hacer algo? Pues en aquellas tales te oías de probar, de cuántas veces me lo has visto fase. Si no, ahí te estarás toda 262 tu vida, fecha bestia sin oficio ni renta. E cuando seas de mi edad, llorarás la folgura de agora. Que la mocedad ociosa acarrea la vejez arrepentida Hacíalo yo mejor cuando tu abuela, que Dios haya, me mostraba este oficio, que a cabo de bien año, sabía más que ella. Elicia. No me maravillo que muchas veces, como dicen, al maestro sobrepuja el buen discípulo. No va esto sino en la gana con que se aprende. Ninguna ciencia es en el que no le tiene afición. Yo le tengo a este oficio odio, tú tras ello. Celestina, tú te lo dirás todo. Pobre vejez quieres. Piensas que nunca has de salir de mi lado. Elicia. Por Dios dexemos enojo al tiempo él. Hallamos mucho place. Mientras hoy toaéremos de comer, no pensemos en mañana. También se muere el que mucho allega como el que pobremente vive el doctor como el pastor el papa como el sacristán el señor como el siervo el de alto linaje como el baxo tu con oficio como yo sin ninguno. No habemos de vivir para siempre. Gocemos e holguemos que la vejez pocos la vine de los que la vin ninguno murió de hambre. No quiero en este mundo 263 sino día e victo e parte en. Aunque los ricos tienen mejor aparejo para ganar la gloria, que quien poco tiene. No hay ninguno contento, no hay quien diga, harto tengo, no hay ninguno, que no trocase mi place por sus dineros. Dexemos cuidados ajenos y acostémonos, que es hora. Que más me engordará bien buen sueño sin temor, que cuanto tesoro hay en. 7. El octavo auto. Argumento del octavo auto. La mañana viene. Despierta Parmeno. Despedido de Areusa, va para casa de Calisto su señor. Falla a la puerta a Sempronio. Conciertan su amistad. Van juntos a la cámara de Calisto. Hallánle hablando consigo mismo. Levantado, va a la iglesia. Sempronio. Parmeno. Areusa. Calisto. Parmeno. Amanece o ¿qué es esto, que tanta claridad está en esta cámara? Areusa. ¿Qué amanecer? Duerme, señor, que a bien agora nos acostamos. No he yo pegado bien ya hoy ha de ser de día. Abre por Dios esa ventana de tu cabecera e verlo has. Parmeno. En mi seso estoy yo, señora,
que es de día claro, en ver entrar luz entre las puertas. Oh traidor de mí. En qué gran falta he caído con mi amo. De mucha pena soy digno. Oh qué tarde que es, Areusa. ¿Tarde? 8. Parmeno. Muy tarde. Areusa. Pues así goce de mi alma, no se me ha quitado el mal de la madre. No sé cómo pueda ser. Parmeno. Pues ¿qué quieres, mi vida? Areusa. Que hablemos en mi mal. Parmeno. Señora mía, si lo hablado no basta, lo que más es necesario me perdona, porque es ya mediodía. Si voy más tarde, no seré bien recibido de mi amo. Yo verné mañana e cuantes veces después mandares. Que por eso hizo Dios bien día tras otro, porque lo que él no bastase, se cumpliese en otro. Ea bien porque más nos veamos, reciba de ti esta gracia, que te vayas hoy a las 2 del día a comer con nosotros a su casa de Celestina. Areusa. Que me de buen grado. Ve con Dios, junta tras ti la puerta. Parmeno. A Dios te quedes. Parmeno. O place singular. O singular alegría. ¿Cuál hombre es ni ha sido más bienaventurado que yo? ¿Cuál más dichoso e bien andante? Qué bien tan excelente don sea por mi poseído e quo un presto pedido tan presto alcancado. Por cierto, si las traiciones de esta vieja con mi 9 coracón yo pudiese sofrir, de hoy ha de andar a la complacer. ¿Con qué pagaré yo esto? Oh alto Dios. ¿A quién contaría yo este gozo? ¿A quién descubriría tan gran secreto? ¿A quién daré parte de mi gloria? Bien me decía la vieja que de ninguna. Prosperidad es buena la posesión sin compañía. El place no comunicado no es. ¿Quién sentiría esta mi dicha como yo la siento? A Sempronio veo a la puerta de casa. Mucho ha madrugado. Tengo con mi amo, si es salido fuera. No será que no es acostumbrado, pero como agora no anda en su seso, no me maravillo que haya pervertido su costumbre. Sempronio, Parmeno hermano, si yo supiese aquella tierra, donde se gana el sueldo durmiendo, mucho haría por ir allá, que no daría a ninguno, tanto ganaría como otro cualquiera. E como holgazán, descuidado, fueste para no tornar. No sé qué crea de tu tardanca, sino que te quedaste al 10 y la vieja esta noche o a rascárlelos como cuando chiquito. Parmeno. O Sempronio, amigo e más que hermano. Por Dios no corrompas mi place, no mezcles tu ira con mi sufrimiento, no revuelvas tu descontentamiento con mi descanso, no agües con tan turbia agua el claro líquer del pensamiento que traigo, no enturbies con tus envidiosos castigos y odiosas reprigensions mi place. Recíbeme con alegría y contarte de mi buena pasada. Sempronio, dilo. ¿Es algo de Melibea? ¿Hasla visto, Parmeno? ¿Qué de Melibea? Es de otra, que yo más quiero a bien tal que si no estoy engañado, puede viuir con ella en gracia e hermosura. Que no se encerró el mundo e todas sus gracias en ella. Sempronio, ¿qué es esto de su ariado? Reírme quería, sino que no puedo. Ya todos amamos. El mundo se va a perder. Calisto a Melibea, yo a Ilische, tú de envidia has buscado con quien perderes y poco de seso que tienes. Parmeno. Luego locura es amar e yo soy loco 11 sin seso. Pues si la locura fuese dolores, en cada casa habría. Sempronio, según tu opinión, sí es. Que yo te he oído dar consejos vanos a Calisto e contradecir a Celestina en cuanto habla por impedir mi provecho e el suyo, huelgas de no gozar tu parte. Pues a las manos me has venido, donde te podré dañar lo haré. Parmeno. No es, Sempronio, verdadera fuerza ni poderío dañar e empecer, más aprovechar guarecer muy mayor, quererlo jaser. Yo siempre te tuve por hermano. No se cumpla por Dios en ti lo que se dais, que pequeña causa desparte conformes. Muy mal me tratas. No sé dónde nazca este rencor. No me indignes, Sempronio, con tan lastimeras razones. Catá que es muy rara la paciencia, que agudo baldón no penetre traspás. Sempronio, no digo mal en esto, sino que se eche otra para el moco de caballos, pues tú tienes amiga. Parmeno. Estás enojado. Quiérote sofrir, aunque 12 más mal me trates, pues dicen que ninguna humana pasión es perpetua ni. Sempronio, más maltratas tú a Calisto, aconsejando a él lo que para ti huyes, diciendo que se aparte de amar a Melibea, hecho tablilla de que para si no tiene abrigo e dale a todos. Oh Parmeno. Agora podrás ver cuán cosa es reprehender vida a llene e cuán duro guardar cada cual la suya. No digas más, pues tú eres testigo. E de aquí adelante veremos cómo te has, pues ya tienes tú como cada cual. Si tú mi amigo fueras en la necesidad, que de ti tuve, me oías de favorecer y ayudar a Celestina en mi provecho, que no fincar bien de malicia a cada palabra. Sabe que como la de la taberna despide a los borrachos, 13 y así la adversidad o necesidad al fingido amigo,
luego se descubre el falso metal, dorado por encima. Parmeno. Oído lo oía decir por experiencia lo, nunca venir place sin contraria cocobra en esta triste vida. A los alegres, serenos e claros soles, nublados escuros e pluías vemos suceder, a los soulas ese placeres, dolores e muertes los ocupan, a las risas e deleites, llantos e lloros e paschens mortales los siguen, finalmente a mucho descanso e sosiego, mucho pesar e tristeza. ¿Quién pudiera tan alegre venir, como yo agora? ¿Quién tan triste recibimiento padecer? ¿Quién verse como yo me vi con tanta gloria, alcancada con mi querida Areusa? ¿Quién caer de ella siendo tan maltratado 14 tan presto como yo de ti? Que no me has dado lugar a poderte decir cuánto soy tuyo, cuánto te he de favorecer en todo, cuánto soy de lo pesado, cuántos consejos e castigos buenos he recibido de Celestina en tu fou e provecho he de todos. Como pues este juego de nuestro amo e Melibea está entre las manos, podemos agora medrar o nunca. Sempronio, bien me agradan tus palabras, si tales tuvieses las obras, a las cuales espero para huerte de creer. Pero por Dios me digas qué es eso que dixiste de Areusa. Parece que conozcas tú a Areusa, su prima de Ilische. Parmeno. Pues que es todo el place que traigo, sino haberla alcancado. Sempronio, como se lo dice el bobo. De risa no puede hablar. ¿A qué llamas haberla alcancado? ¿Estagua alguna ventana o qué es eso? Parmeno. A ponerla en duda si queda preñada o no. Sempronio, espantado me tienes. Mucho puede el continuo trabajo, bien a continua gotera bien a. Parmeno. Verás que tan continuo que ayer lo pensé, ya la tengo por mía. Sempronio, la vieja anda por ahí. 15. Parmeno. ¿En qué lo vis? Sempronio, que ella me oía dicho que te quería mucho y que te la haría jauer. Dichoso fuiste, no hiciste sino llegar. Por esto dicen, más vale a quien Dios ayuda que quien mucho. Pero tal padrino tuviste. Parmeno. Di madrina, que es más cierto. Así que quien a buen árbol se. Tarde fui, pero temprano recabdé. Oh hermano, ¿qué te contaría de sus gracias de aquella mague, de su habla e hermosura de cuerpo? Pero quede para más oportunidad. Sempronio, puede ser sino prima de Ilische. No me dirás tanto cuanto estotra no tenga más. Todo te creo. Pero, ¿qué te cuesta? ¿Has el dado algo? Parmeno. No cierto. Mas aunque hubiera, era bien empleado, de todo bien es capaz. En tanto son las tales tenidas cuanto caras son compradas, tanto valen cuanto cuestan. Nunca a 16 mucho costó, sino a mí esta señora. A comer la convidé para casa de Celestina si te plas, vamos todos allá. Sempronio, ¿quién, hermano? Parmeno. Tú e ella e allá está la vieja e Ilische. Aueremos place. Sempronio, oh Dios, como me has alegrado. Franco eres, nunca te. Como te tengo por hombre, como creo que Dios te ha de ser bien, todo el enojo que de tus pasadas fablas tenía, se me ha tornado en amor. No dudo ya tu confederación con nosotros ser la que deue. Abracarte quiero. Seamos como hermanos, vaya el diablo para. Sea lo pesado u cuestión de San Juan y así paz para todo él. Que las iras de los amigos siempre suelen ser reintegración del. Comamos y holguemos que nuestro amo ayunará por todos. Parmeno. ¿Quejas el desesperado? 17. Sempronio, allí está tendido en el estrado cabo la cama, donde le dexaste anoche. Que ni ha dormido ni está despierto. Si allá entro ronca, si me salgo, canta o deguanea. No le tomo tiento si con aquello pena o descansa. Parmeno. ¿Qué daises? Nunca me ha llamado ni ha tenido memoria de mí. Sempronio, no se acuerda de sí, acordarse ha de ti. Parmeno. A bien hasta en esto me ha corrido buen tiempo. Pues así es, mientras quiero enviar la comida, que la. Sempronio, ¿qué has pensado enviar para que aquellas loquillas te tengan por hombre cumplido, Franco? Parmeno. En casa llena presto se adereca. De lo que hay en la despensa basta para no caer en. Pan blanco, vino de bien pernil de tocino. Más 6 pares de pollos, que traxeron día los renteros de nuestro amo. Que si los pidiere haréle creer 18 que los ha comido. Las tórtolas que mandó para hoy guardar, diré que hedían. Tú serás testigo. Ternemos manera como a él no haga mal lo que déles comiere en nuestra mesa esté como es razón. Allá largamente en su daño en nuestro provecho con la vieja cerca de estos amores. Sempronio, más dolores. Que por fe tengo que de muerto o loco no escapa de esta vez. Pues que así es, despacha, subamos a ver qué fas. Calisto. En gran peligro me veo. En mi muerte no hay tardanca. Pues que me pide el deseo. Lo que me niega esperanca. Parmeno. Escucha, escucha, Sempronio.
Está nuestro amo, Sempronio, oh el trovador. El gran poeta, los 19 cualis de improviso se les venían las razones metrificadas a la boca. Sí, de eso es. El diablo. Está entre sueños, Calisto. Coracón. Qué pene se vioas triste. Pues tan presto te venciste. Del amor de Melibea, Parmeno. No digo yo que trova. Calisto, quien fabla en la sala. Mocos. Parmeno. Señor. Calisto, es muy noche. Es hora de acostar. Parmeno. Más ya es, señor, tarde para levantar. Calisto, ¿quedáis es loco? Toda la noche es pasada. Parmeno. He habí en harta parte del día. Calisto, di Sempronio, miente este desuariado, que me jas creer que es de día. Sempronio, olvida, señor, bien poco a Melibea y verás la claridad. Que con la mucha que en su contemplas no puedes ver de como perdiz con la. Calisto, agora lo creo que tañen a misa. Mis ropas, iré a la. Rogaré a 20 Dios aderece Celestina e ponga en a Melibea mi remedio o de fin en breve a mis tristes días. Sempronio, no te fatigues tanto, no lo quieras todo en bien ahora. Que no es de discretos desear con grande eficacia lo que se puede tristemente acabar. Si tú pides que se concluya en bien día lo que en bien año sería harto, no es mucha tu vida. Calisto, ¿quieres decir que soy como el moco del escudero? Sempronio, no mande Dios que tal cosa yo diga, que eres mi señor. Además de esto sé que como me galardonas el buen consejo, me lo. Verdad es que nunca es igual la alabanca del servicio o buena habla, que la reprehensión e pena de lo mal hecho o hablado. Calisto, no sé quién te tanta filosofía, Sempronio. Sempronio, señor, no es todo blanco aquello, que de negro no tiene semejanza ni es todo oro 21 cuanto amarillo reluce. Tus acelerados deseos, no medidos por razón, jasen parecer claros mis consejos. Quisieras tú ayer que te traxeran a la primera habla e envuelta en su cordón a Melibea, como si hubieras enviado por otra cualquiera mercaduría a la plaza, en que no hubiera más trabajo de llegar e pagalla. Da, señor, al yuyo al coracón, que en poco espacio de tiempo no cabe gran bienao en Turanca. Bien solo golpe no derriba bien. Apercíbete con sufrimiento porque la providencia es cosa loable e el apercibimiento resiste el fuerte combate. Calisto, bien has dicho si la cualidad de mi mal lo consintiese. Sempronio, para que, señor, es el seso si la voluntad priva a la razón. Calisto, oh loco. Dais el sano al, Dios te dé salud. No quiero consejo ni esperarte más razones, que más avivas e enciendes las que me consumen. Yo me voy solo a misa y no tornaré a casa fasta que me llaméis, pidiéndome las de mi gozo con la buena venida de Celestina. Ni comeré hasta 22 aunque primero sean los caballos de apacentados en aquellos verdes prados, que suelen, cuando han dado fin a su jornada. Sempronio, dexe señor, esos rodeos dexe esas poesías, que no es habla conveniente la que a todos no es común, la que todos no participan, la que pocos entienden. Di, aunque se ponga el sol, sabrán todos lo que daises. Come alguna conserva con que tanto espacio de tiempo te sostengas. Calisto, Sempronio, mi fiel criado, mi buen consejero, mi leal servidor, sea como a ti te parece. Porque cierto tengo, según tu limpieca de servicio, quieres tanto mi vida como la tuya. Sempronio, ¿créeslo tú, Parmeno? Bien sé que no lo jurarías. Acuérdate si fueres por conserva, bien vote para aquella gentecilla, 23 que nos va más sea buen. En la cabra, Calisto, quedáises, Sempronio. Sempronio, dix, señor, a Parmeno que fuese por bien atajada de. Parmeno. Hela aquí, señor. Calisto, daca. Sempronio, verás que engullir has el diablo. Entero lo quería tragar por más apriesa jaser. Calisto, el alma me ha tornado. Quedaos con Dios, hijos. Esperad la vieja Eguaidí por buenas albricias. Parmeno. Allá irás con el diablo, tú malos años, en tal hora comieses el diacitrón, como el veneno, que le convirtió en asno. 25. El auto noveno. Argumento del noveno auto. Sempronio e Parmeno van a casa de Celestina, entre sí hablando. Llegados allá, hallan a Ilische e Areusa. Ponense a comer. Entre comer riñe Ilische con Sempronio. Levántase de la mesa. Tornanla a apaciguar. Estando ellos todos entre sí razonando, viene Lucrecia, criada de Melibea, llaman a Celestina, que vaya a estar con Melibea. Sempronio, Parmeno, Elicia, Celestina, Areusa, Lucrecia. Sempronio, Baxe, Parmeno, nuestras capas e espadas, si te parece que es hora que a comer. Parmeno. Vamos presto. Ya creo que se quexarán de nuestra tardanca. No por esa calle sino porque nos entremos por la iglesia y veremos si hubiere acabado Celestina sus, llevarla hemos de.
26. Sempronio, Adonos ahora ha de estar rezando. Parmeno. No se puede decir sin tiempo fecho lo que en todo tiempo se puede. Sempronio, verdad es, pero mal conoces a Celestina. Cuando ella tiene que jaser. No se acuerda de Dios ni cura de santidades. Cuando hay que en casa, sanos están los, cuando va a la iglesia con sus cuentas en la mano, no sobra el comer en casa. Aunque ella te crió, mejor conozco yo sus propiedades que tú. Lo que en sus cuentas reza es los virgos, que tiene a cargo e cuantos enamorados hay en la ciudad de cuantas mocas tiene encomendadas e que despenseros le dan ración e cual lo mejore como les llaman por nombre, porque cuando los encontrare no hable como e que canónigo es más moro e franco. Cuando menea los labios es mentiras, ordenar cautelas para jauer dinero, por aquí esto me responderá, estotro replicaré. Así vive esta, que nosotros mucho honramos. 27. Parmeno. Más que eso sé yo, sino porque te enojaste estotro día, no quiero hablar, cuando lo dixa Calisto. Sempronio, aunque lo sepamos para nuestro provecho, no lo publiquemos para nuestro daño. Saberlo nuestro amo es echalla por quien es no curar de ella. Dexándola verná otra, de cuyo trabajo no esperemos parte, como desta, que de grado o por fuerza nos dará de lo que le diere. Parmeno. Bien has dicho. Calla, que está abierta la puerta. En casa está. Llama antes que entres, que por ventura están no querrán ser así vistas. Sempronio, entra, no cures, que todos somos de casa. Ya ponen la mesa. Celestina, oh mis enamorados, mis de oro. Tal me venga el año, cual me parece vuestra venida. Parmeno. ¿Qué palabras tiene la noble? Bien ves, hermano, estos halagos. Sempronio, dexala, que de eso vive. Que no sé quién diablos le tanta ruindad. 28. Parmeno. La necesidad de la hambre. Que no hay mejor maestra en el mundo, no hay mejor despertadora e avivadora de ingenios. ¿Quién mostró a las picacas e papagayos imitar nuestra propia habla con sus lenguas, nuestro órgano e vas, sino esta? Celestina, muchachas, boas. Andad a Cabaxo presto, que están aquí dos hombres, que me quieren forcar. Elicia. Más nunca acá vinieran. He mucho convidar con tiempo. Que a 3 horas que está aquí mi prima. Este perezoso de Sempronio haurá sido causa de la tardanca, que no a ojos por do verme. Sempronio, calla, mi señora, mi vida, mis amores. Que quien a otro sirve, no es. Así que sujeción me dé culpa. No hallamos enojo, asentémonos a comer. 29. Elicia. Así. Para asentar a comer, muy diligente. A mesa puesta con tus manos luades e poca. Sempronio, después reñiremos, comamos agora. Asiéntate, madre Celestina, tú primero. Celestina, asentaos vosotros, mis hijos, que harto lugar hay para todos, a Dios gracias, tanto nos diesen del paraíso cuando allá vamos. Poneos en orden, cada uno cabe la suya, yo que estoy sola, por ne cabo mi este jarro etaca, que no es más mi vida de cuanto con ello hablo. Después que me fui faciendo vieja, no sé mejor oficio a la mesa, que, porque quien la miel trata, siempre se le pega de ello. Pues de noche en invierno no hay tal de cama. Que con 2 jarrillos destos que beua, cuando me quiero acostar, no siento frío en toda la noche. Desto todos mis vestidos, cuando viene la Navidad, esto me la sangre, esto me sostiene continuo en bien ser, esto me fas andar siempre alegre, esto me fresca, desto vea yo sobrado en casa, que nunca 30 temeré el mal año. Que bien cortezón de pan ratonado me basta para 3 días. Esto quita la tristeza del coracón, más que el oro ni el coral, esto da esfuerco al moco e al viejo fuerca, pone color al descolorido, al cobarde, al floxo diligencia, conforta los celebros, saca el frío del estómago, quita el hedor del anélito, jas potentes los fríos, jas los afanes de las labrancas, a los cansados segadores jas sudar toda agua mala, sana el romadizo de las muelas, sostiénese sin heder en la mar, lo cual no jas el agua. Más propiedades te diría de ello, que todos tenis cabellos. Así que no sé quién no se goce en mentarlo. No tiene sino bien atacha, que lo bueno vale caro y lo malo jas daño. Así que con lo que sana el enferma la 31 bolsa. Pero todavía con mi fatiga busco lo mejor, para eso poco que bebo. Bien a sola docena de veces a cada comida. No me harán pasar de allí, salvo si no soy convidada como agora. Parmeno. Madre, pues 3 dicen que es bueno y honesto todos los que escribieron. Celestina, hijos, estará la letra por 13:3. 32. Sempronio, tía señora, a todos nos sabe bien. Comiendo y hablando. Porque después no habrá tiempo para entender en los amores de este perdido de nuestro amo y de aquella graciosa y gentil Melibea. Elicia. Desabrido. Mal provecho te haga lo que comes, tal comida me has dado.
Por mi alma, quiero cuanto tengo en el cuerpo, de asco de oírte llamar aquella gentil. Mirad quién gentil. Jesús, que hastío e enojo es ver tu poca vergüenza. ¿A quién gentil? Mal me haga Dios, si ella lo es ni tiene parte de ello, sino que hay ojos que de la gaña sé. Santiguarme quiero de tu necedad de poco conocimiento. ¿O quién esto hubiese de gana para disputar contigo su hermosura e gentileza? Gentil es Melibea. Entonces lo es, entonces acertarán, cuando 33 se andan a pares los 10. Aquella hermosura por bien a moneda se compra de la tienda. Por cierto que conozco yo en la calle donde ella vio doncellas, en quien Dios más repartió su gracia, que no en Melibea. Que si algo tiene de hermosura, es por buenos ataúíos que trae. Poneldos a bien, también Daieris que es gentil. Por mi vida, que no lo digo por alabarme, mas creo que soy tan hermosa como vuestra Melibea. Hareus a punto pues no la has tú visto como yo, hermana mía. Me lo demande si en ayunas la topases, si aquel día pudieses comer de asco. Todo el año se está encerrada con de mil suciedades. Por bien a vez que haya de salir donde pueda ser vista, su cara con hiel e miel, con unas tostadas e higos pesado use con otras cosas, que por reverencia de la mesa 34 dexo de decir. Las riquezas las jasen a estas hermosas e ser alabadas, que no las gracias de su cuerpo. Que así goce de mí ibnas tetas tiene, para ser doncella, como si 3 veces hubiese parido, no parecen sino 2 grandes calabacas. El vientre no se le he visto, pero juzgando por lo otro creo que le tiene tan floxo como vieja de 50 años. No sé que se ha visto Calisto porque dexe de amar otras, que más ligeramente podría jauere con quien más el holgás, sino que el gusto dañado muchas veces juzga por dulcelo. Sempronio, hermana, paréceme aquí que cada boonero alaba sus, que el contrario de eso se suena por la ciudad. 35. Hareus a punto ninguna es más de verdad que la vulgar opinión. Nunca alegre viuirás, si por voluntad de muchos te riges. Porque estas son conclusiones verdaderas que cualquier cosa, que el vulgo piensa, es vanidad, lo que fabla, falsedad, lo que reprueba es bondad, lo que aprueba, maldad. Pues este es su más cierto viesou costumbre, no juzgues la bondad e hermosura de Melibea por eso ser la que afirmas. Sempronio, señora, el vulgo parlero no perdona las tachas de sus señores y así yo creo que si alguna tuviese Melibea, ya sería descubierta de los que con ella más que con nosotros tratan. E aunque lo que Daíses concediese. Calisto es caballero Melibea, así que los nacidos por linaje escogido búscansenos a otros. Por ende no es de maravillar que ame antes a esta que a otra. Hareus a punto ruinse a quien por ruinse. 36 y las obras jasen, que al fin todos somos hijos de Adane. Procure de ser cada uno bueno por si no vaya a buscar en la nobleza de sus pesados la virtud. Celestina, hijos por mi vida que cesen esas razones de enojo. Tú y Lische que te tornes a la mesa e dexes esos enojos. Elicia punto con tal que mala me hiciese, con tal que reventase encomiéndolo. Oía yo de comer con ese maluado, que en mi cara me ha porfiado que es más gentil su de Melibea, que yo. Sempronio, calla, mi vida, que tú la comparaste. Toda comparación es, tú tienes la culpa en no yo. Hareus a punto ven, hermana, a comer. No hagas agora, si place a estos locos, si no, levantarme yo de la mesa. Elicia punto necesidad de complacerte me jas contentar a ese enemigo mío ebsar de virtud con todos. 37. Sempronio, Elicia punto, ¿de qué te ríes? De mal cancre sea comida esa boca enojosa. Celestina, no le respondas hijo, si no, nunca acabaremos. En lo que fasa nuestro, decime, ¿cómo quedó Calisto? ¿Cómo lo dexastes? ¿Cómo os pudistes entramos del? Parmeno punto allá fue Alá echando fuego, desesperado, perdido, medio loco, a misa Alá, a rogar a Dios que te dé gracia, que puedas bien roer los fiusos de estos pollos protestando no volver a casa hasta oír que eres venida con Melibea en tú. Tu saya manto había en mi sayo, cierto está, lo otro vaya El guando lo dará no lo sé. Celestina, sea cuando fuere. Buenas son mangas pasádala. Todo aquello alegra que con poco trabajo se mayormente viniendo 38 de parte donde tan poca has, de hombre tan rico, que con los saluados de su casa podría yo salir de la acería, según lo mucho le sobra. No les a los tales lo que gastan es según la causa porque lo dan, no sienten con el embuecimiento del amor, no les pena, no ven, no oyen. Lo cual yo juzgo por otros, que he conocido menos apasionados metidos en este fuego de amor, que a Calisto veo. Que ni comen ni beuen, ni ríen ni lloran, ni duermen ni velan, ni hablan ni callan, ni descansan, ni están contentos ni se quexan, la perplexidad de aquella dulce e fiera llaga de sus coracones.
Es si alguna cosa destes la natural necesidad les fuerca a hacer, están en el acto tan olvidados, que comiendo se olvida la mano de llevar la vianda a la boca. Pues si con ellos hablan, jamás conveniente respuesta vuelven. Allí tienen 39 los cuerpos, con sus amigas los coracones y sentidos. Mucha fuerca tiene el amor, no solo la tierra, más a bien las mares traspasa, según su poder. Igual mando tiene en todo género de hombres. Todas las dificultades quiebra. Ansiosa cosa es, temerosa todas las cosas mira en derredor. Así que si vosotros buenos enamorados os sido, yo decir verdad. Sempronio, señora, en todo concedo con tu razón, que aquí está quien me causó algún tiempo andar fecho otro Calisto, perdido el sentido, cansado el cuerpo, la cabeza vana, los días, las noches todas velando, dando, haciendo, saltando paredes, poniendo cada día la vida al tablero, esperando toros, corriendo caballos, tirando barra, echando 40 en lanca, cansando amigos, quebrando espadas, haciendo escalas, vistiendo armas e otros mil actos de enamorado, haciendo coplas, pintando motes, sacando invenciones. Pero todo lo doy por bien empleado, pues tal joya gané. Elicia. Mucho piensas que me tienes ganada. Pues hágote que no has tú vuelto la cabeza, cuando está en casa otro que más quiero, más gracioso que tú a bien que no anda buscando como me dar enojo. A cabo de bien año que me vienes a huer, tarde con mal. Celestina, hijo de Exala decir, que de Guanea. Mientras más de eso la oyeres, más se confirma en su amor. Todo es porque o es aquí alabado a Melibea. No sabe en otra cosa, que os lo pagar, sino en decir eso creo que no vi la de Hauer comido para lo que yo me sé. Pues su prima yo me la conozco. Goza vuestras frescas mocedades, que quien tiempo tiene 41 de mejor le espera, tiempo viene, que sé. Como yo hago agora por algunas horas, que dexé perder, cuando moca, cuando me preciaban, cuando me querían. Que ya mal, caducado nadie no me quiere. Que sabe Dios mi buen deseo. Besaos y abracaos, que a mí no me queda otra cosa sino gozarme de bello. Mientras a la mesa estas, de la cinta arriba todo se perdona. Cuando sas aparte no quiero poner tase, pues que el rey no la. Que yo sé por las muchachas, que nunca de importunos os acusen la vieja Celestina mascará de dentera con sus encías las migajas de los manteles. Bendigaos Dios como lorase holguéis, putillos, loquillos, trauiesos. En esto ahuí con acento ha de parar el nublado de las questioncillas, que ahués tenido. Mirá no derribéis la mesa. Elicia. Madre a la puerta llaman. Él, Celestina, mira, hija, ¿quién es? Por ventura será quien lo acreciente y allegue. 42 Elicia. O la vas me engaña o es mi prima Lucrecia. Celestina, ábrela entre ella buenos. Que a bien a ella algo se le desto que aquí hablamos, aunque su mucho encerramiento le impide el gozo de su mocedad. Areusa. Así goce de mí, que es verdad, que estas, que sirven a señoras, ni gozan deleite ni conocen los dulces premios de amor. Tratan con parientes, con iguales a quien pueden hablar por tú, con quien digan, que cenaste, estás preñada, cuántas gallinas crías, llévame a merendar a tu casa, muéstrame tu enamorado, cuánto a que no te vido. ¿Cómo te va con él, quién son tus vecines, otras cosas de igualdad semejantes? Oh tía, y qué duro nombre que grau soberuyo es señora continuo en la boca. Por esto me sobre mí 43 desde que me sé conocer. Que jamás me precié de llamarme de, sino mía. Mayormente destes señoras, que agora sepsan. Gástase con ellas lo mejor del tiempo con bienas haya rota de las que ellas desechan pagan servicio de 10 años. Denostadas maltratadas las traen, continuos o juzgadas, que hablar delante deles no osan. Cuando vin cerca el tiempo de la obligación de casallas, levantanles bien, que se echan con el moco o con el hijo o pídenles del marido o que meten hombres en casa o que hurtó la taca o perdió el anillo, danles bien ciento de acotes e echanlas la puerta fuera, las saldas en la cabeza, diciendo, allá irás, ladrona, puta, no destruirás mi casa e honra. Así que esperan galardón, sacan baldón, esperan salir casadas, salen, esperan vestidos e joyas de boda, salen desnudas e denostadas. Estos son sus premios, estos son sus beneficios e pagos. Oblíganseles a dar marido, quítanles el vestido. La mejor honra que en sus casas tienen es andar hechas callejeras de dueña en dueña con sus mensajes a cuestas. Nunca oyen su nombre propio de la boca deles, sino puta acá, puta acullá. Adeo bastiñosa. 44 ¿Qué hiciste, bellaca? ¿Por qué comiste esto, golosa? ¿Cómo fregaste la sartén, puerca? ¿Por qué no limpiaste el manto, sucia? ¿Cómo dixiste esto, necia? ¿Quién perdió el plato, desaliñada? ¿Cómo faltó el paño de manos, ladrona? A tu rufián lo habrás dado. Ven acá, mal amague, la gallina no parece, pues búscala presto,
sino, en la primera blanca de tu soldada la contaré. E tras esto 1000 chapinazos e pellizcos, palos e acotes. No hay quien las sepa contentar, no quien pueda sofrillas. Su place es dar bouses, su gloria es reñir. De lo mejor fecho menos contentamiento muestran. Por esto, madre, he más viuir en mi pequeña casa, senta señora, que no en sus ricos palacios sojuzgada e cativa. Celestina, en tu seso has estado, bien sabes lo que jasis. Que los sabios dicen, que vale más 45 bien a migaja de pan con paz, que toda la casa llena de viandas con. Mas agora cese esta razón, que entra Lucrecia. Lucrecia, buena pro os haga, tía e la compañía. Dios bendiga tanta gente e tan honrada. Celestina, tanta, hija. Por mucha has esta. Bien parece que no me conociste en mi prosperidad, hoy a 20 años. Ay, quien me vido y quien me vi agora, no sé cómo no quiebra su coraconde. Yo vi mi amor a esta mesa, donde agora están tus primas asentadas, 9 mocas de tus días, que la mayor no pasaba de 18 años en ninguna oía menor de 4. Mundo es pasean de su, rodee sus alcaduces, nos llenos, otros vacíos. La ley es de fortuna que ninguna cosa en bien ser mucho tiempo permanece, su orden es mudancas. No puedo decir sin lágrimas la mucha honra, que entonces tenía, aunque por mis pecados e mala dicha poco a poco ha venido en 46 disminución. Como declinaban mis días, así se disminuya e menguaba mi provecho. Proverbio es antiguo que cuanto al mundo eso crece o. Todo tiene sus límites, todo tiene sus grados. Mi honra llegó a la cumbre según quien yo era, de necesidades que. Cerca ando de mi fin. En esto veo que me queda poca vida. Pero bien sé que subí para descender, florecí para secarme, gocé para entristecerme, nací para viuir, viuí para crecer, crecí para ennuejecer, ennuejecí para morirme. Pues esto antes de agora me consta, sofriré con menos pena mi mal, aunque del todo no pueda despedir el sentimiento, como sea de carne formada. Lucrecia, trabajo tenías, madre, con tantas mocas, que es ganado muy trabajoso de guardar. Celestina, trabajo, mi amor. Antes descanso e aliuyo. Todas me obedecían, todas me honraban, de todas era acatada, ninguna de mi querer, lo que yo decía era lo bueno, a cada cual daba su. No escogían más de lo que yo les mandaba, coxo o tuerto o manco, a que lo oían por sano, que más dinero me daba. Mío era el provecho, suyo el afán. Pues servidores 47, no tenía por su causa deles. Caballeros viejos e mocos, abades de todas dignidades, desde obispos hasta sacristanes. En entrando por la iglesia, vi abonetes en mi honor, como si yo fuera biena duquesa. El que menos ahuí con acento a que negociar conmigo, por más ruin se tenía de media legua que me viesen, dexahuán las horas. Bno abno 2 a 2 venían a donde yo estaba, a ver si mandaba algo, a preguntarme cada uno por la suya. ¿Qué hombre había, que estando diciendo misa, en viéndome entrar, se turbaba, que no facía ni? Decía cosa a. Nos me llamaban señora, otros tía, otros enamorada, otros vieja honrada. Allí se concertaban sus venidas a mi casa, allí las idas a la suya, allí se me ofrecían dineros, allí promesas, allí otras dádivas, besando el cabo de mi manto e había en algunos en la cara, por me tener más contenta. Agora ham traído la fortuna a tal estado, que me digas, buena pro háganlas. Sempronio, espantados nos tienes con tales cosas como nos cuentas de esa religiosa gente e benditas coronas. Sí, que no serían todos. 48. Celestina, no hijo, ni Dios lo mande que yo tal cosa. Que muchos viejos devotos oía con quien yo poco medraba e había en que no me podían ver, pero creo que de envidia de los otros que me hablaban. Como la clerecía era grande oía de todos, nos muy castos, otros que tenían cargo de mantener a las de mi oficio. Ea bien todavía creo que no faltan. Enviaban sus escuderos e mocos a que me acompañasen e apenas era llegada a mi casa, cuando entraban por mi puerta muchos pollos e gallinas, ansarones, anadones, pedises, tórtolas, perniles de tocino, tortas de trigo, lechones. Cada cual como lo recibía de aquellos diezmos de Dios, así lo venían luego a registrar, para que comiese yo e aquellas sus devotas. Pues vino. No me sobraba de lo mejor que se bebía en la ciudad, venido de diversas partes, de Monuiedro, de otros muchos lugares, e tantos que aunque tengo la diferencia de los gustos y sabor en la boca, no tengo la diversidad de sus tierras en la memoria. Qué harto es que viena vieja, como yo, en oliendo cualquiera vino, diga de dónde es. Pues otro sin renta, no era 49 y ofrecido él cuando, embesando en la estola, era del primero en mi casa. Como piedras entraban muchachos cargados de pruisiones por mi puerta. No sé cómo puedo viuir, cayendo de tal estado. Areus a punto por Dios, pues somos venidas a Jauer Place, no llores, madre, ni te fatigues,
que Dios lo remediará todo. 50. Celestina, harto tengo, hija, que llorar, acordándome de tan alegre tiempo e tal vida como yo tenía, e cuón seruida era de todo el mundo. Que jamás hubo fruta nueva, de que yo primero no gozase, que otros supiesen si era nacida. En mi casa se oía de hallar, si para alguna preñada se buscase. Sempronio, madre, ningún provecho trae la memoria del buen, si cobrar no se puede, antes tristeza. Como a ti agora, que nos has sacado el place de entre las manos. Alcésela. Irnos hemos a holgar e tú darás respuesta a esa doncella, que aquí es venida. Celestina, hija Lucrecia, dexadas estas razones, querría que me dixieses a que fue agora tu buena venida. Lucrecia, por cierto, ya se me oía olvidado mi principal demanda e mensaje con la memoria de ese tan alegre tiempo como has contado e así me estuviera bien años sin comer, escuchándote e pensando en aquella vida buena, que aquellas mocas gozarían, que me parece que estoy yo agora en ella. Mi venida, señora, es lo que tú sabrás, pedirte el ceñidero e, demás desto, te ruega mi señora sea de ti visitada e muy presto, porque se siente muy fatigada de desmayos e de dolor del coracón. 51. Celestina, hija, de estos dolorcillos tales, más es el ruido que las. Maravillada estoy sentirse del coracón mague tan moca. Lucrecia, así te traidora. Tú no sabes qué es. Jas la vieja falsa sus hechizos e vas, después hácese de nuevas. Celestina, que daíses, hija. Lucrecia, madre, que vamos presto e me des el cordón. Celestina, vamos, que yo le llevo. 53. El 10º auto. Argumento del 10º auto. Mientras andan Celestina y Lucrecia por el camino, está hablando Melibea consigo misma, llegan a la puerta. Entra Lucrecia primero. Jas entrar a Celestina. Melibea, después de muchas razones, descubre a Celestina arder en amor de Calisto. Venir a Alisa, madre de Melibea. Despídense de Embno. Pregunta Alisa a Melibea de los negocios de Celestina, su mucha conversación. Melibea, Celestina, Lucrecia, Alisa. Melibea, oh lastimada de mí. Oh doncella. No me fuera mejor conceder su petición e demanda ayer a Celestina, cuando de parte de aquel señor, cuya vista me catiuó, me fue rogado, contentarle a él e sanar a mí, que no venir por fuerza a descubrir mi llaga, cuando no me sea agradecido, cuando ya, desconfiando de mi buena respuesta, haya puesto sus ojos en amor de otra. Cuanta más ventaja tuviera mi prometimiento rogado, que mi. 54 de ofrecimiento forcoso. Oh mi fiel criada Lucrecia. ¿Qué dirás de mí, qué pensarás de mi seso, cuando me veas publicar lo que a ti jamás he quesido descubrir? ¿Cómo te espantarás del rompimiento de mi honestidad de verguenca, que siempre como encerrada doncella acostumbré tener? No sé si habrás barruntado de dónde proceda mi dolor. O si ya venieses con aquella medianera de mi salud. Oh soberano Dios. A ti que todos los atribulados llaman, los apasionados piden remedio, los llagados medicina, a ti que los cielos, mar y tierra con los infernales centros obedecen, a ti, el cual todas las cosas a los hombres sojuzgaste, suplico des a mi herido coracón sufrimiento e paciencia, con que mi terrible pasión pueda disimular. No se desdore aquella hoja de castidad, que tengo asentada sobre este amoroso deseo, publicando ser otro mi dolor, que no el que me atormenta. Pero ¿cómo lo podré jaser, lastimándome tan cruelmente el poncoñoso bocado, que la vista de su presencia de aquel caballero me dio? Oh género femenino encogido ¿por qué no fue también a las hembras concedido poder descubrir su congoxoso y ardiente amor, como a los varones? Que ni Calisto viera quexoso ni yo penada. Lucrecia, tía, detente bien poquito cabo esta 55 puerta. Entraré a ver con quién está hablando mi señora. Entra, que consigo lo. Melibea, Lucrecia, echa esa. Oh vieja sabia e honrada, tú seas bienvenida. ¿Qué te parece como ha querido mi dicha y la fortuna a que yo tuviese de tu saber necesidad, para que tan presto me hubieses de pagar en la misma el beneficio, que por ti me fue demandado para ese gentilhombre que curabas con la virtud de mi cordón? Celestina, que es, señora, tu mal, que así muestra las señas de su tormento en las coloradas colores de tu gesto. Melibea, madre mía, que comen este coracón serpientes dentro de mi cuerpo. Celestina, bien está. Así lo quería yo. Tú me pagarás, doña loca, la sobra de tu ira. Melibea, ¿qué daises? ¿Has sentido en verme alguna causa, donde mi mal proceda? Celestina, no me has, señora, declarado la calidad del mal. ¿Quieres que adivine la causa? 56. Lo que yo digo es que recibo mucha pena de ver triste tu graciosa presencia. Melibea, vieja honrada, alégramela tú, que grandes nuevas me han dado de tu saber. Celestina, señora, el sabidor solo es Dios,
pero como para salud el remedio de las enfermedades fueron repartidas las gracias en las gentes de hallarlas, deles por experiencia, deles por arte, deles por natural instinto, alguna partecica alcancó a esta pobre vieja, de la cual al presente podrá ser huida. Melibea, oh qué gracioso y agradable me es oírte. Saludable es al enfermo la alegre cara del que le visita. Paréceme que veo mi coracón entre tus manos fecho pedacos. El cual si tú quisieses con muy poco trabajo juntarías con la virtud de tu lengua, no de otra manera que, cuando vio en sueños aquel grande Alexandre, rey de, en la boca del dragón la saludable eras con que sanó a su criado del bocado de la víbora. Pues por amor de Dios, te despojes para muy diligente entender en mi mal y me des algún remedio. Celestina, gran parte de la salud es desearla, por lo cual creo menos peligroso ser tu dolor. 57 Pero para yo dar, mediante Dios, congrua y saludable melecina, es necesario saber de ti 3 cosas. La primera, a qué parte de tu cuerpo más declina y a qué exhael. Sentimiento. Otra, si es nuevamente por ti sentido, porque más presto se curan las tiernas enfermedades en sus principios, que cuando han hecho curso en la perseveración de su oficio, mejor se doman los animales en su primera edad, que cuando ya es su cuero endurecido para venir mansos a la, mejor crecen las plantas, que tiernas en nuevas se, que las que frutificando ya se mudan. Muy mejor se despide el nuevo pecado, que aquel que por costumbre antigua cometemos cada día. La tercera, si procede de algún cruel pensamiento que asentó en aquel lugar. He esto sabido, verás obrar mi cura. Por ende cumple que al médico como al confeser se hable toda verdad abiertamente. Melibea, amiga Celestina, mague bien sabia y maestra grande, mucho has abierto el camino, por donde mi mal te pueda especificar. Por cierto, tú lo pides como mague bien experta en curar tales enfermedades. Mi mal es de coracón, la izquierda teta es su aposentamiento, tiende sus rayos a todas partes. Lo segundo es nuevamente nacido en mi cuerpo. Que no pensé 58 jamás que podía dolor privar el seso como este jas. Túrbame la cara, quítame el comer, no puedo dormir, ningún género de risa querría ver. La causa o pensamiento que es la final cosa por ti preguntada de mi mal, esta no sabré decir. Porque ni muerte de debdo ni pérdida de temporales bienes ni sobresalto de visión ni sueño de suariado ni otra cosa puedo sentir, que fuese, salvo la alteración, que tú me causaste con la demanda, que sospeché de parte de aquel caballero Calisto cuando me pediste la oración. Celestina, ¿cómo, señora, tan mal hombre es aquel? Tan mal nombre es el suyo, que en solo ser nombrado trae consigo poncoña su sonido. No creas que sea esa la causa de tu sentimiento, antes otra que yo barrunto. Pues que así es, si tu licencia me das, yo, señora, te la diré. Melibea, ¿cómo Celestina? ¿Qué es ese nuevo salario que pides? De licencia tienes tu necesidad para me dar la salud. ¿Cuál jamás pidió tal seguro para curar al paciente? Di que siempre la tienes de mí, tal que mi honra no dañes con tus palabras. Celestina, veote, señora, por bien aparte que exar el dolor, por otra temer la melecina. Tu temor me pone miedo, el miedo silencio, el silencio tregua entre tu llaga y mi melecina. Así que será causa, que ni tu dolor cese ni mi venida aproveche. 59. Melibea, cuanto más dilatas la cura, tanto más me acrecientas y multiplicas la pena y pasión. O tus melecinas son de polvos de infamia y licor de corrupción, conficionados con otro más crudo dolor, que el que de parte del paciente se siente, o no es ninguno tu saber. Porque si lo uno o lo otro no abastase, cualquiera remedio otro daría sin temor, pues te pido le muestres, quedando libre mi honra. Celestina, señora, no tengas por nuevo ser más fuerte de sofrir al herido la ardiente trementina y los ásperos puntos, que lastiman lo llagado y doblan la pasión, que no la primera lisión, que dio sobresano. Pues si tú quieres ser sana y que te descubra la punta de mi sotil aguja sin temor, haz para tus manos y pies bien a ligadura de sosiego, para tus ojos bien a cobertura de piedad, para tu lengua bien freno de silencio, para tus oídos nos algodones de sufrimiento y paciencia, y verás obrar a la antigua maestra destes llagas. Melibea, o como me muero con tu dilatar. Di por Dios lo que quisieres, haz lo que supieres, que no podrá ser tu remedio tan áspero, que iguale con mi pena y tormento. Agora toque en mi honra, agora dañe mi fama, agora lastime mi cuerpo, aunque sea romper mis carnes y 60 para sacar mi dolorido coracón, te doy mi fe ser segura y si siento afluyo, bien galardonada. Lucrecia, el seso tiene perdido mi señora. Gran mal es este. Catiuádola a esta hechicera. Celestina, nunca me ha de faltar bien diablo acá y acullá, escapóme Dios de Pármeno con Lucrecia. Melibea, quedaíses, amada maestra. ¿Qué te fablaua esa moca? Celestina, no le oí nada.
Pero diga lo que dixere, sabe que no hay cosa más contraria en las grandes curas delante los animosos, que los flacos coracones, los cualis con su gran lástima, con sus hablas, con sus senta e bels meneos, ponen temor al enfermo, facen que desconfíe de la salud e al médico enojan e turban e la turbación altera la mano, rige sin orden la aguja. Por donde se puede conocer claro, que es muy necesario para tu salud que no esté persona delante e así que la dus mandar salir. Tú, hija Lucrecia, perdona. Melibea, salte fuera presto. Lucrecia, ya, ya. Todo es perdido. Ya me salgo, señora. 61. Celestina, también me da osadía tu gran pena, como ver que con tu sospecha has ya alguna parte de mi cura, pero todavía es necesario traer más clara melecina y más saludable descanso de casa de aquel caballero Calisto. Melibea, calla, por Dios, madre. No traigan de su casa cosa para mi provecho ni le nombres aquí. Celestina, sufre, señora, con paciencia, que es el primer punto y principal. No se quiebre, si no, todo nuestro trabajo es perdido. Tu llaga es grande, tiene necesidad de áspera cura. Lo duro con duro se ablanda más eficazmente. Dicen los sabios que la cura del médico, dexe mayor señal que nunca peligro sin peligro se vence. Ten paciencia, que pocas veces lo molesto sin molestia se cura. Bien clavo con otro se bien dolor con otro. No concibas odio ni desamor ni consientas a tu lengua decir mal de persona tan virtuosa como Calisto, que si conocido fuese. Melibea, oh por Dios que me matas. No te tengo dicho que no me alabes si hombre ni me le nombres en bueno ni en malo. Celestina, señora, este es otro segundo punto 62 del cual si tú con tu mal sufrimiento no consientes, poco aprovechará mi venida si, como prometiste, lo sufres tú. Quedarás sana sin debda Calisto sin quexa Primero te avisé de mi cura de esta inuisible aguja, que sin llegar a ti, sientes en solo mentarla en mi boca. Melibea, tantas veces me nombrarás si tu caballero, que ni mi promesa baste ni la fe, que te di, a sufrir tus dichos. ¿De qué ha de quedar pagado? ¿Qué le debo yo a él? ¿Qué le soy a cargo? ¿Qué ha hecho por mí? ¿Qué necesario es él aquí para el propósito de mi mal? Más agradable me sería que rasgases mis carnes y sacases mi coracón, que no traereses palabras aquí. Celestina, sin te romper las vestiduras el ancó en tu pecho el amor, no rasgare yo tus carnes para le curar. Melibea, como daíses que llaman a este mi dolor, que así se ha enseñoreado en lo mejor de mi cuerpo. Celestina, amor dulce. Melibea, eso me declara que en solo oírlo me alegro. Celestina, es bien fuego, bien a agradable 63 llaga, bien sabroso veneno, bien a dulce amargura, bien a delectable dolencia, bien alegre tormento, bien a dulce fiera herida, bien a blanda muerte. Melibea, ay mezquina de mí. Que si verdad es tu relación, dubdosa será mi salud, porque según la contrariedad que esos nombres entre sí muestran, lo que al no fuere provechoso acarreará al otro más pasión. Celestina, no desconfíes, señora, tu noble juventud de salud. Que cuando el alto Dios da la llaga, tras ella envía él. Mayormente que sé yo al mundo nacida bien a flor, que de todo esto te dé libre. Melibea, ¿cómo se llama? Celestina, no te lo oso decir. Melibea, di, no temas. Celestina, Calisto. Oh por Dios, señora Melibea, qué poco esfuerzo es este. ¿Qué descaecimiento? Oh mezquina yo. Alca la cabeza. Oh malaventurada vieja. En esto han de parar mis pasos. Si muere matarme han, aunque viva, seré sentida, que ya no podrá sufrirse de no publicar su mal en mi cura. Señora mía Melibea, ángel mío, ¿qué has sentido? ¿Qué es de tu habla graciosa? ¿Qué es de tu color alegre? Abre tus claros ojos. Lucrecia. Lucrecia, entra presto acá, verás a tu señora 64 y entre mis manos. Vaxe presto por bien jarro de agua. Melibea, paso, que yo me esforcaré. No escandalices la casa. Celestina, oh cuitada de mí. No te, señora, háblame como sueles. Melibea, muy mejor. Calla, no me fatigues. Celestina, pues que me mandas que fague, perla graciosa. ¿Qué ha sido tu sentimiento? Creo que se van quebrando mis puntos. Melibea, quebróse mi honestidad, quebróse mi empacho, afloxó mi mucha vergüenza, como muy naturales, como muy domésticos, no pudieron tan livianamente despedirse de mi cara, que no llevasen consigo su color por algún poco de espacio, mi fuerza, mi lengua y gran parte de mi sentido. Oh pues ya, mi buena maestra, mi fiel secretaria, lo que tú tan abiertamente conoces, en vano trabajo por te lo encubrir. Muchos días son pesados que y noble caballero me enamor. Tanto me fue entonces su habla enojosa, cuanto, después que tú me le tornaste a nombrar, alegre. Cerrado en tus puntos mi llaga, soy en tu querer.
En mi cordón le llevaste envuelta la posesión de mi libertad. Su dolor de muelas era mi mayor tormento, su pena era la mayor mía. Alabo tu buen sufrimiento, tu 65 cuerda osadía, tu liberal trabajo, tus solícitos y fieles pasos, tu agradable habla, tu buen saber, tu demasiada solicitud, tu provechosa importunidad. Mucho te deu es y Señor más yo, que jamás pudieron mis reproches tu esfuerzo de perseverar, confiando en tu mucha astucia. Antes como fiel servidora, cuando más denostada, más diligente, cuando más disfavor, más esfuerzo, cuando peor respuesta, mejor cara, cuando yo más airada, tú más humilde. Pospuesto todo temor, has sacado de mi pecho lo que jamás a ti ni a otro pensé descubrir. Celestina, amiga y señora mía, no te maravilles, porque estos fines con efecto me dan osadía a sufrir los ásperos e escrupulosos desvíos de las encerradas doncellas como tú. Verdad es que ante que me determinase así por el camino, como en tu casa, estuve en grandes dudas, si te descubriría mi petición. Visto el gran poder de tu padre, temía, mirando la gentileza de Calisto Osawa, vista tu discreción, me recelawa, mirando tu virtud de humanidad, me esforcawa. En lo no fablawa el miedo e en lo otro la seguridad. Pues así, señora, has quesido descubrir la gran merced, que nos has hecho, declara tu voluntad, echa tus secretos en el 66 mi regaco, pon en mis manos el concierto de este concierto. Yo daré forma como tu deseo e el de Calisto sean en breve cumplidos. Melibea, oh mi Calisto mi señor. Mi dulce e suave alegría. Si tu corazón siente lo que agora el mío, maravillada estoy como la absencia te consiente viuir. Oh mi madre mi señora, haz de manera como luego le pueda ver, si mi vida quieres. Celestina, ver y hablar. Melibea, hablar. Es imposible. Celestina, ninguna cosa a los hombres que quieren hacerla, es imposible. Melibea, dime cómo. Celestina, yo lo tengo pensado, yo te lo diré por entre las puertas de tu casa. Melibea, ¿cuándo? Celestina, esta noche. Melibea, gloriosa me serás si lo ordenas. ¿Día qué hora? Celestina, a las 2. Melibea, pues ve mi señora, mi leal amiga, habla con aquel señor que venga muy de allí se dará concierto, según su voluntad, a la hora que has ordenado. Celestina, adiós que viene hacia acá tu madre. Melibea, amiga Lucrecia mi leal criada 67 fiel secretaria, ya has visto cómo no ha sido más en mi mano. Catiúome el amor de aquel caballero. Ruégote por Dios se cubra con secreto sello, porque yo goce de tan suave amor. Tú serás de mi tenida en aquel lugar, que merece tu fiel servicio. Lucrecia, señora, mucho antes de agora tengo sentida tu llaga y calado tu deseo. Han fuertemente dolido tu perdición. Cuanto más tú me querías encubrir y celar el fuego que te quemaba, tanto más sus llamas se manifestaban en la color de tu cara, en el poco sosiego del corazón, en el meneo de tus miembros, en comer sin gana, en el no dormir. Así que continuo te se callan como de entre las manos, señales muy claras de pena. Pero como en los tiempos que la voluntad reina en los señores o desmedido apetito, cumple a los servidores obedecer con diligencia corporal y no con artificiales consejos de lengua, sufría con pena, callaba con temor, encobría con fieldad, de manera que fuera mejor el áspero consejo que la blanda lisonja. Pero pues ya no tiene tu merced otro medio, sino morir o amar, muchas razones que se escoja por mejor aquello que en sí lo es. 68. Alisa, ¿en que acá vecine, cada día? Celestina, señora, faltó ayer bien poco de hilado al peso vínelo a cumplir, porque di mi palabra he traído, voyme. Quede Dios contigo. Alisa, contigo vaya. Alisa, hija Melibea, ¿qué quería la vieja? Melibea, venderme bien poquito de Solimán. Alisa, eso creo yo más que lo que la vieja ruin dixo. Pensó que recibiría yo pena dello e mintióme. Hija de ella, que es gran traidora. Que el sotil ladrón siempre rodea las ricas moradas. Sabe esta con sus traiciones, con sus falsas mercadurías, mudar los propósitos castos. Daña la fama. A 3 veces que entra en bien a casa, engendra sospecha. Lucrecia. Aparte, tarde nuestra ama. Alisa, por amor mío, hija, que si acá tornare sin verla yo, que no hayas por bien su venida ni la recibas con place. Halle en ti honestidad en tu respuesta y jamás volverá. Que la verdadera virtud más se teme que espada. Melibea, deses es. Nunca más. Bien huelgo, señora, de ser ahuisada, por saber de quién me tengo de guardar. 69. El auto onceno. Argumento del onceno auto. Despedida Celestina de Melibea, va por la calle sola hablando. Vi a Sempronio y a Pármeno que van a la Magdalena por su señor. Sempronio habla con Calisto sobre viene Celestina. Van a casa de Calisto. Declárale Celestina su mensaje en negocio recaudado con Melibea. Mientras ellos en estas razones están,
Parmeno y Sempronio entre sí hablan. Despídese Celestina de Calisto, va para su casa, llama a la puerta. Y Lische le viene a abrir. Cenan y vanse a dormir. Calisto, Celestina, Parmeno, Sempronio, Elicia. Celestina, ay Dios, si llegas a mi casa con mi mucha alegría a cuestas. A Parmeno y a Sempronio veo ir a la Magdalena. Tras ellos me voy si ahí no estuviere Calisto, pasaremos a su casa a pedirle las albricias de su gran gozo. Sempronio, Señor, mira que tu estada es dar a todo el mundo que decir. Por Dios que huigas de ser traído que al muy devoto llaman hipócrita. ¿Qué dirán sino que andas royendo 70 los? Si pasión tienes, sufrela en tu casa, no te sienta la tierra. No descubras tu pena a los extraños, pues está en manos el pandero que lo sabrá bien. Calisto, ¿en qué manos? Sempronio, de Celestina. Celestina, ¿qué nombráis a Celestina? ¿Qué decís de esta esclava de Calisto? Toda la calle del vengo a más andar tras vosotros por alcancaros jamás he podido con mis luengas aldas. Calisto, oh joya del mundo, acorro de mis paschens, espejo de mi vista. El corazón se me alegra en ver esa honrada presencia, esa noble senetud. Dime, ¿con qué vienes? ¿Qué nuevas traes, que te veo alegre no sé en qué está mi vida? Celestina, en mi lengua. Calisto, que daises, gloria y descanso mío. Declárame más lo dicho. Celestina, salgamos, Señor, de la iglesia y de aquí a casa te contaré algo con que te alegres de verdad. Parmeno. Buena viene la vieja, hermano, de Wehauer. Sempronio, escúchala. 71. Celestina, todo este día, Señor, he trabajado en tu negocio he dexado perder otros en que harto me llue. Muchos tengo quexosos por tenerte a ti contento. Más he dexado de ganar que piensas. Pero todo vaya en buena hora, pues tan buen traigo, que te traigo muchas buenas palabras de Melibea el adexo a tú. Calisto, ¿qué es esto que oigo? Celestina, que es más tuya que de sí misma, más está a tu mandato y querer, que de su padre pleberio. Calisto, habla cortés madre, no digas tal cosa, que dirán estos mocos que estás loca. Melibea es mi señora, Melibea es mi Dios, Melibea es mi vida, yo su catiúo, yo su siervo. Sempronio, con tu desconfianza, Señor, con tu poco preciarte, con tenerte en poco, hablas esas cosas con que atajas su razón. A todo el mundo turbas diciendo desconciertos. ¿De qué te santiguas? Dale algo por su trabajo, harás mejor, que eso esperan esas palabras. Calisto, bien has dicho. Madre mía, yo sé cierto que jamás igualará tu trabajo Emiliano Gualardón. En lugar de manto esaya, porque 72 no se de parte a oficiales, toma esta cadenilla, ponla al cuello y procede en tu razón en mi alegría. Parmeno. ¿Cadenilla la llama? ¿No lo oyes, Sempronio? No estima el gasto. Pues yo te certifico no diese mi parte por medio de oro, por mal que la vieja lo reparta. Sempronio, oírte a nuestro amo, ternemos en el que amansar y en ti que sanar, según está de tu mucho murmurar. Por mi amor, hermano, que oigase calles, que por eso te dio Dios dos oídos bien a lengua sola. Parmeno. Oirá él. Está de la boca de la vieja, sordo e mudo e ciego, hecho personaje sin son, que aunque le diésemos, diría que alcahuamos las manos a Dios, rogando por buen fin de sus amores. 73. Sempronio, calla, oye, escucha bien a Celestina. En mi alma, todo lo merece más que le diese. Mucho dais. Celestina, señor Calisto, para tan flaca vieja como yo, de mucha franqueza absaste. Pero como todo don o dádiva se juzgue grande o chica respecto del que lo da, no quiero traer a consecuencia mi poca merecer, ante quien sobra en cualidad e en cuantidad. Más medirse a con tu magnificencia, ante quien no es nada. En pago de la cual te restituyo tu salud, que yo he perdida, tu coracón, que te faltaba, tu seso, que se alteraba. Melibea pena por ti más que tú por ella, Melibea te ama y desea ver, Melibea piensa más horas en tu persona que en la suya, Melibea se llama tuya y esto tiene por título de libertad y con esto amansa el fuego, que más que a ti la quema. Calisto, mocos, yo aquí. Mocos, oigo yo esto. Mocos, mira si estoy despierto. ¿Es de día o de noche? Oh Señor Dios, Padre Celestial. Ruégote que esto no sea sueño. Despierto pues estoy. Si burlas, señora, de mí por mí en palabras, no temas, di verdad, que para lo que tú de mí has recibido, más merecen tus pasos. 74. Celestina, nunca el coracón lastimado de deseo toma la buena nueva por cierta ni la mala por dudosa, pero si burlo o si no, verlo has yendo esta noche, según el concierto dexo con ella, a su casa, en dando el reloj dous, al hablar por entre las. De cuya boca sabrás más por entero mi solicitud, es su deseo e el amor que te tiene y quien lo ha causado. Calisto, ya, tal cosa espero. ¿Tal cosa es posible, Hauer, de pasar por mí?
Muerto soy de aquí allá, no soy capaz de tanta gloria, no merecedor de tan gran merced, no digno de fablar con tal señora de su voluntad de grado. Celestina, siempre lo oí decir, que es más difícil de sofrir la próspera fortuna, que la biena no tiene sosiego y la otra tiene consuelo. ¿Cómo, señor Calisto, no mirarías quién tú eres? ¿No mirarías el tiempo que has gastado en su servicio? ¿No mirarías a quién? 75 has puesto. E asimismo que hasta agora siempre has estado dudoso de la alcancare tenías. Agora que te certifico el fin de tu penar, quieres poner fin a tu vida. Mira que está Celestina de tu parte y que aunque todo te faltase lo que en bien enamorado se requiere, te vendería por el más acabado galán del mundo, que te haría llanas las peñas para andar, que te faría las más crecidas aguas corrientes pasar sin mojarte. Mal conoces a quien das tu dinero. Calisto, catá, señora. ¿Qué me daises? ¿Qué vernade su grado? Celestina, ea bien de rodillas. Sempronio, no sea ruido, que nos quieran tomar a manos a todos. Catá, madre, que así se suelen darlas en pan envueltas, porque no las sienta el gusto. Parmeno. Nunca te oí decir mejor cosa. Mucha sospecha me pone el presto conceder de aquella señora e venir tan aina en todo su querer de Celestina, engañando nuestra voluntad. 76 Con sus palabras dulces se prestas por hurtar por otra parte como jasen los de cuando él nos en la mano. Pues a la madre con dulces palabras están muchas injurias vengadas. El manso boizuelo con su blando trae las pedices a la red, el canto de la serena engaña a los simples marineros con su dulcor. Así esta con su mansedumbre y concesión presta querrá tomar bien a manada de nosotros a su salvo, purgará su inocencia con la honra de Calisto y con nuestra muerte. Así como corderica mansa que mama su madre ella con su tomará la venganza de Calisto en todos nosotros, de manera, que con la mucha gente que tiene, podrá cacar a padres e hijos en Viena y tú estarte rascando a tu fuego diciendo, a salvo está el que. Calisto, callad, locos, bellacos, sospechosos. Parece que deis a entender que los ángeles sepan jaser mal. Sí que Melibea ángel disimulado es, que vive entre nosotros. 77. Sempronio, todavía te vuelves a tus herejías. Escúchale, Parmeno. No te pene nada, que si fuere trato él lo pagará, que nosotros buenos pies tenemos. Celestina, señor, tú estás en lo cierto, vosotros cargados de sospechas vanas. Yo he hecho todo lo que a mí era a cargo. Alegre te dexo. Dios te libre. Partóme muy contenta. Si fuere menester para esto o para más, allí estoy muy aparejada a tu servicio. Parmeno. Jai. Sempronio, ¿de que te ríes por tu vida, Parmeno? Parmeno. De la priesa, que la vieja tiene por irse. No vi la hora que Jauer la cadena de casa. No puede creer que la tenga en su poder ni que se la han dado de verdad. No se halla digna de tal don, tampoco como Calisto de Melibea. Sempronio, ¿qué quieres que haga bien a puta alcahueta, que sabe e entiende lo que nosotros nos callamos se suele jaser 7 virgos por 2 monedas, después de verse cargada de oro, sino ponerse en salvo con la posesión, con temor no se la tornen a tomar, después que ha cumplido 78 de su parte aquello para que era menester? Pues guárdese del diablo que sobre el partir no le saquemos él. Calisto, Dios vaya contigo, madre. Yo quiero dormir y reposar bien rato para satisfacer a las pasadas noches y cumplir con la porvenir. Celestina, tiachá. Elicia. ¿Quién llama? Celestina, abre, hija Ilische. Elicia. ¿Cómo vienes tan tarde? No lo dus jaser, que eres vieja, tropecaras donde caigas y mueras. Celestina, no temo eso, que de día me por donde venga de noche. Que jamás me subo por pollo ni calcada, sino por medio de la calle. Porque como dicen, no da paso seguro quien corre por el que aquel va más sano que anda por. Más quiero ensuciar mis zapatos con el lodo, que ensangrentar las tocas en los cantos. Pero no te duele a ti en ese lugar. Elicia. Pues que me ha de doler. 79. Celestina, que se fue la compañía, que te dexé e quedaste sola. Elicia. Son pasadas 4 horas después, e oíaseme de desou. Celestina, cuanto más presto te dexaron, más con razón lo sentiste. Pero dexemos su ida e mi tardanca. Entendamos en cenar e dormir. 81. El auto doceno. Argumento del doceno auto. Llegando la medianoche, Calisto, Sempronio e Parmeno armados van para casa de Melibea. Lucrecia e Melibea están cabe la puerta, aguardando a Calisto. Viene Calisto. Háblale primero Lucrecia. Llama a Melibea. Apártase Lucrecia. Hablanse por entre las puertas Melibea e Calisto. Parmeno e Sempronio de su cabo departen. Oyen gentes por la calle. Apercíbense para huir.
Despídese Calisto de Melibea, dexando concertada la tornada para la noche siguiente. Pleberio, al son del ruido que oía en la calle, despierta, llama a su mague Alisa. Preguntan a Melibea quién da patadas en su cámara. Responde Melibea a su padre Pleberio fingiendo que tenía sed. Calisto con sus criados va para su casa hablando. Échase a dormir. Parmeno y Sempronio van a casa de Celestina. Demandan su parte de la ganancia. Disimula Celestina. Vienen a reñir. Echanle mano a Celestina, mátanla. Dabases y Lische. Viene la justicia e prendelos. Calisto, Lucrecia, Melibea, Sempronio, Parmeno, Pleberio, Alisa, Celestina, Elicia. Calisto, mocos, ¿qué hora da el reloj? Sempronio, las 10. 82. Calisto, oh como me descontenta el olvido en los mocos. De mi mucho en esta noche tu descuidar e olvido se haría bien a razonable memoria e cuidado. Como desatinado, sabiendo cuánto me va, Sempronio, en ser 10 o 11, me respondías a tiento lo que más aina se te vino a la boca. Oh cuitado de mí. Si por caso me hubiera dormido en mi pregunta de la respuesta de Sempronio para hacerme de 11-10 y así de 2-11, saliera Melibea, yo no fuera ido, tornara ser de manera, que ni mi mal hubiera fin ni mi deseo execución. No se dais en balde que mal ajeno de pelo. Sempronio, tanto yerro, señor, me parece, sabiendo preguntar como ignorando responder. Mas este mi amo tiene gana de reñir y no sabe cómo. Parmeno. Mejor sería, señor, que se gastase esta hora, que queda, en aderecar armas que en buscar questions. Calisto, bien me dais este necio. No quiero en tal tiempo recibir enojo. No quiero pensar en lo que pudiera venir, sino en lo que fue, no en 83 el daño, que resultara de su negligencia, sino en el provecho que verná de mi solicitud. Quiero dar espacio a la ira, que o se me quitará o se me ablandará. Descuelga, Parmeno, mis coracas y armaos vosotros y así iremos a buen, porque como dicen, el hombre apercebido, medio. Parmeno. Helas aquí, señor. Calisto, ayúdame aquí a vestirlas. Mira tú, Sempronio, si alguno por la calle. Sempronio, señor, ninguna gente parece, aunque la oyese, la mucha oscuridad privaría el conocimiento a los que nos encontrasen. Calisto, pues andemos por esta calle, aunque se rodee alguna cosa, porque más encubiertos vamos. Las 2 da ya, buena hora es. Parmeno. Cerca estamos. Calisto, a buen tiempo llegamos. Párate tú, Parmeno, a ver si es venida aquella señora por entre las puertas. Parmeno. Yo, señor. Nunca Dios mande que sea en dañar lo que no concerté, mejor será que tu presencia sea su primer encuentro, porque viéndome a mí no se turbe de ver que de 84 tantos he sabido lo que tan ocultamente quería Jásere con tanto temor faso porque Kika pensará que la. Calisto, o que bien has dicho. La vida me has dado con tu sotil ahuiso, pues no era más menester para me llevar muerto a casa, que volverse ella por mi mala providencia. Yo me llego allá, quedaos vosotros en ese lugar. Parmeno. ¿Qué te parece, Sempronio, como el necio de nuestro amo pensaba tomarme por broquel, para el encuentro del primer peligro? ¿Qué sé yo quién está tras las puertas cerradas? ¿Qué sé yo si hay alguna traición? ¿Qué sé yo si Melibea anda porque le pague nuestro amo su mucho atrevimiento de esta manera? Más, a bien no somos muy ciertos decir verdad la vieja. No sepas fablar, Parmeno, sacarte en el alma, sin saber quién. No seas lisonjero como tu amo quiere y jamás llorarás duelos ajenos. No tomes en lo que te cumple el consejo de Celestina y hallarte a sascuras. Ándate ahí con tus consejos y amonestaciones fieles, darte han de palos. No vuelvas la hoja y quedarte asa 85 buenas. Quiero hacer cuenta que hoy me nací, pues de tal peligro me escapé. Sempronio, pasou, Parmeno. No saltes ni hagas ese bollicio de place, que darás causa que sea sentido. Parmeno. Calla, hermano, que no me dé alegría. Como le hice creer que por lo que a él cumplía de Xahuadegir era por mi seguridad. ¿Quién supiera así su provecho como yo? Muchas cosas me verás hacer, si estás de aquí adelante atento, que no las sientan todas personas, así con Calisto como con cuantes en este negocio suyo se entremetieren. Porque soy cierto que esta doncella ha de ser para el cebo de anzuelo o carne de, que suelen pagar bien en los que a comerla vienen. Sempronio, anda, no te penen a ti esas sospechas, aunque salgan verdaderas. Apercíbete a la primera vez que oyeres tomar calcas de 86. Parmeno. Leído has donde yo, en bien coracón estamos. Calcas traigo e a bien borceguíes de esos ligeros que tú daises, para mejor huir que otro. Pláceme que me has, hermano, avisado de lo que yo no hiciera de vergüenza de ti. Que nuestro amo, si es sentido, no temo que se escapará de manos de esta gente de pleberio, para podernos después demandar como lo hecimos el huir.
87. Sempronio, o Pármeno amigo. Cuán alegre y provechosa es la conformidad en los. Aunque por otra cosa no nos fuera buena Celestina, era harta la utilidad, que por su causa nos ha venido. Pármeno. Ninguno podrá negar lo que por sí se muestra. Manifiesto es que convergenca el uno del otro por no ser odiosamente acusado de cobarde, esperáramos aquí la muerte con nuestro amo, no siendo más de él merecedor de ella. Sempronio, salido de Auer Melibea. Escucha, que hablan. Pármeno. O como temo que no sea ella, sino alguno que finja su voz. Sempronio, Dios nos libre de traidores, no nos ahí en la calle por do tenemos de huir, que de otra cosa no tengo temor. Calisto, este bullicio más de viena persona lo has. Quiero hablar, sea quien fuere. Señora mía. Lucrecia, la voz de Calisto es esta. Quiero llegar. ¿Quién habla? ¿Quién está fuera? Calisto, aquel que viene a cumplir tu mandado. 88. Lucrecia, ¿por qué no llegas, señora? Llega sin temor acá, que aquel caballero está aquí. Melibea, loca, habla paso. Mira bien si es él. Lucrecia, señora, que si es, que yo le conozco en la voz. Calisto, cierto soy burlado, no era Melibea la que me habló. Bullicio oigo, perdido soy. Pues vio a muera, que no he de ir de aquí. Melibea, vete, Lucrecia, a costar bien poco. Señor. ¿Cómo es tu nombre? ¿Quién es el que te mandó a venir? Calisto, es la que tiene merecimiento de mandar a todo el mundo, la que dignamente ser huir yo no merezco. No tema tu merced de se descubrir a este catiúo de tu gentileza, que el dulce sonido de tu habla, que jamás de mis oídos se cae, me certifica ser tú mi señora Melibea. Yo soy tu siervo Calisto. Melibea, la sobrada osadía de tus mensajes me ha forcado a huerte de hablar, señor Calisto. Que habiendo oído de mí la pasada respuesta a tus razones, no sé qué piensas más sacar de mi amor, de lo que entonces te mostré. Desuía estos vanos y locos pensamientos de ti, porque mi honra y persona estén sin detrimento de malas sospechas seguras. A esto fue aquí mi venida, a dar concierto en tu despedida 89 y en mi reposo. No quieras poner mi fama en la balanca de las lenguas maldecientes. Calisto, a los coracones con apercibimiento recio contra las adversidades ninguna puede venir, que pase de en claro la fuerza de su muro. Pero el triste que desarmado es improhue los engaños y celadas, se vino a meter por las puertas de tu seguridad, cualquiera cosa, que en contrario vea, es razón que me atormente y pase rompiendo todos los en que la dulce nueva estaba aposentada. Oh malaventurado Calisto. Oh cuán burlado has sido de tus sirvientes. Oh engañosa mague Celestina. Dejarásme acabar de morir y no tornaras a vivificar mi esperanza, para que tú huyese más que gastar el fuego que ya me aquexa. ¿Por qué la palabra de esta mi señora? ¿Por qué has así dado con tu lengua causa a mi desesperación? ¿A qué me mandaste aquí venir, para que me fuese mostrado el disfavor, el entredicho, la desconfianza, el odio por la misma boca desta que tiene las llaus de mi perdición y gloria? Oh enemiga. E tú 90 no me dixiste que esta mi señora me era foebel, no me dixiste que de su grado mandaba a venir este su catiúo al presente lugar. No para me desterrar nuevamente de su presencia, pero para alcar el destierro, ya por otro su mandamiento puesto ante de agora. ¿En quién fallaré yo fe? ¿A dónde hay verdad? ¿Quién carece de engaño? ¿A dónde no moran falsarios? ¿Quién es claro enemigo? ¿Quién es verdadero amigo? ¿Dónde no se fabrican traiciones? ¿Quién osó darme tan cruda esperanza de perdición? Melibea, cesen, señor mío, tus verdaderas querellas, que ni mi corazón basta para lo sofrir ni mis ojos para lo disimular. Tú lloras de tristeza juzgándome cruel, yo lloro de place viéndote tan fiel. Oh mi señor y mi bien todo. Cuanto más alegre me fuera poder ver tu haz que oír tu voz. Pero pues no se puede al presente más fase, toma la firma y sello de las razones, que te envíe escritas en la lengua de aquella solícita mensajera. Todo lo que te dixo confirmo, todo lo he por bueno. Limpia, Señor, tus ojos, ordena de mí a tu voluntad. Calisto, oh señora mía, esperanza de mi gloria, descanso y aliuyo de mi pena, alegría de mi corazón. ¿Qué lengua será bastante para te dar iguales gracias a la incomparable? 91 Merced, que en este punto de tanta congoxa para mí, me has quesido hacer en querer que bien tan flaco e indigno hombre pueda gozar de tu suavísimo amor. Del cual, aunque muy deseoso, siempre me juzgaba indigno, mirando tu grandeza, considerando tu estado, tu perfección, contemplando tu gentileza, mi poco merecer y tu alto merecimiento, tus extremadas gracias, tus loadas y manifiestas virtudes. Pues, oh alto Dios, ¿cómo te podré ser ingrato, que tan milagrosamente has obrado conmigo tus singulares maravillas?
O cuantos días antes de agora pesados me fue venido este pensamiento a mi coracone por imposible le rechacaba de mi memoria, hasta que ya los rayos ilustrantes de tu muy claro gesto dieron luz en mis ojos, encendieron mi coracón, despertaron mi lengua, extendieron mi merecer, acortaron mi cobardía, mi encogimiento, doblaron mis fuercas, mis pies y manos, finalmente, me dieron tal osadía, que me han traído con su mucho poder a este sublimado estado en que agora me veo, oyendo de grado tu suave voz, la cual, si ante de agora no conociese no sintiese tus saludables olores, no podría creer que careciesen de engaño tus palabras. Pero como soy cierto de tu limpieza de sangre efechos, 92, me estoy remirando si soy yo Calisto, a quien tanto bien se lejas. Melibea, señor Calisto, tu mucho merecer, tus extremadas gracias, tu alto nacimiento han obrado que, después que de ti hube entera noticia, ningún momento de mi coracón te partieses. Y aunque muchos días he pugnado por lo disimular, no he podido tanto, que entornándome aquella mague tu dulce nombre a la memoria, no descubriese mi deseo y viniese a este lugar e tiempo, donde te suplico ordenes y dispongas de mi persona según querrás. Las puertas impiden nuestro gozo, las cuales yo maldigo e sus fuertes cerrojos e mis flacas fuercas, que ni tú estarías quexoso ni yo descontenta. Calisto, como, señora mía, mandas que consienta a bien palo impedir nuestro gozo. Nunca yo pensé que de más de tu voluntad lo pudiera cosa estorbar. O molestas e enojosas puertas. Ruego a Dios que tal os abrase como a mi da guerra, que con la tercia parte seríades en bien punto quemadas. Pues por Dios, señora mía, permite que llame a mis criados para que las quiebren. Parmeno. No oyes, Sempronio. A 93 buscarnos quiere venir para que nos den mal año. No me agrada cosa esta venida. En mal punto creo que se empecaron estos amores. Yo no espero más aquí. Sempronio, calla, escucha, que ella no consiente que vamos allá. Melibea, ¿quieres, amor mío, perderme a mí y dañar mi fama? No sueltes las a la voluntad. La esperanza es cierta, el tiempo breve cuanto tú ordenares. Pues tú sientes tu pena sencilla y yo la de entramos, tu solo dolor, yo el tuyo y el mío, conténtate con venir mañana a esta hora por las paredes de mi huerto. Que si agora quebrases las crueles puertas, aunque al presente no fuésemos sentidos, amanecería en casa de mi padre terrible sospecha de mi yerro. Pues sabes que tanto mayor es el yerro cuanto mayor es el que yerra, en bien punto será por la ciudad publicado. Sempronio, acá esta noche venimos. Aquí nos ha de amanecer, según él, que nuestro amo lo toma. Que aunque más la dicha nos ayude, nos han en tanto tiempo de sentir de su casa o vecinos. 94. Parmeno. Ya a 2 horas, que nos vamos, que no faltará bien achaque. Calisto, oh mi señora mi bien todo. ¿Por qué llamas yerro aquello que por los santos de Dios me fue concedido? Rezando hoy ante el altar de la Madalena, me vino con tu mensaje alegre aquella solícita mague. Parmeno. Desuariar, Calisto, desuariar. Por fe tengo, hermano, que no es cristiano. Lo que la vieja traidora con sus pestíferos hechizos ha rodeado e fecho dais que los santos de Dios se lo han concedido e impetrado. Con esta confianza quiere quebrar las puertas. No habrá dado el primer golpe cuando sea sentido tomada por los criados de su padre, que duermen cerca. Sempronio, ya no temas, Parmeno, que harto desuiados estamos. En sintiendo bullicio, el buen huir nos ha de valer. Dexale Haser, que si mal hiciere, él lo pagará. Parmeno. Bien hablas, en mi coracón estás. Así se haga. Huigamos la muerte, que somos mocos. Que no querer morir ni matar no es cobardía, sino buen natural. Estos escuderos de pleberios son locos, no desean tanto comer ni dormir como cuéschense ruidos. Pues más locura sería esperar pelea con enemigo, que no ama tanto la victoria y vencimiento, como la continua 95 guerra y contienda. Oh si me vieses, hermano, como esto place aurías. A medio lado, abiertas las piernas, el pie izquierdo o adelante puesto en huida, las en la cinta, la adarga arrollada eso el sobaco, porque no me. Que por Dios que creo corriese como bien gamo, según el temor tengo de estar aquí. Sempronio, mejor estoy yo que tengo liado el broquele el espada con las correas, porque no se me caigan al correr, el casquete en la. Parmeno. Las piedras que trayas en ella. Sempronio, todas las vertí por yir más. Que harto tengo que llevar en estas coracas, que me hiciste vestir por importunidad, que bien las rehusaba de traer, porque me parecían para huir muy pesadas. Escucha. ¿Oyes, Parmeno? Andan. Muertos somos presto, echa hacia casa de Celestina, no nos atajen por nuestra casa. Parmeno. Huye, que corres poco. Oh pecador de mí, si nos han de alcancar, dexe broquele todo. 96. Sempronio, si han muerto ya a nuestro amo.
Parmeno. No sé, no me digas nada, corre e calla, que el menor cuidado mío es esi. Sempronio, ce. Parmeno. Torna callando, que no es sino la gente del alguacil, que pasaba haciendo estruendo por la otra calle. Parmeno. Míralo bien. No te fíes en los ojos, que se antoja muchas veces no por otro. No me habían dexado de sangre. Tenía ya la muerte, que me parecía que me iban dando en estas espaldas golpes. En mi vida me acuerdo jaur tan gran temor ni verme en tal afrenta, aunque he andado por casas allenes harto tiempo e en lugares de harto trabajo. Que 9 años serví a los frailes de, que 1000 veces nos yoe otros. Pero nunca como esta vez hubo miedo de morir. Sempronio, yo no serví al cura de al mesonero de la plaza el hortelano. También yo tenía mis questions con los que tiraban piedras a los páxaros, que asentaban en bien al amo grande que tenía, porque dañaban la hortaliza. Pero guárdete Dios de verte con armas, que aquel es el verdadero temor. No en balde dicen, cargado de hierro he cargado. 97 d. Vuelve, que el aguacil es cierto. Melibea, señor Calisto, ¿qué es eso que en la calle suena? Parecen bases de gente que van en huida. Por Dios, mírate que estás a peligro. Calisto, señora, no temas, que a buen seguro vengo. Los míos deben de ser, que son unos locos, se desarman a cuantes pasan huiriales alguno. Melibea, son muchos los que traes. Calisto, no sino 2, pero aunque sean si sus contrarios, no recibirán mucha pena para les quitar las armas y hacerlos huir, según su esfuerzo. Escogidos son, señora, que no vengo a de pajas. Si no fuese por lo que a tu honra toca, pedacos harían estas puertas. Si sentidos fuésemos, a ti a mí librarían de toda la gente de tu padre. Melibea, por Dios, no se cometa tal cosa. Pero mucho place tengo que de tan fiel gente andas acompañado. Bien empleado es el pan, que tan esforcados sirvientes comen. Por mi amor, Señor, pues tal gracia la natura les quiso dar, sean de ti galardonados, porque en todo te guarden secreto. Cuando sus osadías y atrevimientos les corregieres, a del castigo mezcla foue. Porque los 98 ánimos esforcados no sean con encogimiento e irritados en el osar a sus tiempos. Parmeno. Señor, quítate presto dende, que viene mucha gente con hachas y serás visto y conocido, que no hay donde te metas. Calisto, mezquino yo he como esforcado, señora, partirme de ti. Por cierto, temor de la muerte no obrara tanto como el de tu honra. Pues que así es, los ángeles queden con tu presencia. Mi venida será como ordenaste por el huerto. Melibea, así sea vaya Dios contigo. Pleberio. Señora Mague, ¿duermes? Alisa, señor, no. Pleberio. ¿No oyes bullicio en el retraimiento de tu hija? Alisa, sí oyó. Melibea. Pleberio. No te oye, yo la llamaré más recio. Hija mía Melibea. Melibea, señor. Pleberio. ¿Quién da patadas ejas bullicio en tu cámara? Melibea, señor, Lucrecia es, que salió por bien jarro de agua para mí, que oía gran sed. Pleberio. Duerme, hija, que pensé que era otra cosa. 99 y Lucrecia, poco estruendo los despertó. Con gran paue hablaban. Melibea, no hay tan manso animal, que con amor o temor de sus hijos no. Pues, ¿qué harían, si mi cierta salida supiesen? Calisto, cerrad esa puerta hijos. Tú, Parmeno, sube bien a vela arriba. Sempronio, dus, señor, reposar dormir esto que queda de aquí al día. Calisto, pláceme, que bien lo he menester. ¿Qué te parece, Parmeno, de la vieja, que tú me desalababas? ¿Qué obra ha salido de sus manos? ¿Que fuera hecha sin ella? Parmeno. Ni yo sentía tu gran pena ni conocía la gentileza y merecimiento de Melibea y así no tengo culpa. Conocía a Celestina Jesús. Ahuiságuate como a señor, pero ya me parece que es otra. Todas las ha mudado. Calisto, ¿cómo mudado? Parmeno. Tanto que si no lo hubiese visto, no lo creería, más así vivas tú como es verdad. Calisto, pues habéis oído lo que con aquella mi señora ¿Qué hacíades? Teníades temor. Sempronio, temor, señor, ¿o qué? Por cierto, todo el mundo no nos le hiciera tener. Fallado habías los temerosos. Allí estuvimos esperándote muy aparejados en nuestras armas muy a mano. Calisto, ¿habéis dormido algún rato? Sempronio, dormir, señor. Dormilones son los mocos. Nunca me asenté ni a bien junté por Dios los pies, mirando a todas partes para, ensintiendo por qué, saltar presto y hacer todo lo que mis fuercas me ayudaran. Pues Parmeno, que te parecía que no te servía hasta aquí de buena gana, así se holgó cuando vido los de las hachas, como cuando siente polvo de ganado, pensando poder quitarleslas, hasta que vido que eran muchos.
Calisto, no te maravilles que procede de su natural ser osado aunque no fuese por mí, hacíalo porque no pueden los tales venir contra su viesou, que aunque muda el pelo la raposa, su natural no. Por cierto yo dix a mi señora Melibea lo que en vosotros hay iguan seguras tenía mis con vuestra ayuda guarda. Fijos en mucho cargo vos soy. Rogad 101 de a Dios por salud, que yo os galardonaré más cumplidamente vuestro buen servicio. Guaidí con Dios a reposar. Parmeno. ¿A dónde iremos, Sempronio? ¿A la cama a dormir o a la cocina a almorzar? Sempronio, ve tú donde quisieres, que antes que venga el día, quiero yo ir a Celestina a mi parte de la cadena. Que es bien a puta vieja. No le quiero dar tiempo en que fabrique alguna ruindad con que nos excluya. Parmeno. Bien daises. Olvidado lo auí con acento a. Vamos entramos si en eso se pone, espantémosla de manera que le pese. Que sobre dinero no hay. Sempronio, CE. Calla, que duerme cabo esta ventanilla. Tía cha, señora Celestina, ábrenos. Celestina, ¿quién llama? Sempronio, abre, que son tus hijos. Celestina, no tengo yo hijos, que anden a tal hora. Sempronio, ábrenos a Parmeno Sempronio, que nos venimos acá a almorzar contigo. Celestina, oh locos traviesos. Entrad. 102 ¿Cómo venís a tal hora, que ya amanece? ¿Qué os he hecho? ¿Qué os ha pesado? Despidióse la esperanza de Calisto o vive todavía con ella o cómo queda. Sempronio, ¿cómo, madre? Si por nosotros no fuera, ya anduviera su alma buscando posada para siempre. Que si estimarse pudiese a lo que de allí nos queda obligado, no sería su hacienda bastante a cumplir la deuda, si verdad es lo que dicen, que la vida de persona es más digna y de más valor que otra cosa ninguna. Celestina, Jesús. ¿Qué en tanta afrenta os he visto? Cuéntamelo por Dios. Sempronio, mira que tanta, que por mi vida la sangre me hierve en el cuerpo en tornarlo a pensar. Celestina, reposa por Dios, dímelo. Parmeno. Cosa larga le pides, según venimos alterados y cansados del enojo que hemos huido. Farías mejor aparejarnos a él y a mí de almorzar, quica nos amansaría algo la alteración que traemos. Que cierto te digo que no quería ya topar hombre que paz quisiese. Mi gloria sería agora hallar en quien vengar la ira, que no pude en los que nos la causaron por su mucho huir. 103. Celestina, landre me mate si no me espanto en verte tan fiero. Creo que burlas. Dímelo agora, Sempronio, tú por mi vida, ¿qué os ha pesado? Sempronio, por Dios, sin seso vengo desesperado, aunque para contigo por demás es no templar la ira de todo enojo y mostrar otro semblante que con los hombres. Jamás me mostré poder mucho con los que poco pueden. Traigo, señora, todas las armas despedacadas, el broquel sin aro, la espada como sierra, el abollado en la capilla. Que no tengo con que salir bien paso con mi amo, cuando menester me haya. Que quedó concertado de ir esta noche que viene a huerse por el huerto. ¿Pues comprarlo de nuevo? No bien maravedí en que calla. Celestina, pídelo hijo a tu amo, pues en su servicio se gastó y quebró. Pues sabes que es persona, que luego lo cumplirá. Que no es de los que dicen, vive conmigo y busca quien te. Él es tan franco que te dará para eso y para más. Sempronio, trae también Parmeno perdidas las suyas. A este en armas se le irá a 104 su hacienda. ¿Cómo quieres que le sea tan importuno en pedirle más de lo que el de su propio grado has, pues es harto? No digan por mí que dando bien palmo pido 4. Dionos las 100 monedas, dionos después la cadena. A 3 tales aguijones no ternaz era en él. Caro le costaría este negocio. Contentémonos con lo razonable, no lo perdamos todo por querer más de la razón, que quien mucho abarca, poco suele. Celestina, gracioso es el asno. Por mi vejez que si comer fuera, que dixera que oíamos todos demasiado. ¿Estás en tú, Sempronio? ¿Qué tiene que ser tu galardón con mi salario, tu soldada con mis mercedes? Yo obligada a soldar vuestras armas a cumplir. ¿Vuestras faltas? A que me maten si no te has asido a bien a palabrilla, que te dix el otro día, viniendo por la calle, que cuanto yo tenía era tuyo y que en cuanto pudiese con mis pocas fuercas, jamás te faltaría, y que si Dios me diese buena manderecha con tu amo, que tú no perderías nada. Pues ya sabes, Sempronio, que estos ofrecimientos, estas palabras de 105 de buen amor no obligan. No ha de ser oro cuanto, sino más barato valdría. Dime, ¿estoy en tu corazón, Sempronio? Verás si, aunque soy vieja, si acierto lo que tú puedes pensar. Tengo hijo en buena fe, más pesar, que se me quiere salir esta alma de enojo. Di a esta loca de Ilische como vine de tu casa, la cadenilla, que traxe para que se holgas con ella y no se puede acordar dónde la puso.
Que en toda esta noche ella ni yo no hemos dormido sueño de pesar. No por su valor de la cadena, que no era mucho, pero por su mal cobro de ella y de mi mala dicha. Entráronnos conocidos e familiares míos en aquella sazón aquí, temo no la hay enleuado, diciendo, si te vi, etc. Así que hijos, agora que quiero hablar con entramos, si algo vuestro amo a mí me dio, debes mirar que es mío, que de tu jubón de brocado no te pedí yo parte ni la quiero. Siruamos todos, que a todos dará, según viere que lo merecen. Que si me ha dado algo, 2 veces he puesto por 106 vel mi vida al tablero. Más herramientas se me ha embotado en su servicio, que a vosotros, más materiales he gastado. Pues habéis de pensar, hijos, que todo me cuesta dinero e había en mi saber, que no lo he alcancado holgando. De lo cual fuera buen testigo su madre de Pármeno. Dios haya su alma. Esto trabajé yo, a vosotros se os deue. Esto tengo yo por oficio e trabajo, vosotros por recreación e deleite. Pues así, no habéis vosotros de auer igual galardón de holgar, que yo de penar. Pero a bien con todo lo que he dicho, no os despidéis, si mi cadena parece, de pares de grana, que es el hábito que mejor en los mancebos parece. Si no, recebid la voluntad, que yo me callaré con mi pérdida. He todo esto de buen amor, porque holgastes que hubiese yo antes el provecho de estos pasos que no otra. Si no os contentardes de vuestro farés, Sempronio, no es esta la primera vez que yo he dicho cuanto en los viejos reina este vicio de cobdicia. Cuando pobre, franca, cuando rica, aguarienta. Así que crece la cobdicia y la pobreza cobdiciando en ninguna cosa has pobre al aguariento, sino la riqueza. Oh Dios, como crece la necesidad con la abundancia. 107 Quien la oyó esta vieja decir que me llevas yo todo el provecho si quisiese, de este negocio, pensando que sería poco. Agora que lo vi crecido, no quiere dar nada, por cumplir el refrán de los niños, que dicen, de lo poco, poco, de lo mucho. Pármeno. Dete lo que prometió o tomémoselo todo. Harto te decía yo quién era esta vieja, si tú me creyeras. Celestina, si mucho traes con vosotros o con vuestro amo o armas, no lo en mí. Que bien sé dónde nace esto, bien sé barrunto de qué pie. No cierto de la necesidad, que tenéis de lo que pedís, ni a bien por la mucha cobdicia, que lo tenéis, sino pensando que os he de tener toda vuestra vida atados e catiúos con Ilische y Areusa, sin quereros buscar otras, movéisme estas amenazas de dinero, ponéisme estos temores de la partición. Pues cala, que quien estas os supo acarrear, os dará otras 10 agora, que hay más conocimiento e más razón e más merecido de vuestra parte. Si se cumplir lo que prometo en este caso, dígalo Pármeno. Dilo, no hayas empacho de contar cómo nos pasó, cuando a la otra dolía la madre. 108. Sempronio, yo dígole que se vaya y abaxáselas, no por lo que piensas. No entremetas burlas a nuestra demanda, que con ese galgo no tomarás, si yo puedo, más liebres. Dexate conmigo de razones. A perro viejo no. Danos las 2 partes por cuenta de cuanto de Calisto has recibido, no quieras que se descubra quién tú eres. A los otros, con eso halagos, vieja. Celestina, ¿quién soy yo, Sempronio? ¿Quitásteme de la putería? Calla tu lengua, no amengues mis canas, que soy bien a vieja cual Dios me hizo, no peor que todas. Vivo de mi oficio como cada cual oficial del suyo, muy limpiamente. A quien no me quiere no le busco. De mi casa me vienen a sacar, en mi casa me ruegan. Si bien o mal vivo, Dios es el testigo de mi corazón. No pienses con tu ira maltratarme, que justicia hay para todos, a todos es igual. También seré oída, aunque mague como vosotros, muy. Dexame en mi casa con mi fortuna. 109 Y tú, Pármeno, no pienses que soy tu cativa por saber mis secretos en mi pasada vida y los casos, que nos acaecieron a mí y a la desdichada de tu madre. Ea bien así me tratao a ella, cuando Dios. Pármeno. No me hinches las con esas memorias, sino enviaré con nuevas a ella, donde mejor te puedas quexar. Celestina, Ilische. Levántate de ese cama, daca mi manto presto, que por los santos de Dios para aquella justicia me vaya bramando como bien a loca. ¿Qué es esto? ¿Qué quieren decir tales amenazas en mi casa? Con una oveja mansa tenés vosotros manos e braueza. Con bien a gallina atada. ¿Con una vieja de 60 años? Allá con los hombres como vosotros contra los que ciñen espada, mostra vuestras iras, no contra mi flaca rueca. Señales de gran cobardía acometer a los menores y a los que poco pueden. Las sucias moscas nunca pican sino los bueyes magros e flacos, los ladradores a los pobres peregrinos aquexan con 110 mayor ímpetu. Si aquella que allí está en aquella cama, me hubiese a mí creído, jamás quedaría esta casa de noche sin varón ni dormiríamos a lumbre de pajas,
pero por aguardarte, por serte fiel, padecemos esta soledad. E como nos vas mujeres, hablé se pedís demasías. Lo cual, si hombres sintiesedes en la posada, no haríades. Que como dicen, el duro adversario entibia las irase. Sempronio, oh vieja aguarienta, garganta muerta de sed por dinero, ¿no serás contenta con la tercia parte de lo ganado? Celestina, ¿qué tercia parte? Vete con Dios de mi casa tú. Es otro no de bases, no allegue la vecindad. No me haguéis salir de seso. No queráis que salgan a las cosas de Calisto e vuestras. Sempronio, da voces o gritos, que tú cumplirás lo que prometiste o cumplirán hoy tus días. Elicia. Mete por Dios el espada. Tenle, Pármeno, tenle, no la mate esi desuariado. Celestina, justicia, justicia, señores vecinos. Justicia, que me matan en mi casa estos rufianes. Sempronio, ¿rufianes o qué? Espera, doña hechicera, 111, que yo te haré ir al infierno con cartas. Celestina, ay, que me ha muerto. Ay, ay. Confesión, confesión. Pármeno. Dale, dale, acábala, pues comencaste. Que nos sentirán. Muera. Muera. De los enemigos los. Celestina, confesión. Elicia. Oh crueles enemigos. En mal poder os vais. E para quién tuvistes manos. Muerta es mi madre e mi bien todo. Sempronio, huye, huye. Pármeno, que mucha gente. Guarte, guarte, que viene el alguacil. Pármeno. Oh pecador de mí, que no hay por deo nos vamos, que está tomada la puerta. Sempronio, saltemos destes ventanas. No muramos en poder de justicia. Pármeno. Salta, que tras ti voy. 113. Aucto treceno. Argumento del treceno auto. Despertando Calisto de dormir está hablando consigo mismo. Dende bien poco está llamando a Tristán e a otros sus criados. Torna a dormir Calisto. Pónese Tristán a la puerta. Viene Sosia llorando. Preguntado de Tristán, Sosia cuéntale la muerte de Sempronio e Pármeno. Van a decir las nuevas a Calisto, el cual sabiendo la verdad faz grande lamentación. Calisto, Tristán, Sosia. Calisto, o como he dormido tan a mi place, después de aquel acucarado rato, después de aquel angélico razonamiento. Gran reposo he tenido. El sosiego e descanso. Proceden de mi alegría o causó el trabajo corporal mi mucho dormir o la gloria e place del ánimo. No me maravillo que lo uno y lo otro se juntasen a cerrar los candados de mis ojos, pues trabajé con el cuerpo e persona e holgué con el espíritu. 114 he sentido la pasada noche. Muy cierto es que la tristeza acarrea pensamiento y el mucho pensar impide el sueño, como a mí estos días es acaestido con la desconfianza, que tenía, de la mayor gloria, que ya poseo. Oh señora e amor mío, Melibea. ¿Qué piensas agora? Si duermes o estás despierta. Si piensas en mí o en otro. Si estás levantada o acostada. Oh dichoso y bien andante Calisto, si verdad es que no ha sido sueño lo pasado. ¿Soñélo o no? ¿Fue fantaseado o paso en verdad? Pues no estuve solo, mis criados me acompañaron. 2 eran. Si ellos dicen que paso en verdad, creerlo es según derecho. Quiero mandarlos llamar para más firmar mi gozo. Mocos, Tristanico. Levántate de ahí. Tristán, señor, levantado estoy. Calisto, corre, llámame a Sempronio e a Pármeno. Tristán, ya voy, señor. Calisto. Duerme e descansa, penado. Desde agora. Pues te ama tu señora. De tu grado. 115. Vence place al cuidado. No le vea. Pues te afecho su privado. Melibea. Tristán, señor, no hay ningún moco en casa. Calisto, pues abre esas ventanas, verás qué hora es. Tristán, señor, bien de día. Calisto, pues tórnalas a cerrar e déxame dormir hasta que sea hora de comer. Tristán, quiero baxarme a la puerta, porque duerma mi amo sin que ninguno le impida e a cuantes le buscaren se le negaré. O que grita suena en el mercado. ¿Qué es esto? Alguna justicia cejas o madrugaron a correr toros. No sé qué me diga de tan grandes bases como se dan. De allá viene Sosia, el moco de espuelas. Él me dirá qué es esto. Desgreñado viene el bellaco. En alguna taberna se debe Hauer revolcado. Si mi amo le cae en él, mandarle a dar 2000 palos. Que hay que es algo loco, la pena le hará. Parece que viene llorando. ¿Qué es esto, Sosia? ¿Por qué lloras? ¿De deo vienes, Sosia, o yo he que pérdida 116 tan grande? ¿O deshonra de la casa de mi amo?
Oh, qué mal día amaneció este. Oh, desdichados mancebos. Tristán, ¿qué es? ¿Qué has? ¿Por qué te matas? ¿Qué mal es este? Sosia, Sempronio e Pármeno. Tristán, ¿qué daises Sempronio e Pármeno? ¿Qué es esto, loco? Aclárate más que me turbas. Sosia, nuestros compañeros, nuestros hermanos. Tristán, o tú estás borracho o has perdido el seso o traes alguna mala nueva. ¿No me dirás qué es esto que daises de estos mocos? Sosia, que quedan degollados en la plaza. Tristán, o mala fortuna la nuestra, si es verdad. ¿Vístelos cierto o hablaronte? Sosia, ya sin sentido Yuan, pero el uno con harta dificultad, como me sintió que con lloro le miraba, hincó los ojos en mí, alcando las manos al cielo, guasa y dando gracias a Dios como preguntándome qué sentía de su morir. Y en señal de triste despedida abaxó su cabeza con lágrimas en los ojos, dando bien a entender que no me auí con acento ha de ver más hasta el día del gran juicio. Tristán, ¿no sentiste bien, que sería preguntarte si estaba presente Calisto? Pues tan claras 117 señas traes de este cruel dolor, vamos presto con las tristes nuevas a nuestro amo. Sosia, señor, señor. Calisto, ¿qué es eso, locos? No os mandé que no me. Sosia, recuerda el Euantá, que si tú no por los tuyos, de caída vamos. Sempronio e Pármeno quedan en la plaza, como públicos malhechores, con pregones que manifestaban su delito. Calisto, o balasme Dios. ¿Qué es esto que me daises? No sé si te crea tan acelerada e triste nueva. ¿Vístelos tú? Sosia, yo los vi. Calisto, Catá, mira que daises, que esta noche han estado conmigo. Sosia, pues madrugaron a morir. Calisto, oh mis leales criados. Oh mis grandes heruidores. Oh mis fieles secretarios y consejeros. ¿Puede ser tal cosa verdad? Oh Calisto. Deshonrado quedas para toda tu vida. ¿Qué será de ti, muertos tal par de criados? Dime por Dios, Sosia, ¿qué fue la 118 causa? ¿Qué decía el pregón? ¿Dónde los tomaron? ¿Qué justicia lo hizo? Sosia, señor, la causa de su muerte publica o el cruel verdugo a bases, diciendo, manda la justicia que mueran los violentos matadores. Calisto, ¿a quién mataron tan presto? ¿Qué puede ser esto? No a 4 horas que de mí se despidieron. ¿Cómo se llamaba el muerto? Sosia, señor, bien amague, que se llamaba Celestina. Calisto, ¿qué me daises? Sosia, esto que oyes. Calisto, pues si eso es verdad, mátame tú a mí, yo te perdono, que más mal hay, que viste ni puedes pensar, si Celestina, la de la cuchillada, es la muerta. Sosia, ella misma es. De más de 30 estocadas la vi llagada, tendida en su casa, llorándola bien a su criada. Calisto, o tristes mocos. ¿Como Yuan? ¿Viéronte? ¿Hablaronte? Sosia, oh señor, que si los vieras, quebraras el corazón de dolor. El no llevó a todos los sesos de la cabeza de fuera, sin ningún sentido, el otro quebrados en tramos bracos en la cara 119 magullada. Todos llenos de sangre. Que saltaron de unas ventanas muy altas por huir del alguacil. E así casi muertos les cortaron las cabecas, que creo que ya no sintieron nada. Calisto, pues yo bien siento mi honra. Pluguiera a Dios que fuera yo ello se perdiera la vida en o la honra, en o la esperanza de conseguir mi comencado propósito, que es lo que más en este caso desastrado siento. O mi triste nombre e fama, como andas al tablero de boca en boca. O mis secretos más secretos, cuán públicos andaréis por las placas e mercados. ¿Qué será de mí? ¿A dónde iré? Que salga allá, a los muertos no puedo ya remediar. Que me esté aquí parecerá cobardía. ¿Qué consejo tomaré? Dime, Sosia, ¿qué era la causa por qué la mataron? Sosia, señor, aquella su criada, dando bases, llorando su muerte, la publica o a cuantes la querían oír, diciendo que porque no quiso partir con ellos bien a cadena de oro, que tú le diste. Calisto, o día de congoxa. O fuerte tribulación. En que anda mi hacienda de mano en 120 mano en mi nombre de en lengua. Todo será público cuanto con ella y con ellos hablaba, cuanto de mí sabían, el negocio en que andaban. No os haré salir ante gentes, oh pecadores de mancebos, padecer por tan desastre. Oh mi gozo, como te vas disminuyendo. Proverbio es, que de muy alto grandes caídas sé. Mucho oía anoche alcancado, mucho tengo hoy perdido. Rara es la bonanza en el piélagos. Yo estaba en título de alegre, si mi ventura quisiera tener quedos los vientos de mi perdición. Oh fortuna, guanto y por cuantas partes me has combatido. Pues por más que sigas mi morada y seas contraria a mi persona, las adversidades con igual ánimo se han de sofrir y en ellas se prueba el corazón recio o flaco.
No hay mejor toque para conocer que quilates 121 de virtud o esfuerzo tiene el hombre. Pues por más mal e daño que me venga, no dexaré de cumplir el mandado de aquella por quien todo esto se ha causado. ¿Qué más me va en conseguir la ganancia de la gloria que espero, que en la pérdida de morir los que murieron? Ellos eran esforzados, agora o en otro tiempo de pagar oían. La vieja era mala e falsa, según parece que hacía trato con ellos e así que riñeron sobre la capa del. Permisión fue diuina que así acabase en pago de muchos adulterios, que por su intercesión o causa son cometidos. Quiero hacer aderecar a Sosia e a Tristanico. Irán conmigo este tan esperado camino. Llevarán escalas, que son muy altas las paredes. Mañana haré que vengo de fuera, si pudiere vengar estas muertes, si no pagaré mi inocencia con mi fingida absencia o me fingiré loco, por mejor gozar de este sabroso deleite de mis amores, como hizo aquel gran capitán por evitar la batalla troyana y holgar con su madre. 123. Aucto Huatorceno. Argumento del Huatorceno auto. Está Melibea muy afligida hablando con Lucrecia sobre la tardanca de Calisto, el cual le aui con acento ha hecho voto de venir en aquella noche a visitalla, lo cual cumplió, e con él vinieron Sosia e Tristán. E después que cumplió su voluntad volvieron todos a la posada, Calisto se retrae en su palacio e quéxase por haber estado tan poca cantidad de tiempo con Melibea e ruega a Febo que cierre sus rayos, para haber de restaurar su deseo. Melibea, Lucrecia, Sosia, Tristán, Calisto. Melibea, mucho se tarda aquel caballero que esperamos. ¿Qué crees tú o sospechas de su estada, Lucrecia? 124. Lucrecia, señora, que tiene justo impedimento y que no es en su mano venir más presto. Melibea, los ángeles sean en su guarda, su persona esté sin peligro, que su tardanza no me es pena. Más cuitada pienso muchas cosas, que desde su casa acá le podrían acaecer. ¿Quién sabe si él con voluntad de venir al prometido plazo en la forma que los tales mancebos a las tales horas suelen andar, fue topado de los alguaciles nocturnos y sin le conocer le han acometido, el cual por se defender los ofendió o es de las ofendido? ¿O si por caso los ladradores perros con sus crueles dientes, que ninguna diferencia saben hacer ni acatamiento de personas, le hayan mordido? ¿O si ha caído en alguna callada o hoyo, donde algún daño le viniese? Más o mezquina de mí. ¿Qué son estos inconvenientes, que el concebido amor me pone delante de los atribulados imaginamientos de 125 y me acarrean? No plega a Dios que ninguna de estas cosas sea, antes esté cuanto le placerá sin verme. Más escucha que pasos suenan en la calle y a bien parece que hablan de otra parte del huerto. Sosia, arrima esa escalera, Tristán, que este es el mejor lugar, aunque alto. Tristán, sube, señor. Yo iré contigo porque no sabemos quién está dentro. Hablando están. Calisto, quedaos locos, que yo entraré solo, que a mi señora oigo. Melibea, es tu sierva, es tu cativa, es la que más tu vida que la suya estima. Oh mi señor, no saltes de tan alto que me moriré en verlo, vaxe poco a poco por el escala, no vengas con tanta. Calisto, oh angélica imagen. Oh preciosa perla, ante quien el mundo es feo. Oh mi señora mi gloria. En mis bracos te tengo no lo creo. Mora en mi persona tanta turbación del 126 place, que me has no sentir todo el gozo que poseo. Melibea, señor mío, pues me fié en tus manos, pues quise cumplir tu voluntad, no sea de peor condición por ser piadosa, que si fuera esquiva y sin misericordia, no quieras perderme por tan breve deleite en tan poco espacio. Que las malfechas cosas, después de cometidas, más presto se pueden reprehender que enmendar. Goza de lo que yo gozo, que es ver y llegar a tu persona, no pidas ni tomes aquello que, tomado, no será en tu mano volver. Guarte, señor, de dañar lo que con todos tesoros del mundo no se restaura. Calisto, señora, pues por conseguir esta merced toda mi vida he gastado, ¿qué sería, cuando me la diesen, desechalla? Ni tú, señora, me lo mandarás ni yo podría conmigo. No me pidas tal cobardía. No es fase tal cosa de ninguno, que hombre sea, mayormente amando como yo. Nadando por este fuego de tu deseo toda mi vida, ¿no quieres que me arrime al dulce puerto a descansar de mis pesados trabajos? Melibea, por mi vida, que aunque hable tu lengua cuanto quisiere, no obren las manos cuanto pueden. Está quedo, señor mío. Bástete pues ya soy tuya a gozar de lo exterior, de esto 127, que es propio fruto de amadores, no me quieras robar el mayor don, que la natura me ha dado. Cataque del buen pastor es propio tresquillar sus ovejas he ganado, pero no destruirlo y estragarlo. Calisto, ¿para qué, señora? ¿Para que no esté queda mi pasión? ¿Para penar de nuevo? ¿Para tornar el juego de comienco? Perdona, señora, a mis desuergoncadas manos, que jamás pensaron de tocar tu ropa con su indignidad de poco merecer, agora gozan de llegar a tu gentil cuerpo e lindas e delicadas carnes.
Melibea, apártate allá, Lucrecia. Calisto, ¿por qué, mi señora? Bien me huelgo que estén semejantes testigos de mi gloria. Melibea, yo no los quiero de mi yerro. Si pensara que tan desmesuradamente te habías dejado ir conmigo, no fiara mi persona de tu cruel conversación. Sosia, Tristán, bien oyes lo que pase. ¿En qué términos anda el negocio? Tristán, oigo tanto que juzgo a mi amo por el más bienaventurado hombre que nació. 128 por mi vida que aunque soy muchacho, que diese tan buena cuenta como mi amo. Sosia, para con tal joya quien quiera se ternía manos, pero con su pánsela, que bien caro le cuesta, 2 mocos entraron en la de estos amores. Tristán, ya los tiene olvidados. Decaos morir sirviendo a ruines, has locuras en confianza de su defensión. Viviendo con él, que no matase al hombre, me dao a mi madre. Por consejo. Veslos a ellos alegres y abracados e sus servidores con harta mengua degollados. Melibea, oh mi vida e mi señor. ¿Cómo has que pierda el nombre e corona de virgen por tan breve deleite? Oh pecadora de mi madre, si de tal cosa fueses, ¿cómo tomarías de grado tu muerte e me la darías a mí por fuerza? ¿Cómo serías cruel verdugo de tu propia sangre? ¿Cómo sería yo fin quexosa de tus días? Oh mi padre honrado, como he dañado tu fama he dado causa y lugar a quebrantar tu casa. Oh traidora de mí, como no miré 129 primero el gran hierro que seguía de tu entrada, el gran peligro que esperaba. Sosia, ante quisiera yo oírte esos. Todas sabes esa oración, después que no puede dexar de ser hecho. El bobo de Calisto que se lo escucha. Calisto, ya quiere amanecer. ¿Qué es esto? No me parece que a bien ahora, que estamos aquí, él las 3. Melibea, Señor por Dios, pues ya todo por ti, pues ya soy tu dueña, pues ya no puedes negar mi amor, no me niegues tu vista de día, pasando por mi puerta, de noche donde tú ordenares. Sea tu venida por este secreto lugar a la misma hora, porque siempre te espere apercebida del gozo con que quedo, esperando las venideras noches. E por el presente te ve con Dios, que no serás visto, que has muy 130 vescuro, ni yo en casa sentida, que a bien no amanece. Calisto, mocos pone el escala. Sosia, señor, vesla aquí. Baxe, Melibea, Lucrecia, vente acá, que estoy sola. Aquel señor mío he sido. Conmigo dexe su coracón, consigo lleva el mío. ¿Has oído, Lucrecia? No, señora, durmiendo he estado. 131. Sosia, Tristán, debemos ir muy callando porque suelen levantarse a esta hora los ricos, los codiciosos de temporales bienes, los devotos de templos, monasterios e iglesias, los enamorados como nuestro amo, los trabajadores de los campos elabrancas e los pastores que en este tiempo traen las ovejas a estos apriscos a ordeñar. E podría ser que cogiesen de pasada alguna razón, por do toda su honra y la de Melibea se turbase. Tristán, oh simple. Daises que callemos en hombra su nombre de ella. Bueno eres para regir gente en tierra de moros de noche. Así que prohibiendo permites, encubriendo descubres, asegurando efens, callando voceas e pregonas, preguntando respondes. Pues tan sotil e discreto eres, no me dirás en qué mes cae de agosto, porque sepamos si hay harta paja en casa que comas hogaño. Calisto, mis cuidados y los de vosotros no son todos nos. Entrad callando, no nos sientan en casa. Cerrad esa puerta y vamos a reposar, que yo me quiero subir solo a mi cámara. Yo me desarmaré. Y de vosotros a vuestras camas. 132. Calisto, oh mezquino yo, cuanto me es agradable de mi natural la solicitud es silencio e oscuridad. No sé si lo causa que me vino a la memoria la traición, que fice en me de aquella señora, que tanto amo, hasta que más fuera de día, o el dolor de mi deshonra. Ay, ay, que esto es. Esta herida es la que siento agora, que se ha resfriado. Agora que está helada la sangre que ayer hervía, agora que veo la mengua de mi casa, la falta de mi servicio, la perdición de mi patrimonio, la infamia que tiene mi persona de la muerte que de mis criados se ha seguido. ¿Qué hice? ¿En qué me detuve? ¿Cómo me puedo sufrir, que no me mostré luego presente como hombre injuriado, vengador, 133 soberbio y acelerado de la manifiesta injusticia que me fue hecha? Oh mísera suavidad de esta brevísima vida. ¿Quién es de ti tan codicioso que no quiera más morir luego, que gozar bien año de vida denostado y prorrogarle con deshonra, corrompiendo la buena fama de los pesados? Mayormente que no hay hora cierta ni limitada ni a bien solo momento. Deudores somos sin tiempo continuo estamos obligados a pagar luego. ¿Por qué no salí a inquirir siquiera la verdad de la secreta causa de mi manifiesta perdición? Oh breve deleite mundano. Como duran poco y cuestan mucho tus dulcores. No se compra tan caro el arrepentir. Oh triste yo, ¿cuándo se restaurará tan grande pérdida?
¿Qué haré? ¿Qué consejo tomaré? ¿A quién descubriré mi mengua? ¿Por qué lo celo a los otros mis servidores e parientes? Tresquilanme en consejo e no lo saben en mí. Salir quiero, pero si salgo para decir que he estado presente es tarde, si absente es temprano. E para proue amigos e criados antiguos, parientes e allegados, es menester tiempo e para buscar armas e otros aparejos de venganza. Oh cruel juez, e que mal pago me has dado del pan, que 134 de mi padre comiste. Yo pensaba que pudiera con tu foe matar 1000 hombres sin temor de castigo, inicuo falsario, perseguidor de verdad, hombre de baxo suelo. Bien dirán de ti que te hizo alcalde mengua de hombres. Mirarás que tú los que mataste en seruir a mis pesado use a mí, érades compañeros, mas, cuando el vil está rico, no tiene pariente ni. ¿Quién pensara que tú me huías de destruir? No hay cierto cosa más que el enemigo. ¿Por qué quisiste que dixesen, del monte sale con que se que críe cuervo que me sacase él? Tú eres público delinquente e mataste a los que son privados. E pues sabe que menor delito es el privado que el público, menor sutilidad, según las leyes de 135 disponen. Las cuales no son escritas con sangre, antes muestran que es menor hierro no condenar los malhechores, que punir los innocents. O cuán peligroso es seguir justa causa delante injusto juez. Cuanto más este exceso de mis criados, que no carecía de culpa. Pues mira si mal has hecho que hay en el cielo y en la tierra, así que a Dios y al rey serás reo y a mi capital enemigo. ¿Qué pecó el no por lo que hizo el otro, que por solo ser su compañero los mataste a entrambos? ¿Pero qué digo? ¿Con quién hablo? Estoy en mi seso. ¿Qué es esto, Calisto? ¿Soñaguas, duermes o velas? ¿Estás en pie o acostado? Catá que estás en tu cámara. ¿No vis que el eféndide no está presente? ¿Con quién lo? Torna en ti. Mira que nunca los absentis se hallaron justos. Oye entrambas partes para sentenciar. ¿No vis que por executar la justicia no huí con acento ha de mirar amistad ni deudo ni crianca? ¿No miras que la ley tiene de ser igual a todos? Mira que el primer cimentador de Roma mató a su propio hermano, porque la ordenada ley traspasó. 136 Mira a Romano como mató a su hijo, porque excedió la tribunicia constitución. Otros muchos hicieron lo mismo. Considera que si aquí presente él estuviese, respondería que hacientes e consintientes merecen igual, aunque a entrambos matase por lo que él no pecó. E que si aceleró en su muerte, que era crimen notorio e no eran necesarias muchas pruébase que fueron tomados en el acto del matar, que ya estaba el no muerto de la caída que dio. E también se debe creer que aquella moca, que Celestina tenía en su casa, le dio recia priesa con su triste llanto e él, por no hacer bullicio, por no me disfamar, por no esperar a que la gente se levantase y oyesen el pregón, del cual gran infamia se me seguía, los mandó tan de mañana, pues era forcoso el verdugo y voceador para la execución y su descargo. Lo cual todo, así como creo es hecho, antes le quedo deudor y obligado para cuanto viva, no como a criado de mi padre, pero como a verdadero hermano. He puesto caso que así no fuese, puesto caso que no 137 echase lo pesado o a la mejor parte, acuérdate, Calisto, del gran gozo pesado. Acuérdate de tu señora e tu bien todo. Pues tu vida no tienes en nada por su servicio, no has de tener las muertes de otros, pues ningún dolor igualará con el recebido place. Oh mi señora mi vida. Que jamás pensé en absencia ofenderte. Que parece que tengo en poca estima la merced que me has hecho. No quiero pensar en enojo, no quiero tener ya con la tristeza amistad. O bien sin comparación. O insaciable contentamiento. Cuando pidiera yo más a Dios por premio de mis méritos, si algunos son en esta vida, de lo que alcanzado tengo? ¿Por qué no estoy contento? Pues no es razón ser ingrato a quien tanto bien me ha dado. Quiero lo conocer, no quiero con enojo perder mi seso, porque perdido no caiga de tan alta posesión. No quiero otra honra, ni otra gloria, no otras riquezas, no otro padre ni madre, no otros deudos no parientes. De día estaré en mi cámara, de noche en aquel paraíso dulce, en aquel alegre vergel, entre aquellas suaves plantas de 138 de fresca verdura. Oh noche de mi descanso, si fuses ya tornada. Oh luciente Febo, date priesa a tu acostumbrado camino. Oh deleitosas estrellas, apareceos ante de la continua orden. Oh espacioso reloj, a bien te vea yo arder en vivo fuego de amor. Que si tú esperases lo que yo cuando desdous, jamás estarías a la voluntad del maestro que te compuso. Pues vosotros inuernales meses, que agora estás escondidos, viniesedes con vuestras muy cumplidas noches a trocarlas por estos prolixos días. Ya me parece Hauer bien año, que no he visto aquel suave descanso, aquel deleitoso refrigerio de mis trabajos. Pero ¿qué es lo que
¿Qué pido, loco, sin sufrimiento? Lo que jamás fue ni puede ser. No aprenden los cursos naturales a rodearse sin orden, que a todos es bien igual curso, a todos bien mesmo espacio para muerte y vida, un limitado término a los secretos movimientos del alto firmamento celestial de los planetas y norte de los crecimientos e mengua de la luna. Todo se rige con bien freno igual, todo se mueve con igual espuela, cielo, tierra, mar, fuego, viento, calor, frío. ¿Qué me aprovecha a mí que de Dous 139 del reloj de hierro, si no las ha dado el del cielo? Pues por mucho que madrugue no amanece más. Pero tú, dulce imaginación, tú que puedes, me trae a mi fantasía la presencia angélica de aquella imagen luciente, vuelve a mis oídos el suave son de sus palabras, aquellos desuíos sin gana, aquel apártate allá, Señor, no llegues a mí, aquel no seas descortés, que con sus rubicundos labrios sonar, aquel no quieras mi perdición, que de rato en rato proponía, aquellos amorosos abracos entre palabra e palabra, aquel soltarme e prenderme, aquel huir e llegarse, aquellos acucarados besos, aquella final salutación con que se me despidió. Con cuánta pena salió por su boca. Con cuántes desperezos. Con cuántas lágrimas que parecían granos de aljófar, que sin sentirse le caían de aquellos claros y resplandecientes ojos. Sosia, Tristán, ¿qué te parece de Calisto, que dormirá? Que son ya las 4 de la tarde y no nos ha llamado ni ha comido. Tristán, calla, que el dormir no quiere priesa. 140 Además de esto, por bien aparte la tristeza de aquellos mocos, por otra le alegra el muy gran place de lo que con su Melibea ha alcancado. Así que dos tan recios contrarios verás que tal pararán bien flaco subjecto, donde estuvieren aposentados. Sosia, ¿piensaste tú que le penan a él mucho los muertos? Si no le penase más a aquella, que desde esta ventana veo yo ir por la calle, no llevaría las tocas de tal color. Tristán, ¿quién es, hermano? Sosia, llégate acá e verlas antes que. Mira a aquella, que se limpia agora las lágrimas de los ojos. Aquella es Ilische, criada de Celestina e amiga de Sempronio. Bien a muy bonita moca, aunque queda agora perdida la pecadora, porque tenía a Celestina por madre y a Sempronio por el principal de sus amigos. E aquella casa donde entra allí mora bien a hermosa mague, muy graciosa y fresca, enamorada, medio ramera, pero no se tiene por poco dichoso quien la alcanza tener por amiga sin grande escote e llámase Areusa. Por la cual sé yo que huyó el triste de parme no más de 3 noches malas e a bien que no le plaza a ella con su muerte. 141. Aucto 15. Argumento del 15 aucto. Areusa dais palabras injuriosas a bien rufián, llamado Centurio, el cual se despide de ella por la venida de Ilische, la cual cuenta a Areusa las muertes que sobre los amores de Calisto e Melibea se habían ordenado, e conciertan Areusa y Ilische que Centurio haya de vengar las muertes de los 3 en los 2 enamorados. En fin, despídese Ilische de Areusa, no consintiendo en lo que le ruega, por no perder el buen tiempo que se daba, estando en su asueta casa. Areusa, Centurio, Elicia. Elicia. ¿Qué vocear es este de mi prima? Si ha sabido las tristes nuevas que yo le traigo, no auré yo las albricias de dolor, que por tal mensaje se ganan. Llore, llore, vierta lágrimas, pues no se hallan tales hombres a cada rincón. Pláceme que así lo siente. Mese aquellos cabellos como yo triste he fecho, sepa que es perder buena vida más trabajo que la misma muerte. Oh 142 Cuanto más la quiero que hasta aquí, por el gran sentimiento que muestra. Areusa. Vete de mi casa, rufián, bellaco, mentiroso, burlador, que me traes engañada, boa, con tus ofertas vanas. Con tus halagos hasme robado cuanto tengo. Yo te di, bellaco, sayo e capa, espada e broquel, camisas de 2 en 2 a las 1000 maravillas labradas, yo te di armas e caballo, púsete con señor que no le merecías, agora bien a cosa que te pido que por mi fagues ponesme milla chaques. Hermana mía, mándame tu matar 143 con 10 hombres por tu servicio e no que ande bien a legua de camino a pie. Areusa. ¿Por qué jugaste tú el caballo, taur bellaco? Que si por mí no hubiese sido, estarías tú ya ahorcado. 3 veces te he librado de la justicia, 4 veces desempeñado en los tableros. ¿Por qué lo hago? ¿Por qué soy loca? ¿Por qué tengo fe con este cobarde? ¿Por qué creo sus mentiras? ¿Por qué le consiento entrar por mis puertas? ¿Qué tiene bueno? Los cabellos crespos, la cara acuchillada, 2 veces acotado, 144 manco de la mano de la espada, 30 mujeres en la putería. Salte luego de ahí. No te vea yo más, no me hables ni digas que me conoces, sino por los huesos del padre que me hizo y de la madre que me parió, yo te haga dar palos en esas espaldas de molinero. Que ya sabes que tengo quien lo sepa jaser y hecho salirse con ello. Centurio, bohuilla. Pues si yo me ensaño, alguna llorará. Más quiero irme e cofrirte que no sé quién entra, no nos oyan.
Elicia. Quiero entrar, que no es son de buen llanto donde hay amenazas de nuestros. Areusa. Ay triste yo. ¿Eres tú, mi Ilische? Jesús, no lo puedo creer. ¿Qué es esto? ¿Quién te me cubrió de dolor? ¿Qué manto de tristeza es este? Catá, que me espantas, hermana mía. Dime presto qué cosa es, que estoy sintiendo, ninguna gota de sangre has dexado en mi cuerpo. Elicia. Gran dolor, gran pérdida. Poco es lo que muestro con lo que siento y encubro, más de 145 el negro traigo el coracón que el manto, las entrañas que las tocas. Ay hermana, que no puedo fablar. No puedo de ronca sacar la vas del pecho. Areusa. Ay triste. ¿Qué me tienes suspensa? Dímelo, no te mesis, no te ni maltrates. Es común de entrambas este mal. Tócame a mí. Elicia. Ay prima mía mi amor. Sempronio e Pármeno ya no viven, ya no son en el mundo. Sus ánimas ya están purgando su hierro. Ya son libres de esta triste vida. Areusa. ¿Qué me cuentas? No me lo digas. Calla por Dios que me caeré muerta. Elicia. Pues más mal hay que. Oye a la triste que te contará más quexas. Celestina, aquella que tú bien conociste, aquella que yo tenía por madre, aquella que me regalaba, aquella que me encubría, aquella con quien yo me honraba entre mis iguales, aquella por quien yo era conocida en toda la ciudad de arrabales, ya está dando cuenta de sus obras. 1000 cuchilladas e 146 le vi dar a mis ojos, en mi regaco me la mataron. Areusa. Oh fuerte tribulación. Oh dolorosas nuevas dignas de mortal lloro. Oh acelerados desastres. Oh pérdida incurable. ¿Cómo ha rodeado presto la fortuna su rueda? ¿Quién los mató? ¿Cómo murieron? Que estoy enhuelesada, sintiendo como quien cosa imposible oye. No a 8 días que los vi de viúos ya podemos decir, perdónelos Dios. Cuéntame, amiga mía, cómo es acaecido tan cruel y desastrado caso. Elicia. Tú lo sabrás. Ya oíste decir, hermana, los amores de Calisto y la loca de Melibea. Bien verías como Celestina Aui con acento ha tomado el cargo por intercesión de Sempronio, de ser medianera, pagándole su trabajo. La cual puso tanta diligencia y solicitud, que a la segunda acadonada sacó agua. Pues como Calisto tan presto vido buen concierto en cosa que jamás lo esperaba, a vueltas de otras cosas dio a la desdichada de mi tía Viena cadena de oro. E como sea de tal calidad aquel metal, que mientras más beuemos dello más sed nos pone, con sacrílega 147 y hambre, cuando se vido tan rica, con su ganancia no quiso dar parte a Sempronio ni a Pármeno dello, lo cual ahui con acento ha quedado entre ellos que partiesen lo que Calisto diese. Pues como ellos viniesen cansados bien a mañana de acompañar a su amo toda la noche, muy airados de no sé qué questions que dicen que habían huido, pidieron su parte a Celestina de la cadena para remediarse. Ella púsose en negarles la convención e promesa e decir que todo era suyo lo ganado e a bien descubriendo otras cosillas de secretos, que como dicen, riñenlas etc. Así que ellos muy enojados por bien aparte los aquexau a la necesidad, que priva todo amor, por otra, el enojo grande e cansancio que trayan, que acarrea alteración, por otra, ahuían la fe quebrada de su mayor esperanza. No sabían quejarse. Estuvieron gran rato en palabras. Al fin, viéndola tan codiciosa, perseverando en 148 y su negar, echaron mano a sus espadas e dieronle 1000 cuchilladas. Areusa. Oh desdichada de Mague. Y en esto ahuí con acento a su vejez de fenester. Edelas, ¿qué me daises? ¿En qué pararon? Elicia. Ellos como hubieron hecho el delicto por huir de la justicia, que acaso pasaba por allí, saltaron de las ventanas ecuasa y muertos los prendieron y sin más dilación los degollaron. Areusa. Oh mi Pármeno mi amor. Y cuánto dolor me pone su muerte. Pésame del grande amor que con el tan poco tiempo ahuí con acento apuesto, pues no me ahuí con acento a más de durar. Pero pues ya este mal recabdo es hecho, pues ya esta desdicha es acaecida, pues ya no se pueden por lágrimas comprar ni restaurar sus vidas, no te fatigues tú tanto, que cegarás llorando. Que creo que poca ventaja me llevas en sentimiento y verás con cuánta paciencia lo cufro y paso. Elicia. Ay que rauyo. Ay mezquina, que salgo de seso. Ay, que no hallo quien lo sienta como yo. No hay quien pierda lo que yo pierdo. O cuanto mejores y más honestas. Fueran mis 149 y lágrimas en pasión ajena, que en la propia mía. ¿A dónde iré que pierdo madre, manto y abrigo, pierdo amigo y tal que nunca faltaba de mi marido? Oh Celestina sabia, honrada y autorizada, cuántas faltas me encubrías con tu buen saber. Tú trabajabas, yo holgaba, tú salías fuera, yo estaba encerrada, tú rota, yo vestida, tú entrabas continuo como abeja por casa, yo destruya, que otra cosa no sabía hacer.
O bien y gozo mundano, que mientras eres poseído eres menospreciado y jamás te consientes conocer hasta que te perdemos. Oh Calisto y Melibea, causadores de tantas muertes. Mal fin hay en vuestros amores, en mal sabor se conviertan vuestros dulces placeres. Tórnese lloro vuestra gloria, trabajo vuestro descanso. Las yeruas deleitosas donde touméis los soulases, se conviertan en culebras, los cantares se os tornen lloro, los árboles del huerto se sequen con vuestra vista, sus flores olorosas se tornen de negra color. 150. Areusa. Calla por Dios, hermana, pon silencio a tus quexas, ataja tus lágrimas, limpia tus ojos, torna sobre tu vida. Que cuando viene a puerta se otra suele abrir la fortuna y este mal, aunque duro, se soldará. En muchas cosas se pueden vengar que es imposible remediar y esta tiene el remedio dudoso y la venganza en la mano. Elicia. De quien sea de Auer enmienda, que la muerte y los matadores me han acarreado esta cuita. No menos me fatiga la de los delincuents que el hierro cometido. ¿Qué mandas que haga, que todo carga sobre mí? Pluguiera a Dios que fuera yo con ellos y no quedara para llorar a todos. Y de lo que más dolor siento es ver que por eso no dexe aquel vil de poco sentimiento de ver y visitar festejando cada noche a su estiércol de Melibea y ella muy fana en ver sangre vertida por su servicio. Areusa. Si eso es verdad, ¿de quién mejor se puede tomar venganza? De manera que quien lo comió, aquel lo escote. Dexame tú que si 151 yo les caigo en el rastro, cuando se vine como, por donde a qué hora, no me hallas tú por hija de la vieja, que bien conociste, si no hago que les amarguen los amores. Si pongo en ello a aquel con quien me viste que reñía cuando entrabas, si no sea el peor verdugo para Calisto, que Sempronio de Celestina. Pues qué gozo habría agora el en que le pusiese yo en algo por mi servicio, que se fue muy triste de verme que le traté mal. Vería en los abiertos en tornalle yo a hablar y mandar. Por hermana, dime tú de quién pueda yo saber el negocio como pase, que yo le haré armar bien lazo con que Melibea llore cuanto agora goza. Elicia. Yo conozco, amiga, otro compañero de Parmenó, moco de caballos, que se llama Sosia, que le acompaña cada noche. Quiero déselo sacar todo el secreto este será buen camino para lo que daises. Areusa. Más hazme este place, que me envíe ese 152 y acaes y Sosia. Yo le halagaré diré mil lisonjas ofrecimientos hasta que no le dexe en el cuerpo de lo hecho por Jaser. Después a él y a su amo haré el place comido. Tú y lische alma mía, no recibas pena. Pase a mi casa tu ropa y alájase vente a mi compañía, que estarás muy sola y la tristeza es amiga de la soledad. Con nuevo amor olvidarás los viejos. Bien hijo que nacer restaura la falta de tres finados, con nuevos exceses se pierde la alegre memoria y placeres perdidos del pesado. De bien pan, que yo tenga, ternas tú la mitad. Más lástima tengo de tu fatiga, que de los que te la ponen. Verdad sea, que cierto duele más la pérdida de lo que hombre tiene, que da place la esperanza de otro tal, aunque sea cierta. Pero ya lo hecho es. Sin remedio los muertos irrecuperables. Como dicen, mueran a los viúos me dexe a cargo, que yo te les daré tan amargo sarope abyue, cual ellos a ti han dado. Ay prima, como sé yo cuando me ensaño, revolver estas tramas, aunque 153 soy moca. Ideal me vengue Dios, que de Calisto Centurio me vengará. Elicia. Cata que creo que aunque llame el que mandas, no habrá efecto lo que quieres, porque la pena de los que murieron por descubrir el secreto por na silencio al viúo para guardarle. Lo que me daises de mi venida a tu casa te agradezco mucho. Dios te ampare alegre en tus necesidades, que bien muestras el parentesco hermandad no ser huir de viento, antes en las adversidades aprovechar. Pero aunque lo quiera Jaser por gozar de tu dulce compañía, no podrá ser por el daño que me vernía. La causa no es necesario decir, pites hablo con quien me entiende. Que allí, hermana, soy conocida, allí estoy. Jamás perderá aquella casa el nombre de Celestina, que Dios haya. Siempre acuden allí mocas conocidas y allegadas, medio parientas de las que ella crió. Allí jasen sus conciertos, de donde se me seguirá algún provecho. También esos pocos amigos, que me quedan, no me saben otra morada. Pues ya sabes cuán duro es dexar lo obsado 154, que mudar costumbre esa par de piedra muediza que nunca mola. Allí quiero estar, siquiera porque el de la casa, que está pagado por hogaño, no se vaya en balde. Así que aunque cada cosa no por sí, juntas aprovechan y ayudan. Ya me parece que es hora de irme. De lo dicho me llevo el cargo. Dios quede contigo que me voy. 155. Aucto 16. Argumento del 16 aucto.
Pensando Pleberio e Alisa tener su hija Melibea el don de la virginidad conservado, lo cual, según ha parecido, está en contrario, y están razonando sobre el casamiento de Melibea, e en tan gran cantidad le dan pena las palabras que de sus padres oye, que envía a Lucrecia para que sea causa de su silencio en aquel propósito. Pleberio, Alisa, Lucrecia, Melibea. Pleberio. Alisa, amiga, el tiempo, según me parece, se nos va, como dicen, entre las manos. Corren los días como. No hay cosa tan ligera para huir como la vida. La muerte nos sigue y rodea, de la cual somos vecinos e hacia su nos, según natura. 156. Esto vemos muy claro, si miramos nuestros iguales, nuestros hermanos e parientes en derredor. Todos. Los ya la tierra, todos están en sus perpetuas moradas. E pues somos inciertos cuando hauemos de ser llamados, viendo tan ciertas señales, debemos echar nuestras varuas en e aparejar nuestros para andar este forcoso camino, no nos tome ni de aquella cruel vas de la muerte. Ordenemos nuestras ánimas con tiempo que prevenir que ser. Demos nuestra hacienda a dulces excese, acompañemos nuestra única hija con marido, cual nuestro estado requiere, porque vamos descansados y sin dolor de este mundo. Lo cual con mucha diligencia debemos poner desde agora por obra lo que otras veces hauemos principiado en este caso, agora haya execución. No quede por nuestra negligencia nuestra hija en manos 157 de tutores, pues parecerá ya mejor en su propia casa que en la nuestra. Quitarla hemos de lenguas de vulgo porque ninguna virtud hay tan perfecta, que no tenga vituperadores e maldicientes. No hay cosa con que mejor se conserve la limpia fama en las vírgenes, que con temprano casamiento. ¿Quién rehuiría nuestro parentesco en toda la ciudad? ¿Quién no se hallará gozoso de tomar tal joya en su compañía? ¿En quién las 4 principales cosas que en los casamientos se demandan, conviene a saber, lo primero discreción, honestidad de virginidad, segundo, hermosura, lo tercero el alto origen e parientes, lo final, riqueza. De todo esto la dotó natura. Cualquiera cosa que nos pidan hallarán bien cumplida. Alisa, Dios la conserve, mi señor Pleberio, porque nuestros deseos veamos cumplidos en nuestra vida. Que antes pienso que faltará igual a nuestra hija, según tu virtud y tu noble sangre, que no muchos que la merezcan. Pero como esto sea aficio de los padres y muy ajeno a las mujeres, como tú lo ordenares, seré yo alegre, y nuestra hija obedecerá, según su casto viuir y honesta vida y humildad. Lucrecia, a bien si bien lo supieses. Ya. Perdido es lo mejor. Mal año. 158. Se os apareja a la vejez. Lo mejor Calisto lo lleva. No hay quien ponga virgos, que ya es muerta Celestina. Tarde y más huía desde. Escucha, señora Melibea. Melibea, que jasis hay escondida, loca. Lucrecia, llégate aquí, señora, oirás a tus padres la priesa que traen por te casar. Melibea, calla, por Dios, que te oirán. Dexalos parlar, dexalos de guaneen. Bien mesa que otra cosa no jasen ni en otra cosa entienden. No parece sino que les dais el coracón el gran amor que a Calisto tengo e todo lo que con el bien mesa he pesado. No sé si me han, no sé que se sea más agora este cuidado que nunca. Pues yo trabajar en vano. Por es la cítola en el molino. ¿Quién es el que me ha de quitar mi gloria? ¿Quién apartarme mis placeres? Calisto es mi 159 y ánima, mi vida, mi señor, en quien yo tengo toda mi esperanza. Conozco del que no vivo engañada. Pues él me ama, ¿con qué otra cosa le puedo pagar? Todas las deudas del mundo reciben compensación en diverso género, el amor no admite sino solo amor por. En pensar en él me alegro, en verlo me gozo, en oírlo me glorifico. Haga e ordene de mí a su voluntad. Si quisiere la mar con él iré, si rodear el mundo, ella me consigo, si venderme en tierra de enemigos, no rehuiré su querer. Déxenme mis padres gozar de él, si ellos quieren gozar de mí. No piensen en estas vanidades ni en estos casamientos, que más ser buena amiga que mala casada. Déxenme gozar mi mocedad alegre, si quieren gozar su vejez cansada, si no presto podrán aparejar mi perdición y su sepultura. No tengo otra lástima, sino por el tiempo que perdí de no gozarlo, de no conocerlo, después que a mí me sé conocer. No quiero marido, no quiero ensuciarlos del matrimonio ni las de ajeno hombre, como muchas hallo en los antiguos libros que leí o que hicieron más discretas que yo, más en estado el linaje. Las cuales algunas eran de la gentilidad tenidas por, así como Venus, madre de Eneas y de Cupido, el dios del amor, que siendo casada corrompió la prometida fe marital. E había en otras de mayores fuegos encendidas, cometieron 161 nefarios e incestuosos yerros, como con su padre, con su hijo, con su hermano e había en aquella forjada, hija del rey David. Otras habían más cruelmente traspasaron las leyes de natura, como Mage del rey con el toro.
Pues ranes eran grandes señoras, debaxo de cuyas culpas la razonable mía podrá pasar sin denuesto. Mi amor fue con justa causa. Requerida y rogada, cativada de su merecimiento, aquexada por tan astuta maestra como Celestina, seruida de muy peligrosas visitaciones, antes que concediese por entero en su amor. Y después bien mesa, como has visto, que jamás noche ha faltado sin ser nuestro huerto como fortaleza en muchas haber venido 162, y en balde por eso no me mostrar más pena ni trabajo. Muertos por mí sus servidores, perdiéndose su hacienda, fingiendo absencia con todos los de la ciudad, todos los días encerrado en casa con esperanza de verme a la noche. Afuera la ingratitud, afuera las lisonjas y el engaño con tan verdadero amador, que ni quiero marido ni quiero padre ni parientes. Faltándome Calisto me falte la vida, la cual, porque el de mi goce, me aplace. Lucrecia, calla, señora, escucha, que todavía perseveran. Pleberio. Pues, ¿qué te parece, señora Mague? Debemos hablarlo a nuestra hija, debemos darle parte de tantos como me la piden, para que de su voluntad venga, para que diga cuál le agrada. Pues en esto las leyes dan libertad a los hombres y mujeres, aunque extenso el paterno poder, para elegir. Alisa, ¿qué daices? ¿En qué gastas tiempo? ¿Quién ha de irle con tan grande novedad a nuestra Melibea, que no la espante? ¿Cómo? 163. ¿Piensas que sabe ella qué cosas sean hombres? Si se casan o qué es casar. ¿O qué del de marido e mague se procreen los hijos? ¿Piensas que su virginidad simple le acarrea torpe deseo de lo que no conoce ni ha entendido jamás? ¿Piensas que sabe errar a bien con el pensamiento? No lo creas, señor pleberio, que si alto o baxo de sangre o feo o gentil de gesto le mandaremos tomar, aquello será su place, aquello haurá por bueno. Que yo sé bien lo que tengo criado en mi guardada hija. Melibea, Lucrecia, Lucrecia, corre presto, entra por el postigo en la sala y estórbale su hablar, interrúmpele sus alabancas con algún fingido mensaje, si no quieres que vaya yo dando bouses como loca, según estoy enojada del concepto engañoso, que tienen de mi ignorancia. Lucrecia, ya voy, señora. 165. Aucto 17. Argumento del 17 aucto. Y Lische, careciendo de la castimonia de Penélope, determina de despedir el pesar el luto que por causa de los muertos trae, alabando el consejo de Areusa en este propósito, la cual va a casa de Areusa, a donde viene Sosia, al cual Areusa con palabras fictas saca todo el secreto que está entre Calisto y Melibea. Elicia, Areusa, Sosia. Elicia. Mal me va con este luto. Poco se visita mi casa, poco se mi calle. Ya no veo las músicas ya no las canciones de mis amigos, ya no las cuchilladas ni ruidos de noche por mi causa lo que peor siento, que ni blanca ni presente veo entrar por mi puerta. 166. De todo esto me tengo yo la culpa, que si tomara el consejo de aquella que bien me quiere, de aquella verdadera hermana, cuando el otro día le llevé las nuevas de este triste negocio, que esta mi mengua ha acarreado, no me viera agora entre dos paredes sola, que de asco ya no hay quien me vea. El diablo me da tener dolor por quien no sé si, yo muerta, lo tuviera. A osadas que me dixo ella a mí lo cierto, nunca, hermana, traigas ni muestres más pena por el mal ni muerte de otro, que él hiciera por ti. Sempronio holgara, yo muerta, pues. ¿Por qué, loca, me peno yo por el degollado? Que sé si me matara a mí, conio era acelerado el loco, como hizo a aquella vieja, que tenía yo por madre? Quiero en todo seguir su consejo de Areusa, que sabe más del mundo que yo he verla muchas veces e traer materia como viva. Oh qué participación tan suave, qué conversación tan gozosa y dulce. No en balde se dais, que vale más bien día del 167 hombre discreto, que toda la vida del necio. Quiero pues deponer el luto de exar tristeza, las lágrimas, que tan aparejadas han estado a salir. Pero como sea el primer afiscio, que en naciendo hacemos, llorar, no me maravilla ser más ligero de comencare de dexar más duro. Más para esto es el buen seso, viendo la pérdida al ojo, viendo que los ataúíos jasen la mague hermosa, aunque no lo sea, tornan de vieja moca a la moca más. No es otra cosa la color a lo ayalde, sino pegajosa liga en que se traban los hombres. Pues mi espejo alcohol, que tengo dañados estos ojos, mis tocas blancas, mis gorgueras labradas, mis ropas de place. Quiero aderecar para estos cabellos, que perdían ya la rubia color y, esto hecho, contaré mis gallinas, haré mi cama, porque la limpieza alegra el coracón, barreré mi puerta y regaré la calle, porque los que pasaren vean que es ya desterrado el dolor. Mas primero quiero ir a visitar mi prima, por preguntarle si ha ido allá Sosia lo que con él ha pesado, que no lo he visto después que le dix como le querría hablar Areusa. Quiera Dios que la halle sola, que jamás está desacompañada de galanes, como buena taberna de borrachos. 168. Elicia. Cerrada está la puerta. No debo estar allá, hombre. Quiero llamar. Tía Cha, tía Cha.
Areusa. ¿Quién es? Elicia. Abre, amiga, y lische soy. Areusa. Entra, hermana mía. Véate Dios que tanto place me hasis en venir como vienes, mudado el hábito de tristeza. Agora nos gozaremos juntas, agora te visitaré, vernos hemos en mi casa y en la tuya. Kika. Por bien fue para entrambas la muerte de Celestina, que yo ya siento la mejoría más que antes. Por esto se dais que los muertos abren los ojos de los que habnos con haciendas, a otros con libertad, como a ti. Elicia. A tu puerta llaman. Poco espacio nos dan para hablar, que te querría preguntar si Aui con acento ha venido acá Sosia. Areusa. No ha venido, después hablaremos. ¿Qué porradas quedan? Quiero ir a abrir, que o es loco o... 169. ¿Quién llama? Sosia, ábreme, señora. Sosia. Soy, criado de Calisto. Areusa. Por los santos de Dios, el lobo es en la. Escóndete, hermana, tras ese paramento y verás cuál te lo lleno de viento de lisonjas, que piense, cuando se parta de mí, que ese le otro no es sacarle lo suyo y lo ajeno del con halagos, como él saca el polvo con la almohaca a los caballos. Areusa. ¿Es mi Sosia, mi secreto amigo? El que yo me bien sin que él lo sepa. El que deseo conocer por su buena fama. El fiel a su amo. El buen amigo de sus compañeros. Abracarte quiero, amor, que agora, que te veo, creo que hay más virtudes en ti, que todos me decían. Entremos a asentarnos, que me gozo en mirarte, que me representas la figura del desdichado de Pármeno. Con 170 esto ja soy tan claro día que huías tú de venir a huerme. Dime, señor, ¿conocíasme antes de agora? Sosia, señora, a la fama de tu gentileza, de tus gracias es haber tan alto por esta ciudad, que no dus tener en mucho ser de más conocida que conociente, porque ninguno habla en loor de hermosas, que primero no se acuerde de ti, que de cuantes son. Elicia. Aparte. Escondida, hoy de puta ele como sé. ¿Quién le ve ir al agua con sus caballos en sus piernas de fuera, ensayo, e agora en verse medrado con calca se capa, salenle lengua. Areusa. Ya me correría con tu razón, si alguno estuviese delante en oírte tanta burla como de mi jasis, pero como todos los hombres traiguéis proveídas esas razones, esas engañosas alabancas, tan comunes para todas, hechas de no me quiero de ti espantar. Pero hágote cierto, Sosia, que no tienes deles necesidad, sin que me alabes te amo y sin que 171, me de nuevo me tienes ganada. Para lo que te envié a rogar que me vieses, son dos cosas, las cuales, si más lisonja o engaño en ti conozco, te dexaré de decir, aunque sean de tu provecho. Sosia, señora mía, no quiera Dios que yo te haga. Muy seguro venía de la gran merced, que me piensas jasere jasis. No me sentía digno para descalcarte. Guía tú mi lengua, responde por mí a tus razones, que todo lo habré por rato e firme. Areusa. Amor mío, ya sabes cuánto quise a Pármeno, como dicen, quien bien quiere a todas sus cosas. Todos sus amigos me agradaban, el buen servicio de su amo, como a él mismo, me placía. Donde vía su daño de Calisto, le apartaba. Pues como esto así sea, decirte lobno que conozcas el amor que te tengo e cuanto contigo y con tu visitación siempre me alegrarás y que en esto no perderás nada, si yo pudiere, antes te verná provecho. Lo otro es segundo que pues yo pongo mis ojos en ti, en mi amor e querer, avisarte que te guardes de peligros e más de descubrir tu secreto a ninguno, pues ves cuánto daño vino a Pármeno e a Sempronio de lo que supo Celestina, 172, porque no querría verte morir como a tu compañero. Harto me basta haber llorado al no. Porque has de saber que vino a mi bien a persona e me dixo que le habías tú descubierto los amores de Calisto e Melibea e como la aui con acento alcancado e como yues cada noche a le acompañar e otras muchas cosas, que no sabría relatar. Catá, amigo, que no guardar secreto es propio de las mujeres. No de todas, sino de las vaxes e de los niños. Catá, que te puede venir gran daño. Que para esto te dio Dios dos oídos e dos ojos e no más de bien a lengua, porque sea doblado lo que vieres e oyeres, que no el hablar. Catá, no confíes que tu amigo te ha de tener secreto de lo que le dixeres, pues tú no le sabes a ti mismo tener. Cuando hubieres de ir con tu amo Calisto a casa de aquella señora, no hagas bullicio, no te sienta la tierra, que otros me dixeron que yues cada noche dando bouses como loco de place. Sosia, o como son sintiento e personas las que tales nuevas, señora, te. ¿Quién te dixo que de mi boca lo oía oído, no dais verdad? Los otros de verme ir con la luna de noche a dar agua a mis caballos, holgando y aullendo place, diciendo cantares 173, por olvidar el trabajo e desechar enojo y esto antes de las 10, sospechan mal y de la sospecha jasen certidumbre, afirman lo que barruntan. Sí que no estaba Calisto loco, que a tal hora aui con acento ha de ir a negocio de tanta afrenta, sin esperar que repose la gente, que descansen todos en el dulcor del primer sueño. Ni menos aui con acento ha de ir cada noche, que aquel afició una cotidiana visitación.
Y si más clara quieres, señora, ver su falsedad, como dicen, que toman antes al mentiroso que al que en bien mes no hemos ido 8 veces y dicen los falsarios revolvedores que cada noche. Hareos apunto pues por mi vida, amor mío, porque yo los acuse y tome en el lazo del falso testimonio me dexes en la memoria los días que habéis concertado de salir, y si yerran, estaré segura de tu secreto y cierta de su levantar. Porque no siendo su mensaje verdadero, será tu persona segura de peligro y yo sin sobresalto de tu vida. Pues tengo esperanza de gozarme contigo largo tiempo. Sosia, señora, no alarguemos los testigos. Para esta noche en dando el reloj las 2 está hecho el concierto de su visitación por el huerto. Mañana preguntarás lo que han sabido, de lo 174 cual, si alguno te diere señas, que me amía. Hareos apunto por qué parte alma mía, porque mejor los pueda contradecir, si anduvieren errados vacilando. Sosia, por la calle del Vicario Gordo, a las espaldas de su casa. Elicia punto aparte. Escondida, don Andrajoso. No es más menester. Maldito sea el que en manos de tal acemilero se confía. Que Hassel, Hareos apunto hermano Sosia, esto hablado, basta para que tome cargo de saber tu inocencia y la maldad de tus adversarios. Vete con Dios, que estoy ocupada en otro negocio y me he detenido mucho contigo. Elicia punto aparte, oh sabia mague. Oh despidiente propio, cual le merece el asno que ha vaciado su secreto tan de ligero. Sosia, graciosa y suave señora, perdóname si te he enojado con mi tardanca. Mientras holgares con mi servicio, jamás hallarás quien tan de grado aventure en el su vida. E queden los ángeles contigo. 175. Hareos apunto, Dios te guíe. Allá irás. Muy fano vas por tu vida. Pues toma para tu ojo, bellaco, perdona, que te la doy de espaldas. ¿A quién digo? Hermana, sal acá. ¿Qué te parece, cuál le envío? Así sé yo tratar los tales, así salen de mis manos los asnos, apaleados como los locos corridos los discretos espantados los devotos alterados los castos encendidos. Pues prima, aprende que otra arte es esta que la de Celestina, aunque ella me tenía por boba, porque me quería yo serlo. Pues ya tenemos de este hecho sabido cuanto deseábamos, debemos ir a casa de cara de ahorcado, que el jueves eché delante de ti Baldonado de mi casa haz tú como que nos quieres fase amigos que rogaste que fuese a verlo. 177. Aucto 18. Argumento del 18 aucto. Y Lische determina de fase las amistades entre Areusa e Centurio por precepto de Areusa e vans a casa de Centurio, donde ellas le ruegan que haya de vengar las muertes en Calisto e Melibea, el cual lo prometió delante deles. Como sea natural a estos no hacer lo que prometen, excúsase como en el proceso parece. Centurio, Elicia, Areusa. Elicia. ¿Quién está en su casa? Centurio, muchacho, corre, verás quién osa entrar sin llamar a la puerta. Torna acá, que ya he visto quién es. No te cubras con el manto, señora, ya no te puedes esconder, que cuando vi adelante entrar a Ilische, vi que no podía traer consigo mala compañía ni nuevas que me pesasen, sino que me habían de dar place. Hareos apunto, no entremos por mi vida, más adentro 178 que se extiende ya el bellaco, pensando que le vengo a rogar. Que más holgara con la vista de otras como él que con la nuestra. Voluamos por Dios, que me fino en ver tan mal gesto. Parécete, hermana, que me traes por buenas estaciones que es cosa justa venir de vísperas y entrarnos a ver bien que ahí está. Elicia. Torna por mi amor, no te vayas, si no, en mis manos dexarás el medio manto. Centurio, tenla por Dios, señora, tenla no se te suelte. Elicia. Maravillada estoy, prima, de tu buen seso. ¿Cuál hombre hay tan loco fuera de razón, que no huelgue de ser visitado, mayormente de mujeres? Llégate acá, señor Centurio, que encargo de mi alma por fuerza haga que te abrace, que yo pagaré la fruta. Hareos apunto, mejor lo vea yo en poder de justicia y morir a manos de sus enemigos, que yo tal gozo le dé. Ya hecho a conmigo para cuanto viva. Por cuál carga de agua le tengo 179 de abracar ni ver a ese enemigo? Porque le rogué otro día que fuese bien a jornada de aquí, en que me la vida he dixo de no. Centurio, mándame tú, señora, cosa que yo sepa hacer, cosa que sea de mi afición. Bien desafío con 3 juntos si más vinieren, que no huya por tu amor. Matar bien hombre, cortar bien a pierna o braco, el gesto de alguna que se haya igualado contigo, estas tales cosas, antes serán hechas que encomendadas. No me pidas que ande camino ni que te dé dinero, que bien sabes que no conmigo, que 3 saltos daré sin que me se caiga blanca. Ninguno da lo que no tiene. Envíen a casa vivo cual vis, que rodará él por toda ella sin que tropiece. Las alhajas que tengo es el axuar de la, bien jarro desbocado, bien esade sin punta.
La cama en que me acuesto está armada sobre aros de broqueles, bien rimero de malla rota por 180 colchones, bien atalega de dados por almohada. Que aunque quiero dar collación, no tengo que empeñar, sino esta capa, que traigo a cuestas. Elicia. Así goce que sus razones me contentan a maravilla. Como bien santo está obediente, como ángel te habla, a toda razón se allega, ¿qué más le pides? Por mi vida que le hable se pierdas enojo, pues tan de grado se te ofrece con su persona. Centurio, ofrecer daises, señora. Yo te juro por el sancto de el braco me tiembla de lo que por ella entiendo Haser, que continuo pienso como la tenga contenta y jamás acierto. La noche pasada soñaba que hacía armas en bien desafío por su servicio con 4 hombres, que ella bien conoce, maté albno. De los otros que huyeron el que más sano se libró me dexó a los pies bien braco izquierdo. Pues muy mejor lo haré despierto de día, cuando alguno tocare en su chapín. Areus. Pues aquí te tengo, a tiempo somos. Yo te perdono con condición que me vengues 181 de bien caballero, que se llama Calisto, que nos ha enojado a mí y a mi prima. Centurio, de la condición. Dime luego si está confesado. Areus. No seas tu cura de su ánima. Centurio, pues sea así. Enviémosle a comer al infierno sin confesión. Areus. Escucha, no atajes mi razón. Esta noche lo tomarás. Centurio, no me digas más, al cabo estoy. Todo el negocio de sus amores sé los que por su causa hay muertos sé lo que os tocaba a vosotras, por dónde va a qué hora y con quién es. Pero dime, ¿cuántos son los que le acompañan? Areus. 2 mocos. Centurio, pequeña presa es esa, poco cebo tiene ahí mi espada. Mejor ella en otra parte esta noche, que estaba concertada. Areus. Por excusártelo Jasis. A otro perro con esi. No es para mí esa dilación. Aquí quiero ver si decire Haser si comen juntos a tu mesa. Centurio, si mi espada dixese lo que has, tiempo le faltaría para hablar. ¿Quién sino ella? 182 puebla los más cementerios. ¿Quién has ricos los cirujanos de esta tierra? ¿Quién da continuo a los armeros? ¿Quién destroca la malla muy fina? ¿Quién has de los broqueles de? ¿Quién los capacetes de sino ella? Que los casquetes de así los corta, como si fuesen hechos de melón. 20 años a que me da de comer. Por ella soy temido de hombres y querido de mujeres, de ti. Por ella me dieron Centurio por nombre a mi abuelo Centurio se llamó mi padre Centurio me llamo yo. Elicia. Pues, ¿qué hizo el espada porque ganó tu abuelo ese nombre? Dime, ¿por ventura fue por ella capitán de 100 hombres? Centurio, no, pero fue rufián de 100 mujeres. Areus. No de linaje ni hazañas viejas. Si has de Haser lo que te digo sin dilación determina, porque nos queremos ir. Centurio, más deseo ya la noche por tenerte contenta, que tú por verte vengada. Porque más se haga todo a tu voluntad, escoge qué muerte quieres que le dé. Allí te mostraré bien 183 en que hay 770 especies de muertes, verás cuál más te agradaré. Elicia. Areus. Por mi amor, que no se ponga este fecho en manos de tan fiero hombre. Más vale que se quede por Haser, que no escandalizar la ciudad, por donde nos venga más daño de lo pesado. Areus. Calla, hermana, díganos alguna, que no sea de mucho bullicio. Centurio, las que agora estos días yo vieso más traigo entre manos son espaldarazos sin sangre o porradas de pomo de espada o revés mañoso, a otros agujero como arnero apuñaladas, tajo largo, estocada temerosa, tiro mortal. Algún día doy palos por dexar holgar mi espada. Elicia. No pase por Dios adelante, dele palos, porque quede castigado en no muerto. Centurio, juro por el cuerpo santo de la letanía, no es más en mi braco derecho dar palos sin matar, que en el sol dexar de dar vueltas al cielo. Areus. Hermana, no seamos nosotras, haga lo que quisiere, mátele como se le antojare. Llore Melibea como tú has hecho. Dexémosle. Centurio, da buena cuenta de lo. 184 encomendado. De cualquier muerte holgaremos. Mira que no se escape sin alguna paga de su hierro. Centurio, perdónele Dios, si por pies no se me va. Muy alegre quedo, señora mía, que se ha ofrecido caso, aunque pequeño, en que conozcas lo que yo sé Haser por tu amor. Areus. Pues Dios te dé buena a él te encomiendo, que nos vamos. Centurio, él te guíe te dé más paciencia con los tuyos. Centurio, allá irán estas putas atestadas de razones. Agora quiero pensar cómo me excusaré de lo prometido, de manera que piensen que puse diligencia con ánimo de executar lo dicho en no negligencia, por no me poner en peligro. Quiero me Haser doliente, pero, ¿qué aprovecha? Que no se apartarán de la demanda cuando sane. Pues si digo que fui allá y que les hice huir, pedirme enseñas de quién eran ewantos yuan y en qué lugar los tomé y qué vestidos llevaban, yo no las sabré dar. Heló todo perdido.
Pues, ¿qué consejo tomaré que cumpla con mi seguridad de su demanda? Quiero enviar 185 a llamar a Traso, el coxo, e a sus 2 compañeros e decirles que porque yo estoy ocupado esta noche en otro negocio, vaya a dar bien de broqué la manera de para 186 nos garcones, que me fue encomendado, que todo esto es paso seguros e donde no conseguirán ningún daño, más de facerlos huir e volverse a dormir. 187. Aucto 19. Argumento del 19 aucto. Yendo Calisto con Sosia e Tristán al huerto de Pleberio a visitar a Melibea, que lo estaba esperando y con ella Lucrecia, cuenta Sosia lo que le aconteció con Areusa. Estando Calisto dentro del huerto con Melibea, viene Traso e otros por mandado de Centurio a cumplir lo que Aui con acento ha prometido a Areusa e a Ilische, a los cuales sale Sosia, y oyendo Calisto desde el huerto, donde estaba con Melibea, el ruido que trayan, quiso salir fuera, la cual salida fue causa que sus días pereciesen, porque los tales este don reciben por galardón e por esto han de saber los amadores. Sosia, Tristán, Calisto, Melibea, Lucrecia. Sosia, muy quedo, para que no seamos sentidos. Desde aquí al huerto de Pleberio te contaré, hermano Tristán, lo que con Areusa me ha pesado hoy, que estoy el más alegre hombre del mundo. Sabrás que ella por las buenas nuevas, que de mí huí con acento ha oído, estaba presa de mi amor y envióme a Ilische, rogándome que la visitase. Edexando aparte otras razones de 188 buen consejo que pasamos, mostró al presente ser tanto mía, cuanto algún tiempo fue de Pármeno. Rogóme que la visitase siempre, que ella pensaba gozar de mi amor por tiempo. Pero yo te juro por el peligroso camino en que vamos, hermano, e así goce de mí, que estuve 2 o 3 veces por mé a ella, sino que me la vergüenza de verla tan hermosa e a mí con bien a capa vieja ratonada. Echaba de sí embulliendo bien olor de almizque, yo hedía al estiércol, que llevaba dentro de los capatos. Tenía unas manos como la nieve, que cuando las sacaba de rato en rato de un guante, parecía que se derramaba a zahar por casa. Así por esto como porque tenía bien poco ella que hacer, se quedó mi atrever para otro día. Ea bien porque a la primera vista todas las cosas no son bien tratables y cuanto más se comunican mejor se entienden en su participación. Tristán, Sosia amigo otro seso más maduro y experimentado, que no el mío, era necesario para darte consejo en este negocio, pero lo que con mi tierna edad de mediano natural alcanco al presente te diré. Esta mague es ramera, según tú me dixiste, cuanto con ella te paso has de creer que no carece de engaño. 189 Sus ofrecimientos fueron falsos e no sé yo a qué fin. ¿Por qué amarte por gentilhombre, cuántos más terna ella desechados? Si por rico bien sabe que no tienes más del polvo, que se te pega de la almohaca. Si por hombre de linaje, ya sabrá que te llaman Sosia e a tu padre llamaron Sosia, nacido y criado en Viena aldea, quebrando terrones con bien arado, para lo cual eres tú más dispuesto que para enamorado. Mira, Sosia, y acuérdate bien si te quería sacar algún punto del secreto de este camino, que agora vamos, para con que lo supiese revolver a Calisto e Pleberio, de envidia del place de Melibea. Catá que la envidia es bien a incurable enfermedad donde asienta, huésped que fatiga la posada, en lugar de galardón, siempre goza del mal ajeno. Pues si esto es así, o como te quiere aquella maluada hembra engañar con su alto nombre, del cual toda se con su vicio poncoñoso quería condenar el ánima por cumplir su apetito, revolver tales casas para contentar su dañada voluntad. O arufianada mague con que blanco pan te dao a Caracas, quería vender su cuerpo a trueco de contienda. Óyeme si así presumes que sea, ármale 190 doble, cual yo te diré, que quien engaña al, ya me entiendes. Si sabe mucho la raposa, más el que la. Sus malos pensamientos, sus ruindades, cuando más segura la tengas, cantarás después en tu establo, no piensa el bau otro el que lo. Sosia, o Tristán, discreto mancebo. Mucho más me has dicho que tu edad demanda. Astuta sospecha hace creo que verdadera. Pero porque ya llegamos al huerto y nuestro amo se nos acerca, dexemos este cuento, que es muy largo para otro día. Calisto poned mocos la escala e callad, que me parece que está hablando mi señora de dentro. 191 Subiré encima de la pared y en ella estaré escuchando, por ver si oiré alguna buena señal de mi amor en absencia. Melibea, canta más por mi vida, Lucrecia, que me vuelvo en oírte mientras viene aquel señor, muy paso o entre estas verduricas, que no nos oirán los que pasaren. Lucrecia. O quien fuese la hortelana. De aquestas viciosas flores. Por prender cada mañana. Al partir a tus amores, vístanse nuevas. Los lirios y el acucena. Derramen frescos olores. Cuando entre por 192. Melibea, o cuón dulce me es oírte. De gozo me deshago. No sé sis por mi amor. Lucrecia. Alegre es la fuente clara. A quien con gran sed la vea.
Muy más dulce es la cara de Calisto a Melibea, pues aunque más noche sea, con su vista gozará, o cuando saltar le vea, que de abracos te dará, saltos de gozo infinitos. Da el lobo viendo ganado, con las tetas los cabritos. Melibea con su amado, nunca fue más deseado. Amado de su amiga. Ni huerto más visitado. Ni noche más sin fatiga. Melibea, cuanto daises, amiga Lucrecia, se me representa delante, todo me parece que lo veo con mis ojos. Procede, que a muy buen lo daises y ayudarte yo. 193. Lucrecia, Melibea, dulces árboles sombrosos. Humillaos cuando vais. Aquellos ojos graciosos. Del que tanto deseáis, estrellas que relumbráis. Norte el lucero del día. Porque no le despertéis. Si duerme mi alegría, Melibea, óyeme tú por mi vida, que yo quiero cantar sola. Papagayos, ruiseñores. Que cantéis a la alborada. Llevad nuevo a mis amores. Como espero aquí asentada, la media noche es pasada. No viene, sabedme si hay otra amada. ¿Qué lo detiene? Calisto, vencido me tiene el dulcor de tu suave canto, no puedo más sufrir tu penado esperar. Oh mi señora mi bien todo. ¿Cuál mague podía 194 yaur nacida, que tu gran merecimiento? Oh salteada melodía. Oh gozoso rato. Oh coracón mío. ¿Cómo no podiste más tiempo sufrir sin tu gozo cumplir el deseo de entrambos? Melibea, oh sabrosa traición. Oh dulce sobresalto. ¿Es mi señor de mi alma? Es él. No lo puedo creer. ¿Dónde estabas, luciente sol? ¿Dónde me tenías tu claridad escondida? Ahuí con acento a rato que escuchabas. ¿Por qué me dexaguas echar palabras sin seso a leer con mi ronca voz de cisne? Todo se goza este huerto con tu venida. Mira la luna guan clara se nos muestra, mira las nubes como huyen. Oye la corriente agua de esta fontecica, cuanto más suave su río lleva por entre las frescas hierbas. Escucha los altos cipreses como se dan paz unos ramos con otros por intercesión de bien templadico viento que los menea. Mira sus quietas sombras guan escuras están aparejadas para encubrir nuestro deleite. Lucrecia. ¿Qué sientes, amiga? Tornaste loca de place. Dexale 195 y no me le despedaces, no le sus miembros con tus pesados abracos. Dexame gozar lo que es mío, no me ocupes mi place. Calisto pues, señora gloria mía, si mi vida quieres, no cese tu suave canto. No sea de peor condición mi presencia con que te alegras que mi ausencia que te fatiga. Melibea, ¿qué quieres que cante, amor mío? ¿Cómo cantaré que tu deseo era el que regía mi son y hacía sonar mi canto? Pues conseguida tu venida, desaparecióse el deseo, el tono de mi vas. Y pues tú, señor, eres el dechado de cortesía y buena crianca. ¿Cómo mandas a mi lengua hablar no a tus manos que estén quedas? ¿Por qué no olvidas estas mañas? Mándalas estar sosegadas dexar su enojoso vieso incomportable. Catá, ángel mío, que así como me es agradable tu vista sosegada, me es enojoso tu riguroso trato, tus honestas burlas me dan place, tus deshonestas manos me fatigan, cuando pasan de la razón. Dexe estar mis ropas en su 196 lugar y si quieres ver si es el hábito de encima de seda o de paño, para que me tocas en la camisa. Pues cierto es de lienco. Holguemos y burlemos de otros mil modos, que yo te mostraré, no me destroces ni maltrates como sueles. ¿Qué provecho te trae dañar mis vestiduras? Calisto, señora, el que quiere comer helao, quita primero las plumas. Lucrecia, aparte. Mal alandre me mate si más los escucho. Vida es esta. Que me esté yo deshaciendo de y ella porque la rueguen. Ya apaciguado es el ruido, no hubieron menester despartidores. Pero también me lo haría yo, si estos necios de sus criados me fablasen entre día, pero esperan que los tengo de ir a buscar. Melibea, señor mío, ¿quieres que mande a Lucrecia traer alguna colación? Calisto, no hay otra colación para mí, sino tener tu cuerpo y belleza en mi poder. Comer ebyue donde quiera se da por dinero, en cada tiempo se puede auere cualquiera lo puede alcanzar, pero lo no, lo que en toda la tierra no hay igual que en este huerto, como mandas que se me pase ningún momento que no goce. Lucrecia, aparte. Ya me duele a mí la cabeza 197 de escuchar no a ellos de hablar ni los bracos de ni las bocas de besar. Andar, ya callan, a tres me parece que bala. Calisto, jamás querría, señora, que amaneciese, según la gloria y descanso que mi sentido recibe de la noble conversación de tus delicados miembros. Melibea, señor, yo soy la que gozo, yo la que gano,
tú, señor, el que me jasis con tu visitación incomparable merced. Sosia, así, bellacos rufianes, veníades a asombrar a los que no os temen. Pues yo juro que si esperárades, que yo os hiciera ir como merecíades. Calisto, señora, Sosia es aquel que da vouses. Dexame ir a valerle, no le maten, que no está sino bien pajecico con él. Dame presto mi capa, que está debaxo de ti. Melibea, oh triste de mi ventura. No vayas allá sin tus coracas, tornate a armar. 198. Calisto, señora, lo que nojas espada e capa e coracón, no lo fasen coracas e capacete e cobardía. Sosia, ¿a bien tornéis? Esperadme. Quica venís por. Calisto, dexame por Dios, señora, que puesta está el escala. Melibea, oh desdichada yo, como vas tan recio e con tanta priesa he desarmado a meterte entre quien no conoces. Lucrecia, ven presto acá, que he sido Calisto a bien ruido. Echémosle sus coracas por la pared, que se quedan acá. Tristán, tenté señor, no vaxes que idos son, que no era sino el coxo e otros bellacos que pasaban voceando. Que ya se torna Sosia. Tenté señor con las manos a la escala. Calisto, oh válame Santa María. Muerto soy. Confesión. Tristán, llégate presto, Sosia, que el triste de nuestro amo es caído de la escala e no habla ni sé. 199. Sosia, señor, señor. Ah, es otra. Tan muerto es como mi abuelo. Oh grande su ventura. Lucrecia, escucha, escucha, gran mal es este. Melibea, ¿qué es esto? ¿Qué oigo, amarga de mí? Tristán, oh mi señor mi bien muerto. Oh mi señor despeñado. Oh triste muerte sin confesión. Coge y Sosia, esos sesos de esos cantos, júntalos con la cabeza del desdichado amo nuestro. Oh día de. Oh arrebatado fin. Melibea, oh desconsolada de mí. ¿Qué es esto? ¿Qué puede ser tan áspero acontecimiento como oigo? Ayúdame a subir, Lucrecia, por estas paredes, veré mi dolor, si no con alaridos la casa de mi padre. Mi bien place 200, todo he sido en humo. Mi alegría es perdida. Consumióse mi gloria. Lucrecia, Tristán, ¿qué daises, mi amor, qué es eso, que lloras tan sin? Tristán, lloro mi gran mal, lloro mis muchos dolores. Cayó mi señor Calisto de la escala e es muerto. Su cabeza está en 3 partes. Sin confesión pereció. Díselo a la triste e nueva amiga, que no espere más su penado amador. Toma tú, Sosia, de sus pies. Llevemos el cuerpo de nuestro querido amo donde no padezca su honra detrimento, aunque sea muerto en este lugar. Vaya con nosotros llanto, acompáñenos soledad, síganos desconsuelo, visítenos tristeza, cubranos luto e dolorosa serga. Melibea, o la más de las tristes triste. Tan 201 tarde alcancado el place, tan presto venido el dolor. Lucrecia, señora, no rasgues tu cara ni tus cabellos. Agora en place, agora en tristeza. ¿Qué planeta hubo que tan presto contrarió su operación? Qué poco coracón es este. Levantá por Dios, no seas hallada de tu padre en tan sospechoso lugar, que serás sentida. Señora, señora, ¿no me oyes? No te, por Dios. Ten esfuerzo para sufrir la pena, pues tuviste osadía para el place. Melibea, ¿oyes lo que aquellos mocos van hablando? ¿Oyes sus tristes cantares? Rezando yeguan con responso mi bien todo. Muerta yeguan mi alegría. No es tiempo de yo. Como no gocé más del gozo. Como tuve en tan poco la gloria, que entre mis manos tuve. Oh ingratos mortales. Jamás conocéis vuestros bienes, sino cuando delas. 202. Lucrecia, avíguate que mayor mengua será hallarte en el huerto, que place sentiste con la venida ni pena con ver que es muerto. Entremos en la cámara, acostarte has. Llamaré a tu padre e fingiremos otro mal, pues este no es para poderse encubrir. 203. El 20º auto. Argumento del 20º auto. Lucrecia llama a la puerta de la cámara de Pleberio. Pregúntale Pleberio lo que quiere. Lucrecia le da priesa que vaya a ver a su hija Melibea. Levantado Pleberio, va a la cámara de Melibea. Consuélala, preguntando qué mal tiene. Finge Melibea dolor de coracón. Envía Melibea a su padre por algunos instrumentos músicos. Sube ella y Lucrecia envíen a torre. Envía de sí a Lucrecia. Cierra tras ella la puerta. Llégase su padre al pie de la torre. Descúbrele Melibea todo el negocio que oía pesado. En fin, déxase caer de la torre a Baxo. Pleberio, Lucrecia, Melibea. Pleberio. ¿Qué quieres, Lucrecia?
¿Qué quieres tan presurosa? ¿Qué pides con tanta importunidad de poco sosiego? ¿Qué es lo que mi hija ha sentido? ¿Qué mal tan arrebatado puede ser, que no haya yo tiempo de me vestir ni me des a bien espacio a me levantar? Lucrecia, señor, apresúrate mucho si la quieres. 204 Verbio A, que ni su mal conozco de fuerte ni a ella ya de desfigurada. Pleberio. Vamos presto, anda allá, entra adelante, alca esa antepuerta e abre bien esa ventana, porque le pueda ver el gesto con claridad. ¿Qué es esto, hija mía? ¿Qué dolor y sentimiento es el tuyo? ¿Qué novedad es esta? ¿Qué poco esfuerzo es este? Mírame, que soy tu padre. Fabla conmigo, cuéntame la causa de tu arrebatada pena. ¿Qué has? ¿Qué sientes? ¿Qué quieres? Háblame, mírame, dime la razón de tu dolor, porque presto sea remediado. No quieras enviarme con triste postrimería al sepulcro. Ya sabes que no tengo otro bien, sino a ti. Abre esos alegres ojos e mírame. Melibea, hay dolor. Pleberio. ¿Qué dolor puede ser, que iguale con ver yo el tuyo? Tu madre está sin ceso en oír tu mal. No pudo venir a verte de turbada. Esfuerca tu fuerca, avio a tu corazón, de manera que puedas tú conmigo ir a visitar a ella. Dime, ánima mía, la causa de tu sentimiento. Melibea, pereció mi remedio. 205. Pleberio. Hija, mi querida del viejo padre, por Dios, no te ponga desesperación el cruel tormento de esta tu enfermedad de pasión, que a los flacos el dolor los. Si tú me cuentas tu mal, luego será remediado. Que ni faltarán medicinas ni médicos ni sirvientes para buscar tu salud, agora consista en hieruas o en piedras o en palabras o esté secreta en cuerpos de animales. Pues no me fatigues más, no me atormentes, no me hagas salir de mi seso y dime, ¿qué sientes? Melibea, bien a mortal llaga en medio del corazón, que no me consiente hablar. No es igual a los otros males, menester es sacarle para ser curada, que está en lo más secreto del pleberio. Temprano cobraste los sentimientos de la vejez. La mocedad toda suele ser place y alegría, enemiga de enojo. Levántate de ahí. Vamos a huer los frescos sers de la ribera, alegrarte has con tu madre, descansará tu pena. Catá, si huyes de place, no hay cosa más contraria a tu mal. Melibea, vamos donde mandares. Subamos 206 Señor, a la cotea alta, porque desde allí goce de la deleitosa vista de los, por ventura afloxará algo mi congoxa. Pleberio. Subamos Lucrecia con nosotros. Melibea, más si a ti placerá, Padre mío, mandar traer algún instrumento de cuerdas con que se mi dolor o tañendo o cantando, de manera que, aunque por bien aparte la fuerza de su accidente, mitigarlo han por otra los dulces sones y alegre armonía. Pleberio. Eso, hija mía, luego es hecho. Yo lo voy a mandar aparejar. Melibea, Lucrecia, amiga mía, muy alto es esto. Ya me pesa por dexar la compañía de mi padre. Vaxe a él e dile que se pare al pie de esta torre, que le quiero decir bien a palabra, que se me olvidó que fablase a mi madre. Lucrecia, ya voy, señora. 207. Melibea, de todos soy dexada. Bien se ha aderecado la manera de mi morir. Algún aliuyo siento en ver que tan presto seremos juntos yo y aquel mi querido amado Calisto. Quiero cerrar la puerta, porque ninguno suba a me estorbar mi muerte. No me impidan la partida, no me atajen el camino, por el cual en breve tiempo podré visitar en este día al que me visitó la pasada noche. Todo se ha hecho a mi voluntad. Buen tiempo terné para contar a Pleberio mi señor la causa de mi ya acordado fin. Gran hago a sus canas, gran ofensa a su vejez. Gran fatígale con mi falta. En gran soledad le dexo. Y caso que por mí morir a mis 208 queridos padres sus días se disminuyesen, quien dubda que no haya huido otros más crueles contra sus padres. Rey de sin ninguna razón, no aquexándole pena como a mí, mató su propio padre. Ptolomeo, rey de Egipto, a su padre e madre e hermano Semague. 209 por gozar de bien a manceba. A su madre. El cruel emperador Nero a su madre por solo su place hizo matar. Estos son dignos de culpa, estos son verdaderos parricidas, que no yo, que con mi pena, con mi muerte purgo la culpa, que de su dolor se me puede poner. Otros muchos crueles Ouyou, que mataron hijos e hermanos, debaxo de cuyos hierros el mío no parecerá grande. Rey de Macedonia, rey de emperador de Roma, reina de Ela. Todos estos mataron hijos queridos y amados, sin ninguna razón, quedando sus personas a salvo. Finalmente me ocurre aquella gran crueldad de Prates, rey de los, que porque no quedase sexese después del, mató a su viejo padre y a su único hijo y 30 hermanos suyos. Estos fueron delictos dignos de culpable culpa,
que guardando sus personas de peligro, mataban sus mayores e descendientes e hermanos. Verdad es que aunque todo esto así sea, no ahui con acento ha de remedarlos en lo que, pero no es más en mi mano. Tú, Señor, que de mí habla eres testigo, ves mi poco poder, ves Juan catio tengo mi libertad, Juan presos mis sentidos de tan poderoso amor del muerto el 210 caballero, que priva al que tengo con los vivos padres. Pleberio. Hija mía Melibea, que jasis sola. ¿Qué es tu voluntad decirme? ¿Quieres que suba allá? Melibea, padre mío, no ni trabajes por venir a donde yo estoy, que estorbaras la presente habla, que te quiero fase. Lastimado, serás brevemente con la muerte de tu única fija. Mi fin es llegado, llegado es mi descanso e tu pasión, llegado es mi aliuyo e tu pena, llegada es mi acompañada ahora e tu tiempo de soledad. No haurás, honrado padre, menester instrumentos para aplacar mi dolor, sino campanas para sepultar mi cuerpo. Si me escuchas sin lágrimas, oirás la causa desesperada de mi forcada e alegre partida. No la interrumpas con lloro ni palabras, sino quedarás más quexoso en no saber por qué me mato, que doloroso por verme muerta. Ninguna cosa me preguntes ni respondas, más de lo que de mi grado decirte quisiere. Porque cuando el corazón está embargado de pasión, están cerrados los oídos al consejo e en tal tiempo las frutuosas palabras, en lugar de amansar, acrecientan la saña. Oye, Padre mío, mis últimas palabras si como yo espero las recibes, no culparás mi yerro. Bien 211 bis oyes este triste y doloroso sentimiento, que toda la ciudad has. Bien vis este de campanas, este alarido de gentes, este aullido de canes, este grande estrépito de armas. De todo esto fui yo la causa. Yo cobrí de luto esergas en este día cuasa y la mayor parte de la ciudadana caballería, yo dexé, hoy muchos sirvientes descubiertos de señor, yo quité muchas raciones e limosnas a pobres yo fui ocasión que los muertos tuviesen compañía del más acabado hombre que en gracia nació, yo quité a los vivos el dechado de gentileza, de invenciones galanas, de atau y osé, de habla, de andar, de cortesía, de virtud, yo fui causa que la tierra goce sin tiempo el más noble cuerpo e más fresca juventud. Que al mundo era en nuestra edad criada. Porque estarás espantado con el son de mis no acostumbrados delitos, te quiero más aclarar el hecho. Muchos días son pesados, padre mío, que penagua por amor bien caballero, que se llamaba Calisto, el cual tú bien conociste. Conociste asimismo 212 sus padres e claro linaje, sus virtudes e bondad a todos eran manifiestas. Era tanta su pena de amor e tan poco el lugar para hablarme, que descubrió su pasión a bien astuta e sagaz mague, que llamaban Celestina. La cual, de su parte venida a mí, sacó mi secreto amor de mi pecho. Descubría a ella lo que a mi querida madre encobría. Tuvo manera como mi querer, ordenó como su deseo el mío hubiesen efecto. Si él mucho me amaba, no viuía engañado. Concertó el triste concierto de la dulce y desdichada execución de su voluntad. Vencida de su amor, dile entrada en tu casa. Quebrantó con escalas las paredes de tu huerto mi propósito. Perdí mi virginidad. Del cual deleitoso hierro de amor gozamos cuasa y bien mes. Como esta pasada noche viniese, según era acostumbrado, a la vuelta de su venida, como de la fortuna mudable estuviese dispuesto y ordenado, según su desordenada costumbre, como las paredes eran altas, la noche escura, la escala delgada, los sirvientes que traían no diestros en aquel género de servicio el baxau presuroso a huer bien ruido, que con sus criados sonaba en la calle con el gran ímpetu que le guagua, no vido bien los pasos, puso el pie en vacío y cayó. De la triste sus más escondidos sesos quedaron 213 repartidos por las piedras e paredes. Lasadas sus hilos sin confesión su vida, cortaron mi esperanza, cortaron mi gloria, cortaron mi compañía. Pues qué crueldad sería, padre mío, muriendo el despeñado, que viuyese yo penada. Su muerte convida a la mía, convídame e fuerca que sea presto sin dilación, muéstrame que ha de ser despeñada por seguille en todo. No digan por mí, ha muerto sea. He así contentarle en la muerte, pues no tuve tiempo en la vida. Oh mi amor es señor Calisto. Espérame, ya voy, detente si me esperas, no me la tardanca que hago, dando esta última cuenta a mi viejo padre, pues le debo mucho más, oh padre mío muy amado. Ruégote si amor en esta pasada y penosa vida me has tenido, que sean juntas nuestras, juntas nos hagan nuestras. Algunas consolatorias palabras te diría antes de mi agradable fin, coligidas y sacadas de aquellos antiguos libros, que tú por más aclarar mi ingenio me mandabas leer, sino que ya la dañada memoria con la gran turbación me las ha perdido y a bien porque veo tus lágrimas por tu arrugada haz. Salúdame a mi cara y amada madre, sepa de ti largamente la triste razón por que muero. Gran place llevo de no la ver presente. Toma, padre viejo, los dones de tu vejez. Que en largos días largas se sufren tristezas. Recibe las arras de tu senectud antigua, recibe allá tu amada hija.
Gran dolor llevo de mí, mayor de ti, muy mayor de mi vieja madre. Dios quede contigo y con ella. A él ofrezco mi ánima. Pon tú en cobro este cuerpo que allá vaxe. 215. 20 e bien auto. Argumento del 20 EVN auto. Pleberio, tornado a su cámara con grandísimo llanto, pregúntale a Lisa su mague la causa de tan súbito mal. Cuéntale la muerte de su hija Melibea, mostrándole el cuerpo de ella todo hecho pedacos y haciendo su planto concluye. Pleberio a Lisa. Alisa, ¿qué es esto, señor Pleberio? ¿Por qué son tus fuertes alaridos? Sin seso estaba del pesar que huyui, cuando oí decir que sentía dolor nuestra hija, agora oyendo tus gemidos, tus bases tan altas, tus quexas no acostumbradas, tu llanto e congoxa de tanto sentimiento, en tal manera penetraron mis entrañas, en tal manera traspasaron mi coracón, así avivaron mis turbados sentidos, que el ya recibido pesar de mí. Bien dolor sacó otro, bien sentimiento. 216 y otro. Dime la causa de tus quexas. ¿Por qué maldices tu honrada vejez? ¿Por qué pides la muerte? ¿Por qué arrancas tus blancos cabellos? ¿Por qué hieres tu honrada cara? ¿Es algún mal de Melibea? Por Dios que me lo digas, porque si ella pena, no quiero yo vihuir. Pleberio. Ay, noble mague. Nuestro gozo en él. Nuestro bien todo es perdido. No queramos más vihuir. Porque el incogitado dolor te dé más pena, todo junto sin pensarle, porque más presto vayas al sepulcro, porque no llore yo solo la pérdida dolorida de entramos, ves allí a la que tú pariste y yo engendré, hecha pedacos. La causa supe della, más la he sabido por extenso desta su triste sirvienta. Ayúdame a llorar nuestra llagada. Oh gentes que venís a mi dolor. Oh amigos y señores, ayúdame a sentir mi pena. Oh mi hija e mi bien todo. Crueldad sería que viva yo sobre ti. Más dignos eran mis 60 años de la sepultura, 217 que tus 20. Turbóse la orden del morir con la tristeza que te aquexagua. Oh mis canas salidas para auer pesar. Mejor gozara de vosotras la tierra, que de aquellos rubios cabellos que presentes veo. Fuertes días me para vihuir, que exarme he de la muerte, ¿es su dilación? Cuánto tiempo me dexare solo después de ti, fálteme la vida, pues me faltó tu agradable compañía. Oh mague mía. Levántate de sobre ella y si alguna vida te queda, gástala conmigo en tristes gemidos, en quebrantamiento y suspirar. Si por caso tu espíritu reposa con el suyo, si ya has dexado esta vida de dolor, ¿por qué que lo pase yo todo? En esto tenés ventaja las hembras a los varones, que puede bien gran dolor sacaros del mundo sin lo sentir o a lo menos perdéis el sentido, que es parte de descanso. Oh duro coracón de padre. Como no te quiebras de dolor, que ya quedas sin tu amada heredera, ¿para quién edifiqué? 218 ¿Para quién adquirí honras? ¿Para quién planté árboles? ¿Para quién fabriqué navíos? Oh tierra dura, ¿cómo me sostienes? ¿A dónde hallará abrigo mi desconsolada vejez? Oh fortuna variable, ministra e mayordoma de los temporales bienes. ¿Por qué no executaste tu cruel ira, tus mudables ondas, en aquello que a ti es subjeto? ¿Por qué no destruiste mi patrimonio? ¿Por qué no quemaste mi morada? ¿Por qué no asolaste mis grandes heredamientos? Dexárasme aquella florida planta en quien tu poder no tenías, dierásme, fortuna, triste la mocedad con vejez alegre, no pervertieras la orden. Mejor sufriera persecuciones de tus engaños en la recia y robusta edad, que no en la flaca postremería. Oh vida de congoxas llena, de miserias acompañada. Oh mundo, mundo. Muchos mucho de ti dixeron, muchos en tus cualidades metieron la mano, a diversas cosas por oídas te compararon, yo por triste experiencia lo contaré, como a quien las ventas y compras de tú. Engañosa feria no prósperamente sucedieron, como aquel, que mucho afasta agora callado tus falsas propiedades, por no encender con odio tu ira, porque no me secases sin tiempo esta flor, que este 219 día echaste de tu poder. Pues agora sin temor como quien no tiene que perder, como aquel a quien tu compañía es ya enojosa, como caminante, que sin temor de los crueles salteadores va cantando en alta voz. Yo pensaba en mi más tierna edad que eras y eran tus hechos regidos por alguna, agora visto el pro y la contra de tus, me pareces bien laberinto de, bien desierto espantable, bien amorada de fieras, juego de hombres que andan en corro, laguna llena de cieno, región llena de espinas, monte alto, campo pedregoso, prado 220 lleno de serpientes, huerto florido y sin fruto, fuente de cuidados, río de lágrimas, mar de miserias, trabajo sin provecho, dulce poncoña, vana esperanza, falsa alegría. Verdadero dolor. Mundo falso con el manjar de tus deleites, al mejor sabor nos descubres el anzuelo, no lo podemos huir, que nos tiene ya cacadas las voluntades.
Prometes mucho, nada no cumples, echasnos de ti, porque no te podamos pedir que mantengas tus vanos prometimientos. Corremos por los prados de tus viciosos vicios, muy descuidados, a rienda suelta, descubresnos la celada, cuando ya no hay lugar de volver. Muchos te dexaron con temor de tu arrebatado dexar, bienaventurados se llamarán, cuando vean el galardón, que a este triste viejo has dado en pago de tan largo servicio. El ojo Ebntasnos 221 con consuelos el casco. Jasis mal a todos porque ningún triste se halle solo en ninguna adversidad, diciendo que es aliuyo a los míseros, como yo, tener compañeros en la pena. Pues desconsolado viejo que solo estoy. Yo fui lastimado sin Hauer igual compañero de semejante dolor, aunque más en mi fatigada memoria revuelvo presentes pesados. Que si aquella paciencia del 222 me viniere a consolar con pérdida de 2 hijos muertos en 7 días, diciendo que su animosidad obró que consolase él al pueblo romano y no el pueblo a él, no me satisface, que otros 2 le quedaban dados en adopción. ¿Qué compañía me ternan en mi dolor aquel, capitán ateniense, ni el fuerte, pues sus pérdidas fueron de hijos absentis de sus tierras? Ni fue mucho no mudar su frente tenerla serena el otro responder al mensajero, que las tristes albricias de la muerte de su hijo le venía a pedir, que no recibiese el pena, que él no sentía pesar. Que todo esto bien diferente es a mi mal. Pues menos podrás decir, mundo lleno de males, que fuimos semejantes en pérdida aquel y yo, que seamos iguales en sentir y que responda yo muerta mi amada hija, lo que el súbnico hijo que dijo, como yo fuese mortal, sabía que oía de morir el que yo engendraba. Porque mi Melibea mató a sí misma 223 de su voluntad a mis ojos con la gran fatiga de amor, que la aquexaba, el otro matáronle en muy lícita batalla. Oh incomparable pérdida. Oh lastimado viejo. Que cuanto más busco consuelos, menos razón fallo para me consolar. Que si el profeta el rey David al hijo que enfermo lloraba, muerto no quiso llorar, diciendo que era cuasa y locura llorar lo irrecuperable, que dawanle otros muchos con que su llaga, y yo no lloro triste a ella muerta, pero la causa desastrada de su morir. Perderé contigo mi desdichada hija, los miedos y temores, que cada día sola tu muerte es la que a mí me has seguro de sospecha. ¿Qué haré cuando entre en tu cámara el retraimiento y la halle sola? ¿Qué haré de que no me respondas si te llamo? ¿Quién me podrá cubrir la gran falta que tú me haces? Ninguno perdió lo que yo el día de hoy, aunque algo conforme parecía la fuerte animosidad de Deauria, duque de los genoveses, que a su hijo herido con sus bracos desde la nao echó en la mar. Porque todas estas son muertes que si roban la vida, es forcado de cumplir con la fama. Pero ¿quién forjó a mi hija a morir, sino la fuerte fuerca de amor? Pues, mundo halaguero, ¿qué remedio das a mi fatigada vejez? ¿Cómo me mandas quedar en ti, conociendo tus falacias, tus lazos, tus cadenas y redes, con que pescas nuestras flacas voluntades? ¿Adeo me pones mi hija? ¿Quién acompañará mi morada? ¿Quién terna en regalos mis años que caducan? Oh amor, amor. Que no pensé que tenías 225 fuerca ni poder de matar a tus. Herida fue de ti mi juventud, por medio de tus brasas pasé, como me soltaste, para me dar la paga de la huida en mi vejez. Bien pensé que de tus lazos me huí con acento librado, cuando los 40 años toqué, cuando fui contento con mi conjugal compañera, cuando me vi con el fruto que me cortaste el día de hoy. No pensé que tomabas en los hijos la venganza de los padres. Ni sé si hieres con hierro ni si quemas con fuego. Sanadexes la ropa, lastimas el corazón. Feo amen hermoso les parezca. ¿Quién te dio tanto poder? ¿Quién te puso nombre que no te conviene? Si amor fuses, amarías a tus sirvientes. Si los amasis, no les darías pena. Si alegres viviesen, no se matarían, como agora mi amada hija. En 226 se pararon tus sirvientes y sus ministros. La falsa alcahueta Celestina murió a manos de los más fieles compañeros, que ella para su servicio emponcoñado, jamás halló. Ellos murieron degollados. Calisto despeñado. Mi triste hija quiso tomar la misma muerte por seguirle. Esto todo causas. Dulce nombre te dieron, amargos hechos jasis. No das iguales galardones. Inicua es la ley, que a todos igual no es. Alegra tu sonido, entristece tu trato. Bienaventurados los que no conociste o de los que no te curaste. Dios te llamaron otros, no sé con qué error de su sentido traídos. Catá que Dios mata los que tú matas los que te siguen. Enemigo de toda razón, te sirven das mayores dones, hasta tenerlos metidos en tu congoxosa danca. Amigo de enemigos, porque te riges sin orden ni concierto. Ciego te pintan, pobre emoco. Ponente bien arco en la mano con que tiras a tiento, más ciegos son tus ministros, que jamás sienten ni ven el desabrido galardón, que saca de tu servicio.
Tu fuego es de ardiente rayo, que jamás has señal de llega. La leña que gasta tu 227 llama, son almas hebidas de humanas criaturas. Las cuales son tantas que de quien comencar pueda, apenas me ocurre. No solo de cristianos, más de gentiles y judíos y todo en pago de buenos servicios. ¿Qué me dirás de aquel Macías de nuestro tiempo, como acabó amando, cuyo triste fin tú fuiste la causa? ¿Qué hizo por ti París? ¿Qué Helena? ¿Qué hizo? ¿Qué? Todo el mundo lo sabe. Pues ¿a qué pago les diste? Hasta David de Salomón no quisiste dexar sin pena. Por tu amistad pagó lo que mereció por creerse de quien tú le forcaste a darle fe. Otros muchos que callo porque tengo harto que contar en mi mal. Del mundo me quexo porque en sí me crió porque no me dando vida, no engendrara en el amelibea, no nacida no amara, no amando cesara mi quexosa y desconsolada postrimería. Oh mi compañera buena. Oh mi hija despedacada. ¿Por qué no quisiste que estoruas tu muerte? ¿Por qué no huiste lástima de tu querida y amada madre? ¿Por qué te mostraste tan cruel con tu viejo padre? ¿Por qué me dexaste cuando yo te había de dexar? ¿Por qué me dexaste penado? ¿Por qué me dexaste triste solo en jac lacrimar un valle? 229. Concluye el autor. Aplicando la obra al propósito porque la acabó pues aquí vemos cuán mal fenecieron. Aquestos amantes huigamos su danca amemos a aquel, que espinas y lanca, acotes y clavos su sangre vertieron. Los falsos judíos su haz escupieron, vinagre con hiel fue su potación, porque nos lleve con el buen ladrón, de dos que a sus santos lados pusieron. No dudes ni hayas vergüenza al lector, 230 al narrar lo lascivo, que aquí se te muestra, que siendo discreto verás que es la muestra por donde se vende la honesta loue. De nuestra vil masa con tal lamedor consiente cosquillas de alto consejo. Con mótese del tiempo más viejo, escriptas a vueltas le ponen sabor. Y así no me juzgues por eso liviano, más antes celoso de limpio vihuir. Celoso de amar, temer y servir al alto Señor y Dios soberano. Por ende si vieres turuada mi mano, turuías con claras mezclando razones, dexe las burlas, es paja y grancones, sacando muy limpio de entre ellas el grano. Fin. 231. Alonso de Proaza corrector de la impresión. Al lector. La arpa de Orpeo forcaba las piedras venir a su son, abríe los palacios del. Las rápidas aguas parar las hacía. Ni au volaba mi bruto pastía. Ella asentaba en los muros troyanos las piedras y sin fuerca de manos, según la dulcura con que se tañía. 232. Prosigue y aplica. Pues mucho más puede tu lengua hacer, lector, con la obra que aquí te refiero. Que a bien coracón más duro que acero bien la leyenda harás liquester, harás al que ama amar no querer, harás no ser triste al triste penado. Al que sin aviso harás avisado. Así que no es tanto las piedras mue. Prosigue. No debuxó la cómica mano de ni varones prudentes. También los engaños de falsos sirvientes y malas mujeres en metro romano. Y anciano. Esta materia supieron apenas. Pintar en estilo primero de Ecines, como este poeta en su castellano. 233. Dais el modo que se ha de tener leyendo esta tragicomedia. Si amas y quieres a mucha atención leyendo a Calisto mue los oyentes, cumple que sepas hablar entre dientes. A veces con gozo o esperanza y pasión, a veces airado con gran turbación. Finge leyendo mil artes y modos, pregunta y responde por boca de todos, llorando y riendo en tiempo y sazón. Declara bien secreto que el autor encubrió en los metros que puso al principio del libro. No quiere mi pluma ni manda razón. Que quede la fama de aqueste gran hombre ni su digna fama ni su claro nombre cubierto de olvido por nuestra ocasión. Por ende juntemos de cada renglón de sus 11 coplas la letra primera. Las cuales descubren por sabia manera su nombre, su tierra, su clara nación. Toca como se debía la obra llamar, tragicomedia no comedia. Penados amantes jamás consiguieron. De empresa tan alta tan prompta victoria, 234 como estos de quien recuenta la historia. Ni sus grandes penas también sucedieron. Mas como firmeza nunca tuvieron los gozos de aqueste mundo traidor, suplico que llores, discreto lector, el trágico fin que todos oyeron. Describe el tiempo y lugar en que la obra primeramente se imprimió acabada. El carro después de haber dado 1500 vueltas en rueda, ambos entonces los hijos del 235 ya en su casa tenían posentado. Cuando este muy dulce y breve tratado, después de revisto y bien corregido. Con gran vigilancia apuntado he leído. Fue en Salamanca impreso acabado. 237. Y esto es todo por hoy.
Esperamos que hayas disfrutado de este viaje por la Celestina y que hayas aprendido algo nuevo sobre esta obra literaria tan importante. Si te ha gustado este vídeo, no dudes en darle me gusta y compartirlo con tus amigos. No te pierdas nuestro próximo vídeo sobre la literatura española. Hasta la próxima.